ludwar. Dul me aryo gubedo lumok lok. Dul me adek gubedo lumi tam. Dul me angwen gubedo ludor paco. Dul me abic gubedo dongo paco. Ki dul me abicel dong gubedo organizing committee ki task forces. Ka en otum, ber tutwal me leno tam. Caa me leyo tam obibedo tye meno cakke caa abic ki dakika pyerangwen wiye abic me o caa abicel ki dakika pyerangwen wiye abic bene me dye ceng. I nge enoni, caa abicel ki dakika pyerangwen wiye abic me o caa abiro, Dwon ki bot His Grace John Baptist Odama ma leb munu waco ni a special message to the people of Acholi meno en obitimo. Ka dong otimo eno ni lega me loro yub ma ngat mo obitelo obibedo His Eminence Sheikh Musa Kelil. Ka dong gityeko lega eno ni wabicito ka mako cal lumuku i nyim bolo ka ca. Ka watyeko, pii amata tye pi lwak. I nge pii amata, wan ma gilwongowa alwonga nongo watye agonya. Ci legawa tye ni luyub gubudong cen ka medde ki lok ma megi. Wan dong wayubo yub kuman, ki idonyo i ot kany, watamo ni ber tutwal kom ma tye i ngeya eni, meno gubedo for the co-chairs nyo lucung dwar. Ma tye tung acam ma mega-ni, Meno ludito dini gubibedo iye, mi dyere gubedo Archbishop John Baptist Odama, i tenge tung lacuc gubedo Retired Bishop Macleod Baker Ochola, ki tung lacam gubedo Sheikh Musa Kelil. I ngegi watye ki Bishop mukene, Bishop Kitara tye, Bishop Luwum tye, Bishop Sabino bene tye, Bishop Nono Nweng bene tye, gin gibibedo malo kenyo. A I tung cinga ma lacam, watamo ni ber tutwal dul ma kuman gubibedo iye. Jo ma kicoyogi lanen ni Organizing Committee wun wubedo i kom eni. Ludong paco wububedo bene i kom eni. Task forces wububedo bene i kom eni. Invited onyo in ma gilwongi wucakke ki i nget omera eni Nakanaka wa i twoke kuca, in ibed agonya. En ka ma omera mono obedo iye eni, watamo ni ber twatwal ka minista obino nyo ministers gubino gibedo kenyo ki dong lucung wibye onyo members me parliament gin bene bibedo kenyo. Watamo ni ber bene twatwal kit ma wagwel agwela. LC abic ma gububino gin bene gibedo kenyo. En ma tye tung cinga lacuc kom adek keken-ni, meno wawaco ni elders nyo opinion leaders gububedo iye kenyo. Ci atamo ni apwoyo, apwoyo bino wajoli i yub. Legana dong tye bot organizing committee. Pius ki itye around, ladit Adongo Kulu ki itye around, cit inen ni luditowa ma gubedo i ot ca-ni dong gubino kany wek wacako yubo. Apwoyo. Wan ludor yub watye wan aryo. An nyinga gilwongo ni Koma Kec John Bosco Aludi. Wan wabidoro yub wan ki Christine Lutara. Wabibedo ka leyone aleya. Mego Christine. Mego Christine Lutara, legawa tye ni luditowa ni omyero dong gubino cawa pe tye maber tutwal. Apwoyo. Security pa JB en tye ka gimito checking the Okay, sitting. please, go ahead. Ah, legana tye ni ka ludito-ni gitye ka donyo, wan weng ki woro waao malo wacung acunga. Ka waneno ludito ma mewa tye ka donyo ki woro madit, waao malo wacung acunga. Ka gin onongo kabedo, ci dok abikwonniwu wiye wiye kit me doro yub apwoyo. DJ, ket wer mo mamwol. Peace I can't explain. Better days are yet to come. There's a hope down in my heart. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. Ah, walego ladit Pius ki tye bin ikonywa kit man anen wayubo kede kabedo. I just want to speak the name of Jesus I meja eni ladit wonwa me tipo John Baptist Odama en obedo ki dyere i tung bute lacuc bubedo ladit retired Bishop Macleod Baker Ochola i tung lacam bubedo Sheikh Musa Kelil Bishop Luwum bedo ki inge retired Bishop Onono Nwony bedo bene ki inge lutela dini mukene ma ludito gibedo ki kenyo. Wan jo mukene ma gilwongowa alwonga kit man anen abedo ka wacciwu kabedowa en. Ngat mo okonya mi jolo ladit ambassador mi bino malo kany. Atamo ni kong wabedo piny manok. Opwoyo. Organizing Committee ka Edward Kitara tye ka mo weko bin bot ambassador Olara Tunu. Shout Jesus from the mountain. Ladit Edward Otika, Ambassador tye ka lwongi. Ber welewa, wapwoyo bino wajolowu i yub man. Oyena dok me wot i wi kit me doro yub wiye wiye. Keto gure me pong dwongo i tic ma tin tye ka timme i Watoto Church i Gulu City nino dwe abongwen me dwe me angwen mwaka elip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Luyub gutamo kuman ni cawa aryo me o cawa aryo ki dakika pyerangwen wiye abic me odiko meno jolo wele i paco. Me aryo, cawa aryo ki dakika pyerangwen wiye abic me o cawa adek me odiko wele ginongo kabedo. Ka wanongo kabedo, cawa adek me o cawa adek ki dakika apar wiye abic, wabicako yub ma mewa ki lubaro. Wabiwero me Uganda, wabiwero me East Africa. Ka watyeko eno-ni, keto yub i cing Lacwec. Ma keto yub i cing Lacwec, lega eno-ni Right Reverend Bishop Godfrey Luwum en aye obutelowa iye. Cutcut ki i nge, wangeyo ni watye i paco pa ngat mo, ci wabilego Pastor Kenneth me jolowa i Watoto Church kany. Wabimiyo ite dakika aryo. I nge eno-ni, wabimiyo dakika aryo ki Meya me Gulu City. Ka dong gin guwaco lok acel aryo, meno jolo dano keken. Ci dong cawa adek ki dakika apar wiye abic me o cawa angwen me odiko, dwon ki bot wegi kom, wegi kom ma mewa tye Chief Justice Owiny Dolo Cigamoi gin ki Ambassador Olara Otunu gin biminiwa dwon. I nge dwon eni, cawa angwen me o cawa angwen ki dakika apar, tyero coc ma tyero coc eno ni leb munu waco ni the draft strategic plan Pi Acholi meno Professor Sam Kinyera Obwoya gin ki ladit Charles Odoc Langoya gin bikonyowa kenyo. I nge eno-ni cawa angwen ki dakika apar me o cawa angwen ki nucu, yaro i nyim lwak yub me dero kwan meno Professor Lonzi Ojok gin ki Ambassador Olara Otunu gin gubukonyowa kenyo. Cawa angwen ki nucu me o cawa angwen ki dakika pyerangwen wiye abic, yaro i nyim lwak yub me pito yen i Acholi, ladit CD Langoya en obukonyowa. Cawa angwen ki dakika pyerangwen wiye abic me o cawa angwen ki dakika pyerangwen wiye abic me o cawa abic ki dakika me o cawa angwen ki dakika pyerabic wiye abic dwon ki bot Acholi ma i tim meno walwongo ni diaspora ki leb-munu mego Margaret Lakidi En obukonyowa kenyo. Ci dong ki i nge eno-ni, cawa angwen ki dakika pyerabic wiye abic mi o ca abic ki dakika apar wiye abic, yaro i nyim lwak bolo manyen wegi kom gubutimo nanen da awacciwu wegi komwa gin anga. I nge eno-ni, ca abic ki dakika apar wiye abic mi o ca abic ki dakika pyerangwen wiye abic, Nyuto ki kwongo lutela me gure me pong dwongo ki roco paco wegi kom obitimo enoni. Ci nyuto lutela eno ki kwongogi gibitimo i dul ki dul. Dul me acel obibedo lucungu dwar. Dul me aryo obibedo lumok lok. Dul me adek obibedo lumi tam. Dul me angwen obibedo ludor paco. Dul me abic obibedo dul me dongo paco. Ki dong dul me abicel obedo organizing committee ki task forces. Ka enoni otum, me cakke ca abic ki dakika 45 me o ca abicel ki dakika 45, leyo tam, wabibedo ka leyo tam onyo nywako tam pi wang cawa acel. I nge enoni, cawa abicel ki dakika 45 me o ca abiro me dyeceng, dwon ki bot wonwa me tipo, His Grace John Baptist Odama, bot lwak me Acholi, ma leb munu waco ni a special message to the people of Acholi, wan wabiwinyo ki bot ladit ma mewa John Baptist Odama, Archbishop Emeritus and the Apostolic Administrator me Gulu. I nge enoni, lega me loro yub, lega me loro yub, His Eminence Sheikh Musa Kelil obutimo. Ka dong enoni otum, wabibedo ka mako cal lumuku. Wabicako ki kany ki mukene dong wacito kwede i nyim bolo kuca. Ka wamako cal, pii amata pi lwak tye, pii amata pi lwak tye pi cito. I nge pii amata man onok eni, lwak ma gilwongogi nongo dong gitye agonya. Wuromo bedo ka motte, wuromo bedo ka ngene i kinwu, ci luyub walego ni gudong cen. En program wa tye kumeno, kit me doro yub obibedo kumeno. Wapwoyo bino ni i yub, ci atamo ni ka twere cawa dong okato, myero wacaku kacokke ma mewa nio. Ci gimina ngec ni me cakke cawa angwen ki dakika apar wiye abic me o me cakke cawa angwen ki dakika abic me o cawa angwen ki dakika apar. Right Reverend Bishop Sabino Ochan odok i me Arua omyero kumot dano. Ki tyen lok kuman, en oa wa ka mabor, ojalle, owinyo lwongo, otamo bene ni ka pe in ci anga, ci oye i caa enoni kon gibilwongo en wek omot dano keken. Legana bene tye ni bot bot luyub Edward Otika ki itye bin ibed cok i nget ambassador wek ibed lao apwoyo. Kit ma owaco eni, waneno dano pud tye yeke yeke ento pi gengowa me cako kacokke ma mewa. Kacokke ma mewa obu cakke kuman ni wabicako ki lubaro me Uganda, wabicito me East Africa, ki i nge enoni keto yub i cing lacwec. Ci alego dong ni waayo malo wek gikonywa ki lubaro me Uganda. Apwoyo. Keto yub i cing Rwot me polo man Right Reverend Bishop Godfrey Luwum bitimone. Walego. Lubanga ma twero ducu wapwoyi ni i kin lwak lutinoni ma in imiyogi gubedo lutino me kaka me Acholi, In ilwongo wan ni tin nyen wan wagure i kabedo eni, wanen lok ma mako kakawa, pien in itye ki yub pi kakawa. Pwoyi pi jo ma dong guo, omedde ki lega pi jo ma pud gitye i yo. Kelgi, Lubanga, wek wabed kacel kedgi, wek kit gin mo ducu ma wabileyo iye tam mo pe dok odong i ngeye. Wek ducu okatti i wi meja, wek ngat man omine ka tiyo gin ma en romo tiyone, pien eni pe watiyo pi wan kekenwa, ento watiyo pien in ilwongowa ni myero watigi. Dong wamine kenwa i cingi ca man, wek yubwa ocakke in, ogik bene in. Wek kit lok mo ducu ma kimoko kany, in kikome aye itelwa iye, nio ka gin ducu ocobbe maber dok i yo ma keto deyo i komi. Deyo dong obed boti. Walego kuman ki gen ki niye. Nying in Lubanga Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng. Amen. Ber, waromo bedo piny dong. Ci kit ma nene awacciwu ni dano pud tye yekeyeke tutwal-li, wabikalo program dwon ki bot wegi kom, pien dwon ki bot wegi kom omyero guwacciwa gure eni tye nini, ocakke nini, ci omyero wadok ma nongo wayeng. Ci gin gubino dong lacen. Wuyena ni karatac en ma gicoyo me doro yub-bi pe dwong, ento ka ineno malo, gibibedo ka ketone kenyo, gibibedo ka beaming ca ki cawa. Ci dong wabicito i lok me tyero coc. The draft strategic plan ci watye alego Professor Sam Kinyera Obwoya gin ki ladit Charles Odoc Langoya mi bino anyim mi neno ni gin eni otime. Watye ka lwongo Professor Sam Kinyera Obwoya wun ki ladit Charles Odoc Langoya. An dong ka alor piny apwoyo. Amito kwanyo kare man me pwoyo wun ducu me bino ka cok matini. An nyinga Obwoya ki nyera Sam. An nyinga Charles Odoc Langoya. Wan aye obedo jo ma obedo ka coyo coc ma kubbe ki lok ma dok i kom roco paco i Acholi. Ci dong coc mo ocoyo kany tye i leb munu wa, kwanone ki leb munu gonyone i Acholi doko tek. Ka nyo tamo ni myero owot ki leb munu ki leb Acholi owot ki acel, ci myero alwong Charles, bin igony kong. Eh? You should go ahead. Eh? Leb Acholi dong nongo tye leb munu, coyo ki leb munu. Awinyo ni omyero a summarize gin ma acoyo kany i leb munu-ni. Ento agonyo awaco ni gonyo leb munu ki leb Acholi at the same time pe yot. Ci dong tye jami mogo ma kicoyo i leb munu calo mission, vision, goal and strategic objective ma ocoyo kany-ni gonyone tek. En aye amito acak ki strategic objective gin ango ma wamito ni Ka yub man me roco paco-ni ocakke, omyero kitim. Iromo gonyo mukene ba? Ka iromo gonyo mukene, iromo gonyone. Gonyo leb Acholi bota tek. So I think I will not be forced to speak leb Acholi pien kiyela. Ai kwana akwana ki leb munu, right? Now, gin ma tye ene ni, Coc ma en ocoyo ni vision ne tye ni omyero a transform, vibrant, resourceful and value-based society. Kira lemon waco ki meno ocoyo okwano in i read the other part. Otyeko gwenyone agwenya. Mission, mission obedo gin ma myero watim matek me tero Acholi anyim. So i mission ma megwa tye me fostering cultural, social, economic development of productive capacities to unlock private sector potential, enhance competitiveness, and in turn accelerate structural transformation of the region while respecting and protecting society's unique and diverse history, heritage, and natural resources. So, i mission eni myero wati matek me neno ni giroco kero pa Acholi i area me tic biacara, roco kit ma dano bedo kwede, giworo ki kwaro pa Acholi gi jami ma Lubanga omiyo botwa macalo yen, moo ki jami mukene ma tye gi ngom ma watye kwede. Apwoyo. The strategic objectives tye gin angwen. Acel tye to achieve the goal of increased earnings and well-being of the people of Acholi Strategic Development Forum will pursue the following four objectives and 12 strategies. The strategic objective gin angwen tye kit man. One is to promote Acholi cultural heritage, that is thoughts and practices, increase access to quality social services, may there increase sustainable use of productivity of natural resources, increase access to economic opportunities, infrastructure and services. I'm sorry not to but those are the strategic objectives. And the strategies, you read that. Strategy ma watye kwede en aye me acel en aye uniting the different chiefdoms under a common leadership. Ker kwaro mapapat lawo wabedo pa dibe. Ker kwaro mapapat gikelgi gitirgi kacel wek gutii matek me roco Acholi. Conserving and marketing a rich and strong Acholi cultural heritage. Ki kwaro ma megwa pire tek tutwal. Eno cene ma wanongo ki iye pud nok. Wun wupo ni Acholi Cultural Festival obedo matek tutwal kany ci myero ginen ni walonyo eni wek omed ki kelo okelo cente i cing dano wa i paco kuca. Leverage economic benefits of Acholi culture, invest in human capital, watye ki dano makwir madwong, watye ki dano makwir madwong, so human capital ma ma myero ginen ni gitiyo kwede matek. Me abic en aye enhancing access to quality health services, promoting good governance, leadership for enhanced social service delivery. Number 7, sustainable land administration and management. Number 8, harnessing natural resource management and use. Number 9, leveraging research, innovation, and technology. Number 10, actually economic empowerment. Number 11, attract investment and promote private, public partnership for development of strategic infrastructure like transport, energy, water for production, and aviation. Number 12, the last one, stimulate business growth, innovation, and competitiveness in Acholi sub-region for sustainable wealth. Okay, nen calo pe watye ki cawa mapol ki dong jami mo ocobo piny kany weng pe wa ikwano ne. Amito moving straight to appreciation the processes ma we went through. as we are compiling and writing this report. The appreciation goes on as follows. One, the development of the strategy was motivated and shaped by the plight of the Acholi people, who have shown remarkable resilience despite enduring significant challenges. Two, various consultative forums held in 2023 and the early part of 2024 provided essential opportunities for gathering information and incorporating community voices into the strategic plan. And then three, gratitude, gratitude is extended to all who participated in these consultations, as well as those involved in preparing action papers and the technical drafting team. Number one. Special recognition is given to Mr. Charles Abola. Please join us here. Mr. Chris Otim Nokrach, for their significant contribution to reviewing and finalizing the strategy. A special thank you is extended to the Acholi experts from various fields who volunteered their knowledge, skills, time, and resources throughout the strategy development and validation process. This includes a large range of professors and volunteers that we started working with at Gulu University. Most importantly, special appreciation goes again to the co-chairs for mooting the whole concept and ideas of revamping the Acholi region. So at this point now, can I invite all the technical team, those who participated in writing up this document, to come up here? The technical team. You can read the name. Professor Christopher Garmoy, Professor John Odoch Pido, Professor Lonzi Ojok, please join us here. Dr. Pius Ojara, if you're around. Miss Winnie Laworo, Miss Grace Labong, Peter Olanya, Dr. Mario Sobwana, I think he's not here, Christine Oriema Lalobo, and Michael Tebere. Okay, ma en jo ma participating ka mo bedo ka cho this draft report me rojo pajo unani gi weng tie nyimu kany. Now, at this point, I'm inviting the co-chairs. We are handing over our report to receive our report. Un ko ber kany ki AP coordinators ducu, jo ma gubedo ka coordinating action paper teams ducu bene obin kany. Ducu wun obin anyim kany, omedde i kom jo me review teams. Jo ma obedo ka coordinating Action action papers. coordinators me action papers. Dr. Peter, obin. Jim Orea. Yes. Paul Bear, you better be. Oh, okay. Chunya yom ne Alfred gere PS Alfred Okidi Tigabino and Benetie ikin AP coordinators. Kidong Justice Ralph Chan. Tie AP coordinators mokene ma pia gubino nyim kany gin gubebino nyim. Okay, I think I want to take this moment now to hand over the reports, what we have been working on for the last 1 year from Kampala. There were two co-chairs. They are the people who initiated the whole idea, why we, the whole initiative came through them. So the report that we have compiled, I'm going to hand to each one of them. Now, the report is not signed. I'll therefore request them probably when they receive it to sign it, to acknowledge, I mean, to acknowledging that they have received it before us all. So can I start with the Chief Justice to come and receive a report, a copy. Then Ambassador, come and get your copy. The Honorable wrong opening, there is a space where Kawanom you're signing. Kawarom team later on probably. Please help them. I think we need to show the report itself. Now, a brief description of what you're seeing on the front page. The first three pictures is where we want to go. And then also the first one is where we were during the time of the war. The three sets that we have, you can see that we have mechanized farming that is being demonstrated. So when you see it, you can try to analyze. They are meaningful for you to consume and put into practice. So now I think at this point, it's a time for signing the document. Chief Justice, Ambassador, those are the report that we have worked on. And our request at this point is that as the Rocho Pajo is taking off, our request is that whatever we are going to do should be guided by what is in that document, because that is actually the views of the people of Acholi, if I may put it that way. So can we use that to guide all the activities that the Rocho Pajo should undertake? That's my request, Ambassador. If we don't do that, then we would have deviated. Therefore, that we put in at the beginning would have gone to waste. Thank you very much. Lutwa, amirami pwoj madit tutwal, bot ludiro, luriego, ki lutela ma gitye i nyimwa ni eneni. Gin gitye kany i dul aryo. I kare ma wanongo ni omyero watim kwed ki kore ni ma walwongo ni to paco ni mono. Ka gingweko iye nen nining, ci wangweko iye i dul okori 16. Jo ma walwongogi kany ni action paper coordinators, ng'at achiel achiel en aye odoro dogo kori achiel ma giluongo ni action paper. Ma tyen loke ni gutimo kwed ki jo ma gurumo ng'ete gin gucoyo coc. Dul aye 15. Mukene pe gitye kany en aye walwongo ni action paper coordinators. I kare ma gin dong gutyeko coc, wanongo ni omyero kikel coc i kacel wek odok tic achiel, lok achiel, buk achiel. Ci dong wakwanyo i kingi ludiro ma walwongogi ni review technical team ma ticgi me neno ni coc weng odoko dwon achiel. Meno aye dul ma Professor Kinyera Obwoya kacel ki ominwa Charles Odoc Langoya gubedo ka telone. Ci dong jami ma tye i cingwa kombeddi ni obedo tic pa dul aryo, AP coordinators ki review technical team. Amito ami pwoc madit tutwal bot AP coordinators pien gin aye gucako ticci, gukwedo kwed, gucoyo coc. Amito ami pwoc madit botgi ki bot lumembagi ma gwok gitye kany i kinwu, gwok gin gipeke kany. Wapwoyowu matek pi tic ma un wucako. Pe atwero waco kombedo anga mutimo ngo pi caa ma odiyowa. Ki dong amito ami pwoc madit tutwal bot Professor Obwoya kacel ki ominwa Charles Odoc Langoya, aminwa Nok Rac, Michael Tebere, CJ Abola ki lumemba ducu me review team. Makato ducu, Professor Obwoya ma en aye otelogi otiyo tic me aura gin ki ominwa Nok Rac. Gutiyo tic me aura dyewor ki dyeceng dok opic ma mege ma opic madit en aye lalub kor won kom me National Planning Authority. Meno aye odoko gang kal me tic-ci ene-ni. Ci wamito wami pwoc madit boti Professor, bot ominwa Charles Odoc Langoya, bot Nok Rac Michael Tebere, wun lumemba ducu ma wutiyo tic man, wapwoyowu dok wapwoyowu. Kombeddi-ni, ngo ma wan dong obitimo ki man? Ma ene-ni i leb munu kilwongo ni draft, ma tyen lokke ni kicano tam ki kore ki kore ento peya kidolo doge. Ci dong wan aryo-ni omyero wakubbe ki ludiro mapat pat-ti wek kitim gin ma munu lwongo ni review, peer review, ma tyen lokke ni Ludiro calo gin-ni manonok gibingiyone gimiyo tamgi ka dong wadolo dog ticci ene-ni. Ci dong ticci ene-ni en aye bicako dogo kori mukwongo pa dul ma koni wun wubeneno ma gilwongo ni dul me dongo paco, ma en aye dul ma obekemme ki roco dongo lobo i Acholi. Gibicako ki jami ma gikine kany, framework strategy document ma tye kany. Bute bene bicito bot dul ma walwongo ni ludoo paco, pien kany bene tye tam mogo ma pigi tego ma gimiyo ma mako kit me doro paco. Ci dong buk-ki Bikonyowa tutwal me cimo yo me miyo alama ka ma myero wacit iye ka dong kimedo i wiye, kimedo i wiye ma wot tye ka cito anyim. Ci amito ami pwoc madit bot wun ducu, Acholi lung, pwoyowu, goyo laa i komwu. Apwoyo. Apwoyo, apwoyo Ambassador lawota me kom. Ludito ma megwa ma lutic pa Lacwec, ludito ma megwa litino Acholi madongo ki wun lutwa ducu, amedo gin acel keken i lok pa won kom lawota, ni tic pa litinowa ma en okwanogi i dul aryo ki dong mukene ma oo wa i buk eni, Gin me aura iye aye ni cul mo obedo pe bot ngatti mo keken. Tango mutimme aye ni jone guroyo cinggi i jabagi wek jami eni otimme. Me kwedone, me ketone kacel, dul ma gubedo me ngiyone Ka dong odoko ginacoya kite eni ma giketo kacel, man miniwa wan kero kit ma awaco ka mo ni ni onongo pe angeyo ento angeyo ni lutwa tye kara. Onongo atye ki akalakala, onongo atye ki bwon. Ka ce Acholi bia ki i daba ma watye iye-ni, ci kit ma litino Acholi gukatti kwede ki cwiny acel, bwonne, dyere, wayette ni waromo oo wa i gin eni. Man layab, man ni layab, en iyabbiwa yo. Atamo ni amed eni keken apwoyo matek. Ber wapwoyo matek. Wan ludoo yub watamo ni ber tutwal ka imoko tammi ni ibiloko ki leb Acholi, lok ki leb Acholi. Pe gibigonyo ki leb munu. Ka kono ce imoko tammi ni ibiloko ki leb munu, lok ki leb munu, wan Acholi bene wabiniang pe pe gibigonyo ki leb Acholi. Ci nanen akwanyo akwano program ci aneno ni lajolwa i paco kany pe oyena dong wek alwong ladit meya aneno dong oo. Ladit meya bin ijolwa i Gulu City. Legawa dong tye ni yubbi dit mi jolo keken i Gulu City. Apwoyo. Ki woro madit, oye acak ki pwoyo ludito dini ducu ma itye kany. Apwoyowu tutwal me bino i yub matin. Amito pwoyo wi komiwa aryo, ladit Chief Justice Alphonse Owiny Dollo, an omigiwa madit Ambassador Olara Otuno. Apwoyo tutwal me yubo yub man me bino i Gulu City. Wele i rwom ducu ma wapat. An nya Okwanga Alfred, atye meya me Gulu City. Tin pe atye ki dwon mo ma amiyo botwu. Ajolowu ajola i paco ni wubed agonya, wanyamu lokke eni pire tek me ilo wi Acholi malo. An apwoyowu tutwal. Wapwoyo, wapwoyo meno ladit meya. Ka wan weng wabiloko kumeno ci wabigwoko cawa. Atye neno Pastor Kenneth peke ci ladit Pastor Kenneth itye? Jolwa i paco ma megi. Well, good morning. I would love to take this opportunity and recognize our guests of honor, the elders of the land, and the church leadership, and the rest of the leaders today. You're all welcome to Watoto Church. Well, my name is Pastor Kenneth Okello, and I serve here as the pastor of Watoto Church Gulu. And God has given us a mandate to celebrate Christ Jesus and care for the community. And so many years, 16 years ago, we had to respond to the call that God placed upon our hearts as a ministry, Watoto, to come and respond to the needs of the people in this land of Gulu. And so for the last 16 years, that has been our journey. But based on today's theme, I'm reminded of what the Bible says, that when the foundations are being shaken, what will the righteous do? And I believe that we are in the right place and for the right cause to chew but also put ideas together so that we can respond and build our foundation again as Acholi but also Luo at large. Once again, you are welcome to Watoto Church Gulu. Wapwoyo, wapwoyo matek Pastor Okello Kenneth mi jolowa i paco megi. Nanen awaco ni ki iyero mi lok ki leb munu, lok ki leb munu. Ki iyero mi lok ki leb Acholi, lok ki leb Acholi. Ci oyena, nanen awaco ni wabiwinyo mot ki bot Right Reverend Bishop Ochan Odoki me Arua pi tyen lok ma tye kuman. En oa ki ka mabor, ci bedo myero tutwal ni wawiny mot ki bote bene. An apwoyo. The Lord is good. The Lord is good. All the time. All the time. The Lord is good, and that is his nature. Wow. Mukwongo amito miyo pwoc Bot wegi kom ma gitye ka dorowa, His Lordship the Chief Justice Alphonse Owiny Dollo kacel ki lawote Ambassador Olara Otuno. Apwoyowu tutwal me kati ka maleng me telowa. Amito apwo bene lutela me tekwaro angeyo ni gitye i kinwa kany pien lok ma kuman gin bene myero gubed iye. Ka gipe, nongo pud pe watye ducu kacel. Ci amito apwo lutela me tekwaro ma bene gitye ka konyowa me dorowa i kom lok man. Kong wapwogi, wajolgi bene. Ki lutela dini luwota ma watye kany, Archbishop Emeritus John Baptist Odama ki luwote weng ma tye kany. Aneno welwa bene tye maber, sister bene tye kany, atamo brothers bene gitye ki pastors ki lutela mukene weng. Amito apwowu tutwal me jolo lok man me gure me pong dwongo. Kong wajol lutela dini weng. Ki amito apwo wun ducu mutye kany. Lok eni lok ma pire tek, lok ma pire tek ma myero wanen ni lok eni owoto anyim. Ci cwinya yom ni watye ka bedo piny kacel kit eni. Wek ayeco yo ki arua me bino ka ribbe kedwu. Kare ma anongo lwongo ki bot Ambassador Olara Otuno, ocwalo message nyo ocwalo lok le mono waco ni email anongo ka inge bene ogoyo cim ci awace ni abibino. Nino ma tye-ni Rubanga dong oyubo ya ni abed gulo. Abedo ka tic i refugee settlement lawor. Yo tung Yumbe obino kwede Obongi, wabedo ka yabo ICT computer labs ma wayubo i schools ki health centers ma tye ka konyo refugees ki dano me West Nile. Ci dong awaco ah eni dong Rubanga aye oyubo dong akubbe atugi bino abina wa Gulu kany. Atye ki pwoc bot Lacwec me miyo ni nino eni obed nino ma an abedo i kinwu kany. Ka nongo lok mukene tye matek nongo bene pe obilarre, ento Rubanga dong oyubo ni tin abed i kinwu kany. Apwoyo tutwal. Pi jo mukene ma gwok pe gingeya, an gilwonga Bishop Sabino Ocan Odoki. Gangwa layibi kany, atye padi me Gulu Archdiocese, adoko Auxiliary Bishop ki i Gulu Archdiocese, akonyo ladit ma mera Archbishop Emeritus John Baptist Odama pi mwaka ma romo angwen, ci i ngeye Won Maleng Papa ocwalo an i Arua ni acit ka doro Arua. Ci dong atye kunu bene calo ambassador wu ba, kadi bed pe gilwonga ni ambassador ento atye kunu bene macalo latinwu ma tye ka gwoko Arua. Amito awacci tic tye ka wot maber ba, telle obedo tye i acakki ento lega ma megu ki kony ma megu Kombeddi aromo waco ni watye ka tic maber i Arua. Pa neya guwoto kunu mapol ba ka goyo laa i wiya wek Rubanga ogwok an ati maber. Mukene guwoto wa ki gweno matar ma gibuka kwede. An awaco eno bene weng ka konya ayela pe. Ci dong laa pa pa neyo tek ba oweko atye en pud acung anyero wi lobo. Ci amito apwo wun pa neya me gwoko an maber, me pwonyo an me bedo dano bene ma romo tic ki diro mapapat. Ryeko eni weng anongo ki kany. Ma nyutte i Acholi kany watye ki dano ma kwiri ento kare mukene Lworo diwa. An atye ki yomcwiny madit tutwal pi kacokke eni. Pi mwaka mapol, abedo ka lega, abedo ka kok ni lok diwa madwong, ento watye ka timo gin ango me a ki i peko ma watye iye? Alac mapol otimme i komwa piny na tye P7 ma en onongo medde pi mwaka malac wabedo i peko ento kit me kati ki i peko en onongo bedo tek pien lutelawa mapol ludito acel mapol mukene ginekogi-o mukene guringo gang dong odong nono. Ento abedo ka lega ni olo Rubanga ominiwa lutela ma giromo kati ka maleng me konyo lobo Acholi wek wan bene wadong. Ci kare ma awinyo pi gure me pong dwongo, abedo ki pwoc madit tutwal bot Lacwec. Kacokke me acel obedo i pong dwongo kuca. Ma awinyo ni kacokke-ni owoto maber, cwinya ocako kwe. Atamo cwiny dano ma i Acholi weng obicako kwe ni watye ka bedo piny ka yubo lok. Pien gin moni ka diwu ka pe wubedo piny ka yubone, pe wubiyubbe kene ya. Obibale medde ameda. Ci tin ma dong wacako bedo piny eni, angeyo ni jami obicako yubbe. Wan lutela dini eni wabigoyo laa ni Rwot Rubanga okony lobo Acholi. Lubaro bene me Acholi wawero kit eno ni Rubanga okony rwodiwa, Rubanga okony lobo Acholi, Rubanga okony lutelawa eni ma kombeddi Rubanga omiyo botgi kero ni okati woko me neno yo me roco lobo Acholi. Dong agiko lokka ki kok botwu ni watimo jami ducu ma watwero timone pi roco lobowa. Wanen ni lokke kwan odwogo. Wanen ni lok bene me pit maber. Kare eni lokke pit maber tye ka yelo odi mapol. Lutino pe gitye ka gwokogi maber ci dong wawaco lutino reco. Lutino reco nining? Lutino ka reco nongo pe gunongo pwony maber. Wanongo yo me pito lutino ki pwony wang oo ma yang con kipwonyo iye dano odwogi. Pe romo dwogo kita con, ento wanongo yo me pwonyo lutino. Wabedo bene ki ki cwiny me tic matek. I Acholi yang gipuro mada. Dano myero odok ka pur, gutim business, gunong cene. Lok man ni NGO bikeli dong peke kadi wa i church botwa ni kono missionary bikeli gino mani peke dong gwok i Anglican church pe angeyo ento botwa i Catholic dong pe ba odong dong i cing wan anywali. Kit eno bene i lobo Acholi waketo tic obed lok ma pire tek, wac kom obed pe. Angeyo lok eni weng tye i program ma watye ka yele iye eni. Gin ma balo paco wakati ka maleng me jukone, kwerone. Gin ma weko paco dongo en aye waketo i tic. Ci an amito waco kany ni abiribbe kedwu i yo ducu me neno ni gure me pong dwongo kiketo i tic. Gipwoyo Yecu Kricito. Gipwo nakanaka. Ber wapwoyo Wonwa me tipo. Wiye wiye ngo ma en owaco? En ocwiny pa Acholi. Ci kubedi dano tye ka penyowa ka pud io aoa, watye ki ka ma giwaco ni ka yokke onyo loo onyo coo, toilet, ki ikato ki i bolo eni cito woko kany, ibicito i ot madit ibinongo gicoyo ka maleng ni co ki lutino, mon ki lutino, ci eni bikonyi. Apwoyo. Kit me doro program ma mewa, wan watye wan aryo, wan ki mego Christine Lutara. Nanen awaco ni ki iyero leb Acholi, lok ki leb Acholi pe gibigonyo. Ki iyero leb Muno, lok ki leb Muno pe gibigonyo. Ci alwongo lamera me konyowa me doro mukene mudongi. Apwoyo. Omera JB, apwoyi pi doro yub matin. Wan watye ka teno kwot kacel kwede. Atye ki yomcwiny tutwal me medde ki jolo dano nino matin. Kombeddi bene, amiti akwany dwona me poyo wiwa ni wan pe watye macalo Acholi pe watye kany keken i lobo me Acholi. Lwak ma mewa madwong gitye woko ma tamgi ki cwinygi ki mitigi tye tutwal me neno ni tigi mo olokke wek gin bene gibed i kinwa. Gin bene Acholi. Ki dong i kingi-ni watye ki jo mukene ma gua ki woko, ento an amito lwongo mego Margaret Lakidi. En cwinye gone pi Acholi ma tye woko. Margaret, wan opwoyo cung pi Acholi ma tye woko i kabedo mapadi padi, walego ni in ikel dwongi nino matin. Wapwoyo. Apwoyo tutwal. Atye ka yenyo ka ma myero acung iye. Ai. Amito miyo pwoc bot co-chairs, ludito kanica weng, ludito mukene mapat pat ma obedo malo kany, Lumegina ma wabedo ka tic kedgi, wele weng mubino kany, an amito miyowu pwoc ki dong amito kelowu mot ki bot jo ma tye i diaspora. An kong dong coordinator tye maber abe loko leb munu ki leb Acholi ka atwero lokone. Atye ka penyo permission ni alok leb munu ki leb Acholi. An apwoyo. Ci an abino kany eni, an amito wacci ni ani cwinya aye okela kany. Dok an abino i Uganda kany atye ka dyere. An nya Margaret Lakidi, kit anaka lamera owaco, an aa ki i UK. Dok acito i UK calo anyaka matidi, ento abedo kunu 40 years. Ci lok me bedo woko naka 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 paka kicwali i nursing home pe yot, omyero idug cen gang. Ki bene lok me to ot gang ka eni gudo cwinywa weng ma watye i loka nam. Ka in ibedo, nongo cwinyi pidi, dok bene peko ma tye gang kuca nongo peko peri, in aye myero nongo iyiny kit yo mo me tyeko peko ma gang kany. Ci dong, i November last year, ada kimina dog tic, dog tic ya Margaret tim ber, kong iwot i kin lobo weng wek inen kong gin ango ma in itwero nongone. Cit idur dog lutino twa ma tye i diaspora wek gin dong gucak neno bene gang ki kita gin gitwero jolo kwede peko ma tye kany, wigi pekki ma tye kany. Ci ada, an pe atiyo kena. Kare ma awoto, anongo jo adek mukene ma Mister Odong Hannan ma tye in charge of diaspora expatriates ma tye i Nigeria ento woto i wi lobo weng lung, en tye ki guruppe. Ki dong acito anongo Council Ojok Aci ma tye i Canada ma en konyowa. Ki bene i kinwa kany pien wan wabedo ka wot, wot mo wabedo ka wot i kin ki lu co-chairs me moko caden pien ka i ada pe loko lutinowa ma woko kuca lworo tye. Lworo tugi tye nia ni ka gin gibino gang kany, jamine pe bibedo yot. Dok bene Caden ma an abedo ka mokone ki botgi ki botwu kany tye myths mogo ma dano tye kwede i kom jo ma tye i diaspora. O gin lulonyo cene tugi dwong, a lutino ca luwakke kono gitimo kono ngo. Ento an abino kany ci nongo ka alok kedgi aturo kin lok eni nio mi waco ni ni no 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 pe kiti eno ni. Wan ka wabedo myero wange ni wan acel. Dok bene ka in ikato woko nongo okato bene i lok mapat pat i yo mapat pat mwaka mapat pat dano weng tye ki individual issues and reasons why ma gin gucito woko. Ento wan dong watye kany waketo secretariat ma megwa ki ludito adek ki med kwede Mister Angoma Francis, Professor Angoma Sunday. En konyowa me gonyo thematic areas ki communicating. Ci dong ka ba dong wao iye, wao ka maber. An kombeddi atye ka cung kany kena pien kite wun waco kwede i diaspora, gibino ci gidok, gibino ci gidok. Dok ka gitye i dog okori bene, kine okene pe ye ni ani gibino. Nongo gitye i dog tic tugi. Ci kite ka acung kany kena, angeyo ni ani jo mukene mukonyo dog ticwa, en aye Professor Angoma tye kanyo ni, Paul Ber, naka neno awinyo tye from Sweden, wan opwoyo tutwal. Ngat okene Francis Kilama ma from the UK tye mubedo ka konyowa. Ki jo mukene mapol ma ka obedo pe atwero tucugi ento gitye ka konyo kowa. Ci dong gin mucakke kita wan watimo kwede strategy twa me diaspora eni me defining diaspora mono gin ango? Lutino twa ma gucito gang kuca ni gin gi identifying ni gin diaspora, gin lutic, gin ango? So in ka icito i tic ma gicito i education program ma dong igako kun idoko la diaspora. Tye jo okene ma ocito ka tiyo tic ma gitiyo tic kilwongo ni ngo ni manual work pe professional ducu weng odoko lu diaspora pien otye ka earning dollars, pounds, whatever the currency ma odwoko cen gang kany. Ci watimo definition eno ni wanongo ni ani teke ka in dong itye woko ma igamo cene moni ni in dong la diaspora. So it is important ni ani diaspora ma gicito woko ni it matters. Wan wangeyo ni lobo ma woko calo ka icito i Singapore, icito kit i China, kit ka icito i Philippines, dano ma cito woko ni ene gidongo lobo tugi. Ci dong cene twa eno ma wan wa earning ka wadwoko cen kany ene watimo development. Ci eni wanongo ni tye very important. Strategy dong ma megwa ene eno obedo ni en engagement, diaspora engagement. An abedo kenyo waloko ki luwadwa, wagoyo all over the world, wacito i UK, wacito i US, wacito i Scandinavia, wacito i Middle East, wacito i Canada, wacito i Australia, wacito i South Sudan, wacito kunu ka finding out gin ango views pa lutinowa ma woko ni tye ni ngo, dok mitigi tye ka kwene, gin ango ma gilwongo iye gang. Ci watimo eno ni, ento ka in iwoto mot mot, inongo ni ani lobo weng kitgi ki kwogi ki kita gitimo kwede jami, kita bene gin gi engaging kwede pat patte tye. Ci pe itwero lumping gi acel, dok peko tugi bene tye mapat pat, but they are similar. Similarity ne ni ani concerns to do the same. Ni ani peko ti gang omyero watim gi moni. Moni definition ma acel. Sorry. Ci dong engagement strategy twa eni ni wa including bene lok me ACA. ACE ni obedo ngo? Acholi Community of Expatriates. Expatriates eni ni jo mucito ki kany eni ma nongo gin calo gucito for UNICEF, USAID, cene tugi bubba. Ci peko ma meggi be dok pat. Peko tugi tye ni ni cene madongo eni gitim nining? Cene ma ga, cene madung eni ni gin gitim gin ango kwede? Dok giter kwene? Ci dong gin bene gimito gi feeling safe. Ci dong during that process, Acholi Community of Experts gu developing organization ma megi. Ma dong gu organizing, gu registering company, company ma megi ni eno ni dong watye ki dano ma dong gitye ka dyere gu subscribing. Gu subscribing to the program ma guye ni ani ka waketo cingwa kacel ci ada wan wabibedo maber. Tima kica, slide atye dong ka eni. So ACE engagement, we're initiating 70 members across the world. UK dong watye ki members 21. USA wacito dong kunu wa discussing pud dok wanongo ki step okene pien angeyo ada aye loke dano tye edgy. Ka wun wuloko lok moni dok gimito in idok cen dok wumi evidence ya ni gin ango ma wun wutimo nyo kite wun wutimo kwede wuo kwene progress tye ka kwene. Scandinavia wacito kunu jo okene bene dong gin gin gudonyo i program enoni. Middle East amito ka alok alok manok kong i lok Middle East. Wotwa ma wawoto weng wanongo ni ani lutino buli dong opong i Middle East. Ento lutino buli ma opong i Middle East gucito tic en matek. Gitye excited, kare okene bene gitye confused. Services ma ginongo kunu i Middle East bene kine okene pe rwatte ki services mukene ma ginongo i Europe. Ci dong wangeyo ni ani lutino ni enoni omyero wati kedgi matek mi guiding gin ki mi nongo kit yo mo mi encouraging gin ni ani eni pe dong gigak kunu gitwero a ki kunu gikobe dok i country mukene but it is a stepping stone. Ci wanongo lutino eni tye excited mukene dok ka wacito iye calo i South Sudan. South Sudan issues tugi bene tye mapat. South Sudan gin giweko ah gin gitye ka tic pe gimito donyo i Uganda pe gimito timo gin moni ci dong again there is still a lot of work and encouragement to do with South Sudan. So komedi gin ma watimo ene mobilizing members muno strategy wa wan, pooling resources ki dong looking at investment opportunities bot lutino en wek cene gi pe olal. Ento ticce bene pe yot pien lutino ca ma gitye kwede gimito evidence. Evidence dong wanongo ki wot i kin piny ma waneno ni ani ada dano tye ka jolo lu diaspora, dano bene tye ka mito tic kedwa. Ki lok mukene in our, in our strategy ene diaspora engagement strategy ma watye ka neno bridging gaps. Bridging gaps eno ni in terms of kite waneno kwede piny, kite dano ma gang kany bene neno kwede piny, ki dong finding a middle ground ma wawaco niya ni jami eni time pi en, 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 en. Ki dong miyo kica. Ka jami otimo balle, omyero wayubi. Ka dong pe wayubo ci wacito kwene. Wacako dong tic kit anaka ni awaco wawoto i kin piny weng zones. We're creating zones US, UK, Scandinavia, we'll keep on going, US, to East and West Coast. Zones eni konyowa kit me managing kede tic and workflows. Luzon eno ni gin dong myero nge kite gitimo kede diro, kite giguro kede luwadgi, giyinyo kede luryeko, ka gicoro kede into the thematic areas ma tye ka eni. Muni tic ma watye ka timone as an ongoing basis. Mukene dok in terms of our strategy, wamito niya ni ka diki maca wan dong wagure ma watye ki secretariat, omyero wacak engaging ki councils, clans, community and central government. Wek bene wanong preferential treatment ka wabino kany. Ka discussions mogo mi investment tye i Gulu kany nyo i Kitgum nyo i Pader, kiweyo a lu diaspora tye kwene, pot mi cene tu mo a ki i ACE ni tye kwene, ci ada bene gin gitwero bedo investors ma gi presenting. Ki dong following up on Acholi diaspora prevention, preve, leb mono bene pe yot ba, preferential policies. Pien ada policies tu ma kany kino kene pe rwatte ki policies ma tugi ki kuca. Ci dong again it's trying to coordinate that and make sure ni ani ada jami ni tye ka time. Mukene diaspora engagement mo mukene tye i lok mi employment exchange. Ada ladit aci ka i Canada tye ka organizing mi making sure ni ali lutino twa ma tye kany myero wa pinpointing gi 50. Kombeddi as we speak watye ka cwalo lutino 60. Lutino eno ni gicito i pathways mapapat. Lutino ni eno ni a ki i gang pe wodi ba lok moni me cwalo watte kong dong waweko giki. Wayeny lutino ka ma there is a need. Lutino maryek, lutino makwiri ma ka gucito loka nam kuca gingeyo why they went there. Ci lutino eno ni mukene cito i education ma it is the academic pathway ma gitimo peny. Peny eno ni gicoyo essays, gicwalo i British Council ki assessing ka gikato ento kare okene inongo ni cwinygi cito cwero nyo cwinygi they get frustrated. So frustration eno ni wan wabedo piny we talk through it ki peer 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 support nongo tye bene wek okonygi on their way. Ci eno ni tye ka time. Ci dong alego niya ni an ki colleagues ma peke i ngeta kany no naka nen ka gitye i ngeta kany no dok I'll be more no no kono na very excited and atye lonely malo kany ento pe balo but I'm sure ni atye ka delivering message ma watye ka timone. So joka ci tye ka timone i Canada, watye ki engagement mukene ma tye i Germany, it's still underway. So all of this is work in progress. Dok bene awaci niya ni ticce tek ento mit pien angeyo niya ni watye ka bringing change gang. Ci amito miyowu pwoc keken dok bene lutinowu ma kuca ni gitye ki miti lworo bene tye ento ka lworo eno ni tye we'll break that down and make it a positive move wek gin obin gang. Meno aye strategy wa apwoyo tutwal. Apwoyo laminwa Margaret kit ma owaco ni en cwinye paro tutwal pi jo ma tye woko ma en mito gi waniang ngo ma tye ka timo woko. Apwoyo Margaret pi tic ducu ma wun wutye ka timone, Lubanga medde ki medo gum. Kita wawinyo ne nen tye dul ma padi padi ma watye ka lubo kore i te dul me gure me pong dwong. Acel ma tye i kingi en aye me pito yen. Wan weng wangeyo lok kom pito yen ki jami ma time i lobo ma mewa. Ki dong an atye ka lego tutwal ni ladit CD Langoya ma wan wangeyo ni en dano ma lapit yen ma nyinge oywek pi ngec ma en tye kwede i kom dul ma kilwongo ni forestry obin olok kwedwa i kom lok me pito yen i Acholi. Wajoli CD. Walego ni bin icung ki i wi abam pien gin-ni tye live i YouTube wek gineni bene. Opwoyo. Apwoyo lwak ma tye kany weng, apwoyo ladit CJ, apwoyo ladit OO, lutela weng me cwiny, dano weng ma gitye ka eni. An nyinga Langoya Council Dickson, aa ki i pala Bekal. An lapur yen. Wawoto wan aryo min otta lapur yen by osmosis. Jane Bitek Langoya. Now presentation eni no atemo penyo botgi ni no ka screen eni romo nen pien there are some jami ne mukene tye ma no myero ginen kita wan wa yen wa orweny kede kit ma kong wacako nongo yen i Acholi kita yen orweny kede gingo ma myero watim wek wadwok gini cen kit ma nongo yen tye. So screen eni dong pe nen ento jo mukene ma dok gitiyo tung kanyi gin giromo nenone. Okay? Jwi ka aco godiko ineno lajol pii moni eno ma tye ka cwer ni. Jamine an aneno jwi gudiko ngo ma myero atim i lok kom yen wek bucket eno ni piine opong acul wange nining. Man ene lwod ma ka twere wan weng ma watye kaeni wadok kwede i wiwa ni ngo ma myero watim wek pii moni ma wamito jogone i aduku moni ni obed tye forever. Next. Next slide. Ka in ineno slide namba aryo eno ni tye ka nyuto kit ma wabedo ki gum i kin mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro wiye abic. Lobo Acholi nongo opong ki yen ma pe twere. Okay? Ento ka ineno, no go back, go back, one slide back. Ineno eno ma tye green ni, kit ma yen tye ka medde i Acholi nongo tye from 12 to 23%. Ento i Karamoja, I think ene kama no yen tye ka rweny ki iye. Mono from 1986 to 2002. The next slide. Mono ka imito nongo detailed statistics kit ma districts i Acholi, West Nile gi i Karamoja kit ma yen gi obedo ka mede kwede. Next slide. Yeah, it's really very unfortunate you are missing out something. Now, kit yen ma obedo tye inge kit type yen ma wan ogwoko kany pe bedo calo mabira budongo gini kom. Me wadoki woodland gi ked bushland. Woodland ni ene pole yen madongo pe dok dongo calo me mabira ni. Eno pigi tego mada. Okay? Ci bushland gi woodland en ma wabedo kedgi ka eni ni tye gi kony madwong ma bene pol kony ma dano gunongo moje pe obedo Acholi jo ma woko. Okay? Next slide. Now, ka in ineno kit coc me Uganda, i mwaka alip acel miya abongwen ki pyerabongwen, Uganda onongo bunga gi yen ma tye i cing dano calo an in nongo ni tye 3.3 million hectares. Ento i nge mwaka pyeraryo gi manok it reduce odugo to hectare miya abicel gi pyerabicel. Ma nyuto ni warwenyo bungawa, warwenyo yenwa i speed mo ma dong wele pe wace. Okay? Ingeyo atir ni ka bunga orweny, yen orweny, peko tye. Peko me lyeto, peko me cwer pa kot, dok piny. Kede mo cam en ma myero giti kede poto, kede yam wan wapuro i kin yaa, i kin nga traditional agroforestry ni. All those nutrient loss are there. Next. Now, this is where kama dong graphic ne tye waneno kong 1990 to 2015 vegetation gi losing meaning. Next slide. Now, katwere concentrate iside me northern Uganda. Area ma tye green ni muno tye ka nyuto kit ma bunga wa no tye in 1990. Now, do the next slide. In 10 years. Utye ka neno kit rweny kede? Ay, kong dek idok back 1990. Itye neno ne weo? Okay, go to next slide. Aya, that is 2000. Go to the next slide in 5 years. And then add another 5 years, the next slide. And then add now to 2015. One slide again. Yeah, that is the situation. Ehe, awinyo dong ajojot dong tye lok tek. Muno ene kit wan atye kwede 2018 ape gi gin ene myero dok bene kong giket kenyo. Kare ma dong maka otyeko jami wenge ni it is sad. Ci dong ngo ma myero wan atim ene me dwokone from 2015 ni. Kong idwok in reverse ene muno tic ma tye ma myero wan atim pien cik pa gamente waco ni we should go back to 1990 situation. So tic ango ma tye? Operator, can you go backwards? Aha. Doki. Doki. Aha. Uneno tic ma tye? So that is the situation. And to me, let's go forward now. Go back to 2015 now. Okay. That is the situation. Ngo ma myero watim tye tic be dong tye. Aya, next slide. Ngo ma okelo ayela? Neno kare ca ma waa ki i IDP camp watye ka dok gangi gi wacito ka yabo ngom. Ento kit ma wayabo ngom me pur pe watimo kakare. Lacen lok me makaa obino. Muno en aye jami aryo maraco ma watimo. Ento ka waketo wiwa kacel, pud yubbe dok bene time. Next. Ngo, ngo muweko jami-nu bal eni obale matek? Pe angeyo kono ki leb Acholi gilwongo ni ngo, business as usual, ni pien lok moni ni business as usual ni ngati moni otimo kuman an bene atimo kuman ni en aye ocako kelo ayela. Myero itong ma ka idur ka ium gin moni i wiye ehe and then you get 15% recovery, 10% recovery and yet in iromo nongo makaa up to 30% recovery. So business as usual ni pien dano dong tiyo kumano myero an ati kumano is one problem. Number two, gi lok me ngom and tree tenure security. Land tenure and tree tenure security. Pien jami ka dong tye pi dano weng, it belongs to nobody. Gilem mono gilwongo ni the tragedy of the common. Nen calo tye bene lobo Acholi ni ka gin moni tye pa lwak dong rwode pe. That one eni bene okelo peko. Gi me adek ene ni technical information, ngec ma myero gipwony gi dano tye ento pe gicwalo bot dano maber. Go back still. I gin acel ma nongo weko jami tye ka bale matek tutwal-li, yeah, okay. It's unfortunate that one, maybe I'll repeat that the different slide of the degradation. Yeah, so gin acel ma dok bene anongo ni is a big problem is kit ma wan atiyo kwede beyo. NFA cato beyo million alip 500 ento i kin gang bot rwodi gicato ciling alip 50 because they don't know the value. Kadi icito iwac botgi the value, they don't. So ka in icato beyo ciling alip 50 me tongo lori acel myero itong yen 50. Ento ka nongo icat ciling alip 500 ibitongo yen 10. That is the problem. Ingeyo cawa mukene President Museveni ka iwinyo loko pur cura, pur cura, pur cura, pol dano pe giniang tyen lok ni pur cura ni ngo. Example acel ma an anyuto en eno. In icato yat ciling alip 50 myero itong 50. Ento me nongo wel cene moni, ento iromo tongo yat 2, 3, 4, 5, ento pud inongo wel cene the same. Ma nyuto ni itongo manok. So these are the kind of technical information ma tye lacking bot dano which we need to work on. Okay? Ci dong gitam moni ma tye i wi dano ni yat dongo kene. That one is a very big problem. Teke ka dong obolo yat. Ineno shot eni acoyo ni ngo? Grow trees, don't plant trees. Ento ki leb Acholi mere weng it is the same ba? Pito yat. Pe kumano? But me, an pe apito yat, I grow trees. Pien growing ni from the time me ko icako tamone ni kodi agam nining, abi manage, abi gwoko nining. Ehe. Ka cate bene tye abi cato nining. You grow, you don't plant. Ento pol wan eni wacito mere tree planting, tree planting. No, that is wrong. Gi lok moni ni plant one tree, no, ni cut what? Cut one tree, plant four. An dok tam mapat, cut one tree, plant one. Gwok maber. En moni me pito ni, piti weko bed with more productivity than moni ni. So, en bene pwony ma tye ma myero walok tam wi dano the language. We teach people ni plant one, cut one tree and plant four. It doesn't work like that. Next. So ka in ineno lyeto en mo wabedo iye lanino ca aneno jo mukene juba dong gicelo tong gweno gi cengi. Pe itam ni it is a mistake. Wan ki komwa wan watye ka kelo ayela. So ngo ma myero wan atim wek wacak dok cen from that 2015 back to 1990 myero wacak pito yen ba. Okay? An bene an lapur yen. Akwo i kom yen keken ba gi okonyo ladak moni eka aryo. Ne nino ca professor wacito kede owot i potona. Pe angeyo dano adi mu o i potona. Just by show of hand. Dano adi mu o i poto botwa opok kani. Ineno kit ginok kede. Ento alungo lweki dano madwong. Kede wun ludito kanija, bishop. En pa ger acok en. Ka imito pito yat, gang kwan me nono tye kunu. Ok? Gamente yam dong ocula ki gang kwan. Iwinyo? Bursary anongo i A level, university degree giculo, masters akwano gamente oculo, anongo grant bene bot government and European Union. I have the knowledge. Gang kwan tye me nono. Bin gipwonyi kit me gwoko yat, kit me pito yat. Pien adugine tye ba, pien yen en ma wawaco ni gipiti konyo me keto lim i jaba, en dok bene ma pire tek ni konyo kabedo murumowa. Tye ineno ne? So ka in imito pito yen, an bene awaco ni piti, ket kong tammi ni biketo lim i jabana. Ento dong the spill off, the spin off, en dong gwoko kabedo murumowa pien myero iyer kodi maber, myero igwok yen maber, myero itim jami weng maber. In bene kadi pe iloko iye about it, it is an automatic thing. Okay. Can we go a bit? Gi gin acel ma aneno kenyo reducing waste. Ingeyo gang kwan botwa ni ber. Bao wan watye ki machine mo e farm level machinery me baro bao. Ento tye jo mukene ma gibaro me gigi en machine en chain saw ni. That is 25% recovery. But our sawmill gets 50% recovery. Ma nyuto ni I cut half of what the handsaw operator cuts, which means pe wamito watongo yat manok. Eka 12 tye ka terowa mwaka adek. Ento ka ikelo machine en dong in in odi yat-ti, not even in 6 months, all is gone. So lok me reducing waste, increasing recovery, those are very critical jami myero wan obed ka pwonyo gi dano. Let's go ahead. Now, gin acel ma pire tek ma an aneno en buk eni ma kikelo the strategic planning ni bikonyowa. Kadi wan bene i lok me pito yen, kadi ka imito pito eka acel keken, myero ibed gi plan. Okay? Kadi eka acel myero ibed gi plan. Pien koni ka anyuto ka moni ineno anyim obed tye, vision myero obed tye. You need to make assumptions. Gidong en what we call the sensitivity analysis ni ka apito yen kuman pa agwoko gi bot dyang gi mac abinongo ciling adi. Ento ka anongo kodi maber agwoko maber gi gemo nyo kuman atimo jamine weng kakare anongo ciling adi. Pien language ma dano nen calo biniang i lok kom pito yen ene ni obim ka lwongo ni obim ingeyo the 50,000 shillings note. That is the message. Message ma myero wan acwal bot dano ni ibinongo gunya. Gunya eni ka in ipito ilubo kuman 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 ibinongo gunya madwong ata. In the process of nongo gunya eno ni en gin ma yam Lubanga mito ni kabedo murumwa okonywa wek camwa ocek maber ni it comes an automatic. You don't need to emphasize it. So muno kite tamwa watye ka neno ne. Next. Now, statistic eni lanino ca gilwongowa kede min ot wacito i private primary school mo i kin gang Kapera i Palabek. Pien no school gitye ka koko gi parents ni lok me culo school fees tye ka yelo wigi. Wakonygi ki tam. Ci wacito ki types of fruits aryo. Wakwanyo fene gi wakwanyo avocado local. Ci Watimo pur cure ne, and this is all a management plan ba. It's a one page management plan ma wa sharing gi bot lupwonye gi ludito ni fene gin 40 ka ipito in 1 hectare, 1 acre. Gin 40 in 1 acre. And then from year 4, or say average year 4, each fene will be producing 80 fruits. Now, if you sell each fruit at 3,000, 4,000, which means your 1 acre of fene should be producing you 12 million shillings per year for the next 50 years. Ti penyo wi koko chan pingo. That is 40 trees. Ma bene Latin matidi in romo dialoguing gi Latin ni la kwero uchero tiyo kede kachiel, and that is income. And household actually needs about 9 million per year of 6 people. Now, ka 1 acre of fene can do that, or 1 acre of avocado can even give you 11 million. Now, yet any 30 or 50 years, multiply that one. How much money are we talking about? So that is how one wabedo ka yabo wang dano gi schools at a household level ni gine romo time dok bene time. Lamego mo la nino cha boko loke bot professor. Owacho ni emyero no cero ka yubo wiye. Ikwanyo fena achiel icaro giketo braid e wiye maber. Lok me liel be dok obino. Icito ikwanyo fruit achiel icaro contribution alip apar ni loke otumo. Oti winyo lok ni en odok okelo koko achiel. Anyira kal, nger mon kal ba. Owacho ni gin achiel ma tye ipito mufene mukene kenyo en odyengo omwodo weng. En ope romo da gi cweri ni dyengo omwodo obalo gin eni koni irimiko. So string animal is a big problem. March is a big problem, and we need to deal with it with tree growing. Okay? Finally, I think I'm almost summarizing. Okay. Let's go. Gin atye ka wamito cito lok me pito yen wanen ni lutino, elderly, mege, dato, kadi co ma mon guto gilwongo ni ngo? Eni dato ko. Eno ni myero watim. Yeah, Bishop, I remember you now. In no imaru eka oruko uniform, I recognize him very quickly. En obedo bene latin kwana ma pire tek ya. I annoyed him, ocito ci yabo potone madit gang lukodi. En, latin kwana en, I annoyed him, omako tic. Ka icito gange lukodi ino apokapoka tye. So, myero wanen lok pa gender mainstreaming. Myero wanen lok of pest and disease. Ing'eyo pest wa mere i acholi kany ma tye ka balo pito yen ene wan dano. Lok me mac gi lok me dyeny, those are the killer. We need to work on that. Gi lok me land planning, by the way, in the strategic plan, I hope it is there. At least ka iromo keto 25% of your land holding under trees. Ma bene juya wacho bot dano ni, kama dong ineno dong cham pe cek en ite yen kuno ya. Pien yen is a very interesting God's creation. Lwite cito wa piny wa pii gi nga ni cito gamo gi piny dwoko malo. Eno anywagi gi muranga gi nga gi ni nong tiche pe. So land planning is very critical. Let's go to the next one. And then gin achiel maber ni complementary practice ni in iromo pito yen, iromo gwoko kic. Ma bene atimo cura ne ni ka in itye gi eka ariyo gi nucu en me yen en mudongo kengi ni iromo keto bong mia ariyo gi pyerabich. I mwaka acel acel iromo nongo milion apar abiro gi nucu. Ento pe iromo nongo bene pe iwango makar, iromo gwoko leeni bene tere. So ka in i combining jami ini weng kacel, productivity per land unit is very high. Ma bene time ni. Mukene ngo? Integrated livestock management bene tye kenyo. Even fish farming. Pien ka in igwoko dog kulu ni maber, an area of 10 meters by 30 meters. Okay? You can 10 meters by 30 meters. En omyero dog kulu maber. Ka igwoko yen iye, you can earn an income of 6.4 million shillings per year. 10 by 30 en omyero dog kulu. Ano pii ne mit, pii ne. Ento pe pii kwete ba. An alwongo ni pii kwete. Pii kwete ka awaco ko niang, polluted water with silt and ngom eno mamoli. Those are the ones you should avoid. So kadi in tye ki kabiri mo titidi, ineno, eka manok, we can make money. Muno ene gin atye, wacako gwoko yen, wacak pito yen. Bonus ne tye, ngomwa bidugu maber, lok me wilo fertilizer bedo pe, kot bidugu cen, gunya bimede ki jaba, ene lok ma tye. Gine bene pe itam ni mito cene madwong, kadi matitidi caki, anyuto ni model me 1 acre, caki 1 acre, apoyo matek. Apoyo ladit CD, ojone watye ki dano ba. Ka wawinyo lok pa CD, poyo wiwa ni Acholi pud watye maber, dano watye. Wapoyo lutwal ladit, yub ma en tye ka dorone, waketo nyinge ni pit yen pi Acholi. Ma atamo ngec ma onongo tin, olo myero ominiwa gen ni yo me roco pacowa tye ada. I kare man dong, kit awaco kwede ni tye yub mukene i te dul me pong dwongo, gure me pong dwongo ki roco paco mukene ma omoko macalo mac i cwiny dano. Ma an atye ki woro madit tutwal me lwongo Ambassador kacel ki ni Professor Lonzi ni bino ka lok botwa i kom lok ni dero me kwan. Wajolwu. Ladit, waye walego ni ibin kany ka maleng. Ambassador. Opwoyo wun ducu, wabe loko lok macek i dul aryo. Dul mukwongo, Professor Lonzi Ojok biminiwa cal ma nyuto kwene ma Acholi tye iye i rwom me kwan. I dul me kwan kicika me kwan mapatpat en bimiyo macek. Ka dong ingeye an abiwaco macek i kin jami ma watamo ni watim me kemme ki peko ni enoni. Prof. Apwoyo Ambassador, luditowa madongo me dini, co-chairs, ludito Acholi madongo mapapat ki wun dano ducu lutwa. An acako lokka ki piny, agiko mene ki piny, ento nongo amiyo mene kero ni pe dok rac twatwal ka watoro cingwa kacel. Waneno kwan i Acholi nini? Me keto lokka Next slide. Abi cito i yo adek mapapat. Me acel, amito waco education, kony pa education tye ni ber pa education. Me aryone, aloko ma doko kom nyig fruits nane waci ilok ki leb luo nyo ilok ki leb muno an aloko ki boss fruits me educations kwe kilwongo ni ngo nyige nyo yeah me educations ki dong. Obineno challenges ma kwan i Acholi ma ma otimme i Acholi ma oweko kwan pe owoto kakare ki dong adwogine i kom kwan i Acholi. Dong nen cal abibolo-ni ki wangi pien mukene tye ka mino message mene ket miya next. Education myero pe dok atittiwu acel acel kony pa education ni kwan ber. Wan ducu ma tye kanyi wangeyo ber pa kwan. Wan ducu ma tye acel acel kany otye example pa ber pa kwan. Kun inene kekeni, ci ipore ki jo mukene ma pe okwano calo in-ni, ci inen ka wun wurom. Wurom? Pat. Ipat calo in keni, ipat calo in ki odi, ipat calo in ki itinni duc. Pien kwan owokio, so ber akwan pe aromo cwalo kare iye. Aketo mere malo kun ento wun ducu wungeyo. Dong pi ber pa kwan man oweko oweko actually up to the middle of 1970 nen dyere Acholi community up to 1970 the beginning of 1970 actually I would say up to the early 1970s ber pa kwan nen kit Acholi ryeny kwede aketo background blue calo mac calo sky obedo calo sky i oro. Sky oro ki kato woko nongo ineno lacere kit aryeny kwede en kit onongo Acholi community tye aryeny kwede eno ryeny calo lakalatwe i oro jami ducu nongo tye tik malo ki ineno arrows ma tye kwakwari jami ducu tye malo educations Tye malo en yet wel school me i Acholi onongo pe pol. En yet lupwonye ma tye i school mene pe pol. But inongo ni kwan tye malo. Kadi ikwano kany mo keken, ikwano Gulu, ikwano i village mo keken, Iromo medde ki kwan icito anyim. Oweko jami ducu ma aryo-ni duc gin tye malo pi kwan. Ka idok i lok kom no pye dwok cen kong. Ka idok i lok kom academia ki icito i university by that time nongo pud pud makere keken nongo pud tye kene. Kobe dong gum maber watye ki Gulu ci Gulu University tye aloko jami mukene-o. I Makerere ka inongo Acholi ma nongo mo teka keken ma nongo tye kunnu. At one time inongo ni deans angwen ducu a ki Acholi. Dean me medicine Acholi, Dean me agriculture Acholi, Dean me education Acholi, Dean me vet mene Acholi. Kobedi ka icito i politics duc Acholi onongo gin kuto kilwongo ni play the fifer, they direct, they gin tye ki teko me setting condition gin gin myero itim. Ka icito i gine please idok cen ya bed eno kong icito i health ducu onongo pud tye maber i kalongo ka cani inongo jo kede a na ki Mbale me cito i kalongo laco very well ibino moral fabrics moral, moral fabrics ineno kit ma cwiny dano leng kwede aketo matar. Mi neno ni cwiny dano onongo leng ki kony, kony onongo dwong bot dano. Ka ibino ka konyi, kikonyi ki cwinyi maleng. Ento kobo i kare-ni, ka dano oringo ka konye ka motoka omoko i yo nyo kibino ka konye pien imito ikonyi in me spending cente-ni, nongo gin mito nongo gin iye. Family unit nongo tye intact. Family nongo tye intact. I kabedo acel acel kilwongo ni gang pa John Okello or gang pa Alexander Okot. But kodi kilwongo ni gang pa Min Akot. Co dong pe ba dong oweko mon no polle. Pud meno gin ma onongo kwan okelo i Acholi. Agriculture jami ma ryeno tye malo no kato miya acel lub kor en no. Wot anyim. Yes, mede. No erubo kwede ka cito anyim. Ya, en omyero obin olub kor meno. Man dong Acholi me kare-ni. Nen Acholi me kare-ni dong pe dok ryeny dong calo akalatwe dong kudde akuda, kudde akuda jami ducu dong odok piny. Ka ibino i moral fabrics aketo alama macol cwiny dano dong col dong ata nyeko dong dwong ata. Nyim dong gitengo ki i poto, kwo dong gitimo dong mere alany, kongo dong imato ata. Meno peko mo ma dong Acholi tye iye-ni, pien kwan odok piny. Kwe dok cen kong manok. Kany eni, cakke i mwaka 71 ki dong mwaka 20 ma dano obedo i kamp, IDP camps, eno dong oturo Acholi, dong oturo Acholi ni kici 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 kici. Ki dong lok mukene ni, wun dong wukwano akwana kunnu, ento me lok iye, me alok iye lok kom kwan, kare-nu accessibility me kwan pe, availability me kwan pe, affordability, dano dong gure agura, ka kwan dong tye kanya camp tye iye keken, mukene dong dong bunga keken. Pi mwaka 20 kwan atiti obedo pe i Acholi. Pi peko-nu. Dong pi en-nu weko performance pa Acholi odok cen. In dong icako kwan wa kombeddi and where you start. Ka icito gulu kany ka ka iwinyo result bino tye ka kati woko. Kong icito i kin caro mapat area lamwo school government UP school me amwo i kin caro kunu onyo Agago onyo Amuru onyo kwene ci inen kita primary school result tye kwede. Pe tye maber. In icako kwan kunu i school mo i Amwo i village kunu i primary i primary ka ce secondary tye kunu myero icito kunu dong myero dong igik ki kunu. Eno mene pe dok miyo motivation bot dano. Eno icako kwan kany i o kwene. Itye jo okene waco ah pe dong konye pe me cwalo latin i gang kwan pien kadi acwal mene rom aroma calo pe ocwalo ci ocito i gang kwan pe cito kanyo. So en omiyo keto dong discouragement oweko performance odoko cen oweko continue oweko Acholi dong okude kumeno kwan odoko cen. Economy cen, everything dok cen. Ci i mwaka abedo aneno pien abedo i Senate, ci admission list i Makerere nongo pud mano okelo ni dong we approve actually for notification anyway ento nongo an dok aneno dok ki wang ma okene ni aneno nying mone ma gini dong Dok onoko, dok onoko, dok onoko. Ci awaco, ah, an ko akwed manok ba. Ci acako kwedone. Cakke mwaka pyera 2015-2016 academic year up to 2021, 2021 academic year. Me neno acula adi me igamo ki kunnu. Kwi inen statistic-ke or table man kilwongo ni table keken. Kwa akwano ki kong ki district ki district keken. Ki dong aporo ki district ma dong tye ka timo maber twatwal calo Wakiso ki Kampala. Aporo ki en pingo an pe aromo pore poro Acholi ki district ma pe timo maber pien Acholi yam onongo pyem ki oteka Buganda Kingdom. Ci ka imito pore, pore ngat matek kati, pe pore ngat ma rom aroma kwede nyo imine loyo, meno nongo pe miyi kero me yelle malo. Ci ka iporo ki district aryo-ni, ci kong inen kong kit a tye kwede. Iromo nenone dong ka iketo gine i graph. Next. Kudi inen tol Acholi dong kany orye iye dong, district me Acholi kany orye iye dong. Dong gubuto abuta ba, jo aryo-ni dong gucung acunga dok megi oleng alenga dong malo. Tye piny adada. Ci awacci man ba, nen ber kodo. Ci abedo aneno, ai do dok atoro Acholi woko wek dok ber ba. Ci atoro district Acholi ducu aboro-ni weng ni Acholi acel. Medde, medde kwede. Nyo dong Acholi ba, dong pyem ki Wakiso ki Kampala. Nen percentage ma aketogi red. Nen wel litino. Acholi dong longe between percent 1.8 to 2.7 nongo dong nongo timo adada. Mukene dong up 10 plus. Up to 17, 15, 17. Eno, eno ber, pe ber matwal. Ci dong abedo atamo ne, jo man ma ma gin kigamo man actually man jo me gamo gi gine i merit, pien ka igamo i merit government scholarship, tere ni ikonyo lunyodo matek twatwal, pien en government onongo gami. Gamente dong culi, lunyodo dong yeli gwok me wilo jami mukene ma mitte, ento nongo tuition fee dong nongo gamente okwanyo. Ento ka col pe romo nongo en no, ci lanyodo myero okwette naka ki P1 naka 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 i university pud tye ka kwette me culo lutino kwan. Weko ber ka cwe ka ce nongo waromo weko lutinowa mine nongo kit gin no. Ci aneno ni jo me i gang ni mono gukwano kwene. Next. I school mene ma gukwano iye? I Acholi onyo woko? Ci kodi inen. No, man ikato. Dok cen manok. Ya, eno. Jo-ni gukwano kwene? Cakke i mwaka pyeraryo, 215, 216 up to 2020, 2021. Atimo mere 2022, 2023 ento pe atyeko. Eko ogik kong 20, 2021. From 2015, mwaka abicel kulu. I mwaka abicel-li, tye mwaka aryo keken Ma kigamo atin acula mina aryo i mwaka acel acel, i mwaka mukene dok acel. I mwaka angwen kulu, pe inongo latin acula mo ma kigamo kunnu, en aye gine, on government sponsorship. Eno romo cwero cwiny dano. Ci dong apenyo ni, Jo-ni, pien angeyo me kanya gukwano, atimo kwan cukul, kadi pe gukwano i Acholi, aneno cukul ma gukwano iye oducu tye rekod mere ento pe tye kany. Ci kwe nen, anyut ni cukul i Acholi pe romo, pe tye ki kero me eko litino kwan, litino wek okwan wek gimino okato maber wek myero gin onong kony bot gamente. Dok amedde ki meno, jo ma gigamo ni, no, cit anyim. Jo ma gigamo ni, kato, dok cen. Dok cen. Dok cen. Dok cen. Ya, gikenyo. Jo ma kigamo ni mono, kigamogi ka timo courses mene? Ci dong anongo ni i kom man dong ma mwaka pyera 2022, 2023 academic year man, man dong very recent statistics. Courses mene ma igamogi iye? Eno nino i mwaka no igamo tino 33 ma igamo ki i Acholi. Ento inongo ni i kom courses 58 ma ma Makerere University miyo bot litino, courses 58 Makerere University ma dong atoro kacel ki MUBS pien MUBS tye part of Makerere University ki MUBS ducu 58. Litino Acholi igamogi i courses 24 keken. 44 pe inongo latin Acholi mo iye ni weng. Ngat mo pe me gamogi on government scholarship. Example mukene akelo kany aboro akelo kany. Ento 44 pe tye latin Acholi acel mo me gamo on government me kwan kunu. En courses eno. Dental surgery, pharmacy, ngo ducu cit kwede 44 pe nongo litino mo iye. Kwe medde. Pe university keken, kadi idug piny mene i primary kany, PLE. Kwe inen kong percent pa division one ma itino Acholi nongo. Division 1, Division 2 actually always operate below national average. En ka dong icito i division ma cito malo lye adek, angwen, meno actually dong wakke kede nongo nongo tye above, above national level dong. Eno pe ber. Kadi 2022, 2023 next. Pud atye ayero oteka pien acwal myero opyem ki oteka pe opyem ki lugoro. Atoro acwali ki dong ayero Kampala, Wakiso ki Kirura pien awinyo ni kora me nongo kikwan dong tye amedde kunu ki Mbarara. Kadi inen kit acwali dong tye atimone kwede kadi iporo ki jo-ni. In rate percentage 3 point ki percent abic ki gin keken me ka jo okene tye wiye pyere ki wiye apar wiye pingo ipyem ki Kampala jo okene waci pingo iporo acoli ki Kampala ki Wakiso inen Kirura ki Mbarara tye oloyo Kampala ki Wakiso wan meno romo lono ne ok oketo cwinywa Waromo, dok bene watwero. Dong, atye ka waco kuman calo lapeny. Wanen anena onyo watim gin mo. Gin mo pe mitte watim gin mo. Kadi an pira kena, in piri kene, wan kacel, waromo timo gin mo ma myero obed calo assignment, calo homework ma myero wanen ni oketo i cwinywa. Medde kwede. Dong amito agik kuman, kacel we may. Kacel, ka otono wiwa, watore kacel, we could. Ka wanoto tamma ki cwiny acel adada, we should really, we should be able to. Ma cwinywa tye acel ma oteno wiwa ma opyem moko ni acholi ki kome ni acholi ki kome ni we shall and together. Ma ka ce otoro cingwa i dero kwan, ma dong myero okete kede i dero kwan, eko kony kwan i Acholi, we can. Apwoyo. Professor Lonzi Ojok, wapwoyo adada. Wapwoyo kare ma in ikwanyo me kwedo kwed wek iyar i nyimwa ka kwene ma watye iye i dogo kori me kwan. Lutwa wun dong wuwinyo, wuneno bene ki wangwu. Gin ma profesa onyuttiwa cimo kabedo acel keken ni kwan dong peke lobo Acholi, ni kwan dong opoto otur oko botwa kany, kwan ma won nying-ngi dong peke botwa. Meno aye kwena ma kombeddi-ni kiwacciwa, kinyuto bene, waneno kit ma kipimo kwede. Ci dong lapeny kit ma en owaco, wabedo ka penye nicakke i dwe me aryo me mwaka mukato, ni ka man aye dong rwom ma wapoto wao iye, ngo ma wan watwero timone? Pe ngo ma gamente twero timone onyo NGO nyo gamente mo ma woko America, pe! Wan macalo Acholi ngo ma watwero timone? Ci dano owaco ni, Goro dwong, cente peke i cingwa. Kombeddi-ni wan aye lucan ma waloyo ki i Uganda. Ento wanwoyo ni ngo ma wan macalo Acholi watwero timone. Ci tam obino i dwe me aryo, dwe me abic, dwe me abongwen ka gimoko i pong dwongo, mok ki eni pire tek, eni pire tek. Ni kadi ka bed watye i peko, peko madit adada, omyero wapoti ba watim gin mo wan ki komwa. En i pekowa ki gorowa ni watim gin mo. Ci wamoko jami aryo, acel ni omyero kiti matek me roco cukul madongo macon. Wayero gin abicel ma yam onongo cukul ma gitye ki kero. Ci dong ominwa Charles Odoc lango aye ka tye ka telo dogo kori-ni enoni. Gin me aryo ma wamoko ma en aye watye ka lok iye kombeddi-ni, ni omyero wacak kicaa mo me scholarship, ma scholarship enoni bikonyo lutino Acholi ma gikwiri, ma kitgi beco, ma gitye ka tute ento lunyodogi pe tye ki kero me wek gin gudire i gang kwan. An angeyo ni wan ducu ma watye kany, wan dok weng watye ka culo cukul fees pi dano madwong, pi lutini ma mewa, pi wadi, jo ma lunyodo okelo botwa, gwok lapwony ogoyo cim ni latin ni en mito kikony, wan weng watye ka culo fees pi dano mapat pat. Ento en ma watye ka lok iye ni, wamito ni wan ma komwa obedo gum, wakwano, kono wakwano nining, kono lunyodowa aye oculo, kono acula aye oculo, kono gamente madit oculo, ento komwa obedo gum. Wakwano, wamito ni wan wacak culo fees pi latin ma pe ingeyo nyinge. Pe ingeyo nyinge, pe bene ingeyo nying lunyodone, ento en latin Acholi ma Lacwec omine mot me ryeko. Kero pe en me cito anyim ni waten kwot wek lutino enoni gunong kony, wanggi oyabbe, guyille malo pien diki maca gin aye bikonyo Acholi. Man aye tyen lok me Scholarship Fund ma watye ka lok iye-ni ma walwongo ni dero kwan. Wawaco bene ni en dero kwan ni ene ni pe wamito jo mo aryo, adek, angwen, abic keken aye gubol cente i kicaa me kwan ni eno ni. Wamito ni Acholi weng ma ginywalo lawor ma mwaka ne tye apar, Ma dong tye kwaro weng Acholi weng gubol gin mo i kicaa ni me nyuto ni wakeco, ni wajemo, ni cwinywa pe yom, ni wamito ni watim gin mo. Man pe mucoro ba. Ngat man moko pire kene ngo ma omyero iket i kicaa ni. Wel mo keken ma iketo wapwoyo adada mucoro peke iye. Wawaco ni jo ma i te dero ma jami nwang mada botgi gutem ki kerogi, kono gibolo elip apar, kono gigolo pyerabic, kono gibolo adi, ento ka dong tidi ma loyo ducu waco ni obed elip acel, ento kadi miya abic bol. Ento wamito dano weng gubol. Wek awac kong man anwo. Wamito ni i nge kare mo wawac bot lwak me wi lobo ni Acholi ki perene guketo gin mo i kicaa ni eni. Leb munu kilwongo ni 100% participation. Ka dong Acholi weng guketo gin mo i kicaa ni enu ni, watwero dong bedo ki tek wic me cako go doggola pa lurem ki jo mukene ni wubin wubol oboke i komwa. Awaco anwoyo ni, Can tye botwa, kero peke, goro tye botwa. Ento Bicop Ochola wacciwa nino ducu kuman, en tin pi gum marac-ci, pi can mutimme bote pe twero bedo kwedwa. En lego kica, omito mada ni ebed kany tin. Waco botwa kuman, ka nene en tye kono en aye owaco ni, Jobi ka opoto i bur matut, anga i kinwa ma obecito ci yilo jobi ki i bur? Bicop Ochola wacci, Jobi pire kene, ma dong tye i te bur kunnu en kene ma piny dong col-li, bitemo ki kerone, yec kome woto ki gine. Kwanye. Remo litii, del kome woto ki yec, ento en obetute, obetute, wang ma opoto i wi tera litayi, ki gorone-ni, ki rette-ni, ki peko ma en tye iye-ni. Ci dong wan Acholi, en ki gorowa-ni, en ki kero ma peke-ni, en ki can ma watye iye-ni, amito wakeci, wajem. Wawacci wan obeketo gin mo wek wayil lutinowa malo. En i can ma watye iye. Meno aye ka ma omyero wacak i yubbi ene-ni. Ci ka ineno momot, diki maca gwok imito ni iwil acres abic ka mo ni ipur pur. Pingo pe ijal eka acel? Onongo imito iwil abic, pingo pe ijal acel? Pien cente peke, pingo pe ijal acel wek okony lutini adek angwen mo me kwan? In ma imato mat koni CJ wacci kit ma dano ma gimato cabit acel kono ma rom mene? Pingo pe ijal gwok mat me cabit me aryo? Pe ibito. Pe ibito ka pe imato mat pi cabit aryo nyo adek, onyo iloco kin ninone. Ci iwacci, En lim ma onongo myero amat-ti, amito akete i kicaa wek okony lutino kwan. Gin mo ma ocek i poto, pe waco gwok gutye aryo nyo adek, an abeketo i kicaa ni eni wek okony lutino Acholi me kwan. Ma tyen lokke ni kit ma Professor Alonzo owaco, ka wakeco, ka wangiyo matut ngo ma watimo, jami ka ma waketo iye cente, kit ma watiyo kwede ki cente, twere me bedo ki kicaa ma obikonyo lutinowa me kwano kwan. Kombeddi ene ni ma aloko ni, tye lutino Acholi mogo pigi kengi ma gin gukeco, gucako gwelle. Ci ma gucako gwelle gugone wa cim ni wan watye ka goyo cim i kinwa ni pe watwero tyero dero kwan labongo cente mo i dero ni eno ni. Ka watwero watyero dyero kwan gilwongo ni trust, omyero gin mo obed tye ma wamiyo bot trustees obed i kicaa ni eno ni ci kobedo wun wubeneno nyinggi lutino Acholi ma gujemo cente pe i cinggi gutimo ki gujalle ci ngat acel acel i kin jo ni ene ni Oye me miyo milion apar me konyo kwan pa lutino Acholi. Wutye ka neno nyinggi? Pe angeyo ka nyinggi tye ka nen maber. Amito apwo tutwal jo-ni ma gupoto i dye bar ma ominwa Francis Gimara, David Okello, PS Okidi-gi aye gubedo ka goyo cim, ka rweyo dano, ka kubbe ki luwotgi, ci oweko kombeddi watye ki dano pyeraryo wiye abiro, atamo pyeraryo abiro, ma gupoto i bar me miyo milion apar ngat acel acel wek okony latin Acholi me kwan. Doggola-ni eni pud tye twolo ba? Doggola-ni eni tye twolo. Ka onongo peya iwinyo pi lok-ki eni pien gin ocako kengi, man nongo watyero kombeddi-ni, poti bar, poti bar. Pe eno keken, watye ki dul mapat pat, Pies miniwa dul mapat pat dano kong onen ka wadwogo cen i nying, i nying jo ma gumiyo mic. Wanongo ni kit ma lutino Acholi mogo gupoto i bar ki milion apar, Pe dano ducu gitwero boto i bar rwom-mi enoni, ci dong kombeddi watye ki dul mapatpat me mic madongo dongo. Dul mukwongo en me milion apar ma watye ka jogone me miyo woro ki nipo bot Archbishop Janani Luwum ma wuneno ca i wine. Dul me aryo, milion abiro pi ngat acel acel ma watye ka jogo lim-mi enoni me miyo woro ki nipo pi lucaden remo ma mewa Daudi okelo ki Jildo Irwa. Ka dong dul me adek-ki, milion abic ngat acel acel wabijogo me miyo woro ki nipo pi lapwony madit, lacoc madit muywek i wi lobo lung, Lapwony Okot Bitek. Dul me angwen, wayero latela, latela macon me Acholi, Rwot me Acholi muywek adada ma okelo awaka madit bot Acholi, Rwot Awic, meno milion adek jo ma gimiyo lim enni. Ka dong dul me abici, Kare mukene jo mogo ma gibulo peya guwinyo nying-ngi eni. Ento man nying muywek, nying ma pire tek omyero wucit wutim Google. En aye laminwa Judith Ayaa. Judith Ayaa obedo langwec muywek tutwal i wi lobo. Onongo midila me gold I ngwec ma i Afrika, onongo midila ma gilwongo ni bronze kare ma ocito i Commonwealth. Obedo dano me Uganda mukwongo, anyaka mukwongo me Uganda me nongo midila i rwom eno-ni. En a ki botwa i koc kany. Ci dong mic me milion acel bibedo me nyuto woro ki pwoc Pi tic matek ma laminwa Judith aya otimo. Ci dong, in inen kwene ma imito ipoto iye ba? Doggola tye twolo. Man pe mucoro. In ipenye piri keni, winy gin ma iwinyo i cwinyi ci icimo kwene ma myero ikem iye. Mic coko weng Elip 500, elip 100, elip apar, elip abic, elip acel, 500, weng wapwoyo ma pe wacce, weng, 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 weng. Pe ibed ki lworo mo, pe ibed ki lewic mo. Ma pire tek botwa ni dano weng ki i Acholi myero gubol gin mo i kicaa ni ene ni. Apwoyowu, apwoyowu tutwal. Apwoyo ladit ambassador. Kita wawaco kwede ni, ka waroco paco, wakemme ki gin arem i cwinywa. Wapwoyo ladit CJ, wajoli ba. Ber apwoyo won kom lawota, ludito ma megwa, lukwat, ki wun litino Acholi ma wutye kany kombeddi-ni. Amedo matidi, i kare ma wabedo i pong dwongo i tum mwaka mukato, Cawa ma wakelo lok ni wabed ki dero kwan, Acholi gunyuto miti ma megi i cawa eno-ni. Wan owaco ni pe, pud bene pud peya walwero kedi ki i lum me bino ka goyo dero ci kong obed manok. Dano owaco ni aa, ma dong tye i jabana-ni mo-ni onongo amito cito ka mat kwede tin. Amito awek i pong dwongo kany i cingwu. Ci Acholi orayo ciling milion aryo cut dakika apar wiye abic. Pi tyen lok ma won kom lawota Ambassador Olara Otunu owaco. Ki i ngeye, wan dong wawoto kabedo apar wiye acel i Acholi. Acel pe wao ki komwa waloko aloka. Apar wao ki komwa. I lok man me dero kwan, aneno ki wanga miti pa dano i ceng aryo mukato cabit acel angec wabedo i paco ca ma lok me dero kwan okatti ma Rwot oa omako odero duku matidi ciling milion aryo. Ma dano onongo pe oa ki gang ni lok me miyo ciling enoni tye ki dong kabedo mukene. Wayero dul dano abic me miyo woro kwedgi me rayo ciling me kwan i Acholi ma bedo macalo nipo dul cut mapat pat abic. Janan Luwum omiyowa yweka tutwal. Ocung i ada. Dok nino ducu ka walego, walego, wawaco ni en ocung bot Lacwec okok pi lwakke ma odong ma kobedo tye i luru, tye i daba. Litinowa aryo, Jildo ki lawote, wamiyo woro botgi, gin gucung i ada. Lapwony muywek ma lacoc okot Bitek. Dano tamo ni in lapwony ka icung i ot kwan, icoyo i blackboard, en tek icoyo gin mo odong i lobo dong in lapwony. Jami ma en ocoyo pi pwony ma iye kikobo i leb mapol ata ma pe leb Luo, pe leb Acholi. Rwot awic. Acholi tye ki rwodi mapol ma gutiyo bene tic mapol. Wakwanyo Rwot awic abok lutany moi. Kit kwan ma naka nen Professor Alonzo Ojok tye ka lok pire ni, ma pe me wang o, ia ci ibedo i ot kiti, ci lapwony redo dakika 45 ka dok lawote leyo ni, kit kwan eno ni lutic dini aye okelo i Acholi. Rwot awic aye okelo dini i lobo Acholi. Ma nyuto ni Rwot awic aye okelo kwan kit eno ni i Acholi. Owaco ni en obed ngat acel ma wabed ki nipo ka warayo lim i lok me kwan. Judita aya ma wa ongweco wa ocito Australia, New Zealand pe apo. Onongo latin kwan pe kikwanyo ki i kin gang. Tye lungwec mapol. Romo bedo ni jo ma onongo yom aya ki ngwec onongo tye, ento gin onongo tye i kin gang. Onongo gikwanyo lungwec ki i kin litino kwan, kwanyo ki i cukul koc goba kany. Dong legana tye bot Acholi-gu ducu, Pien un ma wubino kany kombeddi-ni, in ma ibino kany-ni, ka ma ia iye, kadi ka ia ki i taun kany, iculo boda ciling adi me bino kany? Me a ki i taun me bino kany, iculo boda ciling adi? Koni iculo boda ciling adi me dok? Jo mukene oa wa Orom, jo mukene oa Purongo, jo mukene oa Dilang, ladit bicop oa wa Arua, jo mukene oa Kampala. Tim cura ciling adi? Ka onongo itye ki yub me cito ka mo diki maca-ni, ci kadi ka pe iciti, ci polo pe umo lobo woko. Ka ingolo woko, ci ciling eni iwaco ni, Onongo dong abibalo ciling alip 50 eni me cito ki dwogo, aket woko i dero kwan. Ci bene iketo woko i dero kwan. Kabedo ma wawoto iye, abedo ka tito bot Acholi ki bene dong Honourable. Anthony Akol lawo okonya adada. Wan Acholi pe lucan, can tye i wi Acholi aye. Gin ma wan wawaco ni can eni, can tye mere i wi Acholi aye. Okonyo kor lok maber ka waco bot lutwa ni pi jo ma mato, an bene amato by osmosis pien ka ma kimato kongo iye acito abedo iye, ka gimato wa piny ru an bene abedo wa piny ru. Nongo boko lok, anene ka gin tini tic mogo tiyo tic ababa aneno anyero. Ci apenyo lutwa ni, ma bene apenyo wun, nong latin buk mo ma megi pe bene inyut bot ngatti mo, pe inyut bot min odi, pe inyut bot cwari. Ka tin imato bia cupa aryo, an pe angeyo wel bia. Lawogi waco wa ni alip aryo, ni alip aryo. Co i buk eno ni mung, tin amato ciling alip angwen. Me cito ka mat luzira ka ma wan onamo iye ni aa ki Ntinda pien luwota ka iwoto ki boda be co wel boda eno ni. Ka iwoto ki motoka ma megi moo mucwali kun co mere piny. Ki dong i kin paco ka imato en kwed torero kongo ma bicop ocolo adek tutwalle. Torero kwa anga gini? Co piny mere laliling. I nge dwe acel med med cura ni otim cura lamed. Ciling adi ma in ibalo i mato kongo i dwe acel? Dwe adek one quarter medi. Dwe abicel nucu mwaka medi. Jo apar wiye aryo ci med liweng ci inongo kite in lalonyo kwede in pe lacan noko kulu. Ento gin ma tye boti ni aye in pe tye ka ketone ka ma konyo in. Ki dong labol mukene. Ci ka giwaco ni ngat acel acel teke in dong inywalo latinni tin i tin ma dong okati woko cako nyinge. Itye ka yenyo dong baby cot, baby cot kunyoni dong giwilo ko nongo latin pud tye i ic. Wan yam giwacowa ni obeno pe giyubo ka latin pud tye i ic. Pien nongo gilworo wi lobo ni kono iyi cak bedo yom moko ci wi lobo kono itime atata latin bedo peke. Obeno nongo kong Nywal latin dok woko ka dong icako dong nyongone ka nywal me acel mubeno mukene pe. Nyo gikwanyo macalo meno gikano ni gicako yubone. Ci gin ma wan walego aye ni i gang acel acel in ki min odi ki litinoni abic ma Rwot Lacwec omiyo boti-ni, olo ciling alip acel acel, olo ciling alip acel acel, ma nyo nongo ciling alip abiro. Ada ka wapyem, wan ma lupur i kin paco eni, ka wapyem, ngayo acoli mo nongo iculo wa latin me nino adek, iculo ciling alip acel. Ngayo acoli mo, culo wan otye ma romo milion aryo, romo bedo ni aryo ki gin mo. Ka pyem enoni onongo tye i cwinywa, pe bene ni mucoro eni pe mucoro. Eni pyem cwinywa. Ci dong inya wel dong bilion aryo ka nen wan wa an bene ami alip acel kun dong iket lacwele wek omi alip acel acel nya welle. Dong pingo watimo kit ene? Ladit CD na onongo owaco lok eni. Yam i kare macon ma dong peke kombeddi ma wan weng jo ma kobi dong lwar dong obole i wiwa ni wan wanongo gum eno ni lunywal giyelle mwaka abiro medo angwen i kome. Culo cul me primary, culo senior cito i class angwen. Ka latin okato ma dong ocito dong kilwongo nongo ni higher pien onongo kimiyo certificate ma kilwongo ni higher, higher school certificate, higher nyo HSC. Meno dong district kwanyo ko. Lokke dong pe dong i wi lanywal. Ka icito Makerere, gamente ma malo kwanyo ko. Gamente mukene, district mukene ma giwinyo maber medde ki culo latin wa i university pud gimiyo ciling kilwongo ni pocket money, ludito ma paco lwongo ni pakti money. Gimiyi pakti money ni i kom gamente nongo dong oculo gamente dong miyi boom Toro district apo Toro Kabarole gimiyo luwotwa nongo ciling medo i kom boom. Jo mukene oye waco ni, An ki litinna wan dano abongwen ma i ganga-ni aculo. Kibiculo bene ngatto mo ma an pe angeyo. Konya ki ngo? Lok ni konya ki ngo-ni aye iwinyo. Wan dong wagamo woko ma gin pud pe gupenyo. Lyel la Dokta Lukwiya. Pol dano pe ngeyo be ka ma a iye, ngeyo mene Acholi ci otum. Mogo waco ni Lakit-gum ci dong otum. Kare ma muno oa ko muno matar dong oa, laco pe odok piny. Tic ma Dokta Lukwiya otiyo i laco kany wan wangeyo. Amito awac ma in ingeyo nene. Romo bedo ni me cito i haya, me cito i univaciti, ka onongo giculo acula, onongo Dokta Lukwiya pe doko dokta. Ento mucoro ma wan wabedo ka culone oweko East Acholi, i kare ma wan wakwano ca onongo gilwongo ni East Acholi, odoko dong Kitgum District nongo wan dong watye i univaciti. East Acholi District oculo A level pa Doktor Lukwiya, oculo Omega, oculo pa wun mapol. West Acholi oculo megi ki pa jo mukene mapol. Oweko tin wan wacung, oweko wan tin wacung ni ka ma watye iye-ni pe kabedo pa Acholi, kabedowa tye mapat wang ma wadok iye. Promise land wa tye ka mukene. Ka nongo wan pe wakwano, kacokke-ni onongo bedo peke. Dok bene wadoko Red Indians kit ma winyo dano waco ni wan waye doko Red Indians ni. Ento pien wan wakwano, wakwano ki kero pa mucoro ma lunywalwa, lupur pamba, lupur bel ma cito ka catone i cuk, wegi dyang ma cito ka catone i auction, mucoro ma gin giculo ni ngol ricit, ngol ricit, mogo lwongo ni ticket. En eno-ni oweko wan wakwano. I kin jo muweko an akwano ma giculo an, jo mukene tye wa lukung, pe gingeya, an bene pe angeyogi, ento gin oonyo mucoro, pole bene dong gipeke, guonyo mucoro, en mucoro ma gin oonyo orom Lacek ocot, Puranga, Paimol, Kitgum matidi, dano eni weng guonyo mucoro, en ker nongo aye oweko wan wakwano giculo A level wa wacito i university, an kimina scholarship, East Acholi omina scholarship me kwano i Kings College Buddo, aculo school fees term acel ma dong adok Dong kilwonga ni aa wadwoko ciling-ngiko pien district ma megi omiyo scholarship, full scholarship. Ci dong ka mucoro pa jo ma bedo pe angeyogi en scholarship an akwano kede, an pe aromo kwanyo ciling alip acel an pi jo ma i ganga, an ki jo ma i ganga nining? Oweko an akwanyo milion apar. In bene iromo kwanyo milion apar, polo man aneno ni weng romo kwanyo milion apar. Ka dalworo ari ci awaco ni de kwany abic, wun eni weng. Ka onongo imato bia cupa angwen. Cabit acel acel mat dong cupa acel keken ci ci inongo ni nongo milion apar yot adada nyo milion abic. Amiyo labol i kom beer keken romo miyo labol i kom jami mukene mapol. Ki dong me aryo, megina, an aneno megi pud tye adek keken i namba pyeraryo wa abiro ni mege pud okette adek keken. Angeyo ni gin pe guwinyo awinya pien mon aye lupyem loyo i wi lobo ni weng, mon aye lupyem adada. Co tye pyeraryo wa angwen, mon pud tye adek keken. Ni kati waco ni co okati woko, kiwaco ni kati, tek in dong acwali kati woko. Ka pe in ci anga? Man aye dong kaka ma miyo lim ne mit adada. Kare ma wacito miyo anyima, mego mo oringe ki lela, wiya dong wil ki nyinge ento jo ma megwa gucoyo tye i rekod, secretariat tye ki rekod. Oa Kalabong i nam Okora. Latin ma mege okwano i cukul pa Archbishop Odama Pader, Archbishop Flint, onongo adi aboro, onongo aggregate aboro i kom abicel. Aggregate aboro i kom abicel. Ento dong mine dong pe twero jami ma dong mitte cito i A level pien romo timo combination mo keken ki i wi lobo. Ka imito ni otim English literature yako biology yako French bene nongo timo. Ka imito ni otim cura, chemistry, physics timo, ki mito timo economics ki mathematics ki biology timo, gin mo keken en romo timone. Mego dong kerone peke, mego ma tye dato oyelle wa latin okwano senior angwen. Wan dong waneno wangwa kiti, dong waneno wangwa kiti. Ah, mego wabineno. Kwe ket ni onongo lok me dero kwan pa Acholi onongo dong tye mwaka aryo angec. Mego ni o keken ci won kom onongo waco ni mego, minwa nying latinni ki jami weng ibiwinyo lok ki botwa. Ci komiti member ma mego cito wa i gang pa mego ni me cito ka cwale kite giwaco ni good news. Wa ni latinni dong pe megi, latinni dong acwali yo ecuro kwanne wacito anyim. Ento pien dero pud pe wayubo gin mo pud peke, winy man maber. Cukul ma kilwongo ni St. Henry's College Kitovu, Masaka, owinyo pa latin mua ki i gang can, oa ki i kabedo ma kome nyinge oywek ni kwan pe, pien wan acwali ni ni Ka imito ngeyo ka ma aconya odok iye, ka ma aconya odwogo iye, i lobo Acholi, district me Acholi en gin aboro-ni, UBOS. Wan aye dong wadok cen i lok me kwan. St. Henry's College Kitovu en latin-ni kwano nono, gin aye gimiyo macalo scholarship i cukul ma meggi. Jo Acholi ku Gin luloka. Ka cukul pa luloka timo enoni, in ma ibedo kany-nyi, in ma dong Lubanga oweko in itye Acholi, kiniga enoni myero omak in ma rom mene? Kiniga me lewic. Ni in kono itimo ngo? In pe romo kati woko. Wek dong latin mukene ma bikatti ki i alero, latin pa lacan, ma bitimo jami me aura kwa i P7, kwa i senior 4, ma bitime jami me aura, wan dong pe wacito ka gono oduru i St. Henry's College Kitovu. Pe dong wabicito i Busoga College Were ka goyo oduru. Dong wawaco ni latin-ni ki ryekone-ni onongo ocoyo patong SS. Latin wan obikwano ka ma wan wacwalo ka ma facility tye iye, wacito ka waco ni headmaster. Nen town eni, wan i Oecolo, ci kicwale ka ma facility tye iye nio wang ma wan bene watye ki facility ma romo. En gin ma gilwongo ni dero kwan-ni en eno. Ento pe myero wanen ma wajik kit eno-ni. Latinwa maryek adada cito i medical school, cito i law school, cito i engineering, veterinary medicine, agriculture, ma ginongo kwano maber adada. Ci wamito ni gucit ka kwano specialization i mechanization woko me dwogo ka konyo wan Acholi. Dero Acholi myero kubed ki kero me cwalo latin Acholi i cukul United Kingdom wek ocit okwan kunu odwog kany. Ci gin ma watye ka lok pire pe ni me ni latin okwan cinia angwen ocit Makerere ocit kwa Gulu University keken. Wanenu mabor ka ma kobeni wangwa cwalo ni polo tye ka romo ki ngom ito wanenu wa o wa kunu pi lobo Acholi. Meno aye bidwoko Acholi ka ma onongo Acholi tye iye, ka ma lurok nenowa, ka ma wan bene wanene ci nongo ka larema zero a ci woto nongo wi gwoke oyomo wiye ki bwome ni an Acholi nongo wi gwoke okato wiye. Waromo timone omyero matim. Dok bene wabitimone, pien in ma dong ibino kany dong ikatiko woko, dok cen dong peke. Lalworo mo ma dong, kadi in dong lalworo, dok cen i min dano dong peke. Wang ma watimo, dok bene wabitimone. Atamo ni amed man i kom lok pa won kom lawota. Apwoyo matek adada. Pwoyo tutwal omera Ciga Moi. Kit ma wawaco ni, ngat acel acel onen gire lacen, olwodi, omoki ngo ma en twero miyone, i rwom ma en twero miyone, i dul ma en twero miyone, weng wapwoyo weng obikonyo lutino Acholi. I kinwa kany tye jo mogo acel aryo ma gitye en i list moni ma naka nen kibedo ka nyutone ni. Aneno PS Okidi ka ibin kany ladit. Aneno David Okello itye kanne kwene naka nen ah bin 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 kany David Okello. Francis gimara dong oo Michael opwonya kono ah obin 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 kany wun wun jo mupoto i bar mukwongo ci wudyere iyo CJ Abola bin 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 wun wubin kany wun wubin kany. Wun wubin kany. Gin ma tye ka timme tye kuman ma ludito-ni bino, wubin kany. Um, wun jo ma wubedo i taun, polle ma wubedo i taun, ma wutiyo ki mobile, wutiyo ki bank, wabinyuto namba me accounts me bank. Ci in itwero cwaliwa lok ni adyere me miyi ma roman, ci icwalo centeni gire i bank ci iminiwa lok ci lok otum. Jo ma gibedo i kin paco ma nongo bank pe nongone yot tutwal, waminigi buk, wabinyuto bukke kombeddi, ki ricit. Ci bukke egi-ni watye ka cwalogi kombeddi bot lukwena pa Rwot. Lukwena pa Rwot dong bimine bot ludito kaka. Ludito kaka gibibedo piny gicimo anga ma omyero okemme ki lok me rayo limbi ene-ni, ci gicoyo nying dano, gimiyo ricit, ka dong gicwalo cente eno-ni i akaunt. Ci amito ludito ene-ni gunyuttiwu en buk ma watye ka lok iye-ni. Mi bot ludito-ni ene ma gupoto i dye bar-ni. Aha, eyo. Eyo, aha, ki bene ricitte en, aha. Now, ludito ni ene ni man David Okello mupoto i dye bar ki million apar. Man Senior Counsel, Senior Counsel Francis Gimara mupoto i dye bar ki million apar. Ma ene ni latinwa ma miniwa awaka madit, en tye Permanent Secretary i Ministry me Environment ki Water, en aye ladit Okidi Okot. Pwoyo tutwal Alfred. Ma ene ni ominwa ma gilwongo Charles J. Abola, en bene opoto i dye bar ki million apar. Ki ominwa Cigamoi opoto i bar ki milion apar. Ci dong amito kombeddi ni kong mukwongo wun wunen jami-ni ene-ni. Man aye buk ma obiketo i kin piny i dog kaka me Acholi weng wek kico iye nying dano, jo matino, jo madongo, ki kiminigi ricit. Ricitte en ene. Man aye ricit ma gibimiyo. Opwoyo. Ci dong kobedi ni, Kong wek man piny manok-ki, wek omi bot ludito-ni ene ni, Eyo, mini kong gine buk eni ki ricit wek gin gunen ni kadi wadwogo kany. Eyo, kong wami bot ludito eni. CJ, in dong ibino imiyo botgi. Man aye buk ma obecito i kin paco bot ludito kaka me rayo lim pi kwan pa lutino Acholi. Eyo, acel tye kwene okel acel omi bot Bishop Sabino, Eyo, wan dong obimiyi mukene lacen. Opwoyo tutwal. Bukke gin eno opwoyo tutwal, opwoyo tutwal, opwoyo tutwal. Wadoko dong kany, ah, Senior Counsel Francis Gimaro owoto ki gin-ni ene ni, in, in iwac gin ma iwoto kwede ni, in iwaci, eyo. Uh, apwoyo wegi komi, apwoyo uh, ominwa madit Ambassador Otunu, apwoyo langol kop madit, apwoyo bene ludito diniwa ki ludito paco ki dong wun lupacowa weng pwoc. Lok manok, wan ni eni ni weng wangeyo kit pa lok me kwan i Acholi oballe kwede pi kare malac. En bene angeyo ni i kin wan ni eni niko weng ka acel acel, pol dano kany gitye ki jo mogo ma gitye ki konyogi me medde ki kwan ma pe litino ma meggi. Angeyo dano adi ma Senior Counsel Francis Gimara konyo. Angeyo dano madwong ma omera madit PS Okoro Gidi konyo. Angeyo dano madwong ma CJ Abola konyo ki dong luditowa weng i kinwa eni-ni, wan loko weng watye ki ngat mo moni ma watye ka yelle ni kikonygi wek gumedde ki kwan pi peko mupoto i lobo Acholi. I mwaka alip aryo ki apar abongwen, pol i wan ni eni-ni waco ni kong wacak dero mo matidi ma twero konyo lutino Acholi me medde ki kwan bene. 2014, ma dong watye ki lutino ma dong gutyeko kwan giko, gutyeko i Gulu University ki gutyeko i Makerere University. Mogo otimo computer science, mogo otimo agriculture, mogo otimo social science, ma dong gutyeko kwan dok dong gitye atic. Pe dong wakwano nyinggi kany. I kare ma ladit langol kop madit gin ki ominwa Ambassador Otunu katti ki yub me gure me pong dwongo, watamo ni eno opoto i kare maber ni dong ba dero moni matidi eni-ni dong wamiko dong i cing ludite eni-ni wek gin aye dong gudor. Ci dong me cako dero-ni, en ma mon waco ni seed capital-ni myero wabedo ki cente mo manok me cako dero. Wacako kubbe ki cim i kinwa ni ngat acel acel okatti woko ki milion aye apar wek okony me cako dero me kwan pa Acholi ma dong twerone dong tye i cing ladit langolkop madit gin ki Ambassador Otunu. En aye kit ma wao iye. Lok acel ma pire tek, Ka in idyere me konyo dero me kwan pa Acholi, in pe ibinywene i lok me dorone. Idyere me miyo cente keken. Tye jo mogo waco ni, Aa, an amiyo milion apar kulu, okea moni kong myero enyew obidonyo iye. Onyo an omyero abed i board, onyo myero abed i management team. Pe kumeno. Dyere ni tye ni in imiyo milion apar ci idok i kabedoni. Jo ma dong gitye ki twero me doro lok me yub ki management me dero en aye langolkop madit gin ki Ambassador Otunu. Gibicimo managers, gibicimo team ma weko lok me yiko lutino ma omyero kiculgi i gang kwan obed atir, anyobanyoba mo obed peke iye. En aye lok ma nongo awaco amedi. Ci dong tin ni, omera Gimara gin ki Alfred Okoro Kidi, Ka dong omera CJ gibimiyo en ma wan walwongo ni dummy check bot wegi komi pa gure me Acholi wek olo dero me kwan pa Acholi ocakke ki cene mo manok. En aye milion aye 250 kulu. Oh, milion dong 270 pien gimaro orwone oyubo gin-ni-o. 270. Man me cakone. Tam ma bene tye ma pire tek en aye wegi komi ni ciling eoni omyero kinya nyige wek lok ma kiwaco ni sustainability obed iye. Pe wacak dero i nge mwaka abic abicel ci dong dero otwo woko bene gin mo keken peke iye. Kicak lok me nyano nyig ciling eoni ka dong ma en ma a ni en aye dong kikonyo ki lutinowa. Pwoyowa matek mada. Wun kong wubed kenyo opwoyo tutwal. Apwoyo bene Permanent Secretary Alex Okello en olwitte ci obino tye i kinwa kany opwoyo mada ladit me bino. Aneno bene wonwa me awora adada ladit Apollo Lawoko pud obino abina ki i Sweden tye i kinwa kany. Wapwoyo tutwal ladit timo tek me bino kany. Opwoyo tutwal ladit paco apwoyo mada. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Watamo ni jo mukene tye ka neno ki malo kany, jo mukene wanggi nok calo mega-ni, ci wek ento nongo itgi winyo. Amito akwan dano 27 ma gukatti ma giwaco ni ka pe an ci anga? Me jo ma gumiyo milion apar ki dong lamedde pe dong ni iro cingi ijaba ci ikwany apar kombeddi-ni. Jo mukene owaco ni dwe abicel nongo giculo milion apar, giromo culo ki installments. Ento wageno ni ka latin Acholi, wod Acholi, nya Acholi dong owaco ni emiyo kwa milion acel, milion aryo, milion adi, nyo miya adi, te lokke ni dong etimo kit eno-ni. Ci kit me culone, in dong ineno kit ma pe rido kori kwede, ento nongo pud iculo. Litino Acholi ma gukatti woko en, Francis Gimara, David Okello, Alfred Okot Okidi, Mark Ongom Ociti, Vincent Okema, James Olonya, Ogik Emmanuel, Justice Owiny Dolo, Honourable Norbert Mao, Patrick Obalim, Honourable Dan Fred Kidega, Charles Abola, Godfrey Akena, Harriet Akulu, Mike Opwonya, Fred Otunu, Honourable Andrew Jok Olanya, Rwot Roy Lugone, Jennifer Nyeko Jones, Honourable Richard Todwong, Dison Bosco Okumu, Walter Okello, Milton Ochen, John Paul Kifasi, Tem Sharon, Ambassador Olara Otunu, Ocoro Otunu, man dano 28 ma gulenge bar ma Apwoyo matek, apwoyo tutwal. Apwoyo dong twero cito bedo piny, apwoyo tutwal, apwoyo adada. Wek awac mere lok me aryo keken macek me dolo dog yub me dero paco. Mukwongo ni watye dong ki ngec ma mako accounts i dul mapat pat doko weng. Ci ka itye ki miti me bedo ki account eni onamane boti, a ki kany nongo dong tye i jabani. Ka bene peke twero goyo cim lacen, ka bene peke ci waketo i website. Ento ka ma itwero cwalo iye lim ma megi dong tye. Ki me aryo, wun wuketo gen i komwa. Jo ma gumiyo lim kobedo guketo gen i komwa. Dano ki i kin paco guketo gen i komwa. Wabitemo ki tekwa ducu wek gen-ni eno-ni pe opoti. Omyero wanen ni yub me scholarship ene-ni ada obed iye. Ada obed iye. Angeyo mere ni wan dong wangiyo ki yo me timo jami ma ada peke iye. Yub weng nongo ada peke iye. Ene ni Lacwec omyero oket cinge wek kadi ngo, kadi ngo, kadi kimiyi scholarship bot lutini aryo keken, kadi adek, kadi angwen, ento ada obed iye. Wek jo ma nongo guketo jami kicaa gunge ni dyere ma gidyere-ni tye ka konyo me cobo i ada tyen lok ma oweko gin gudyere. Apwoyowu. Apwoyo tutwal ladit ambassador, wapwoyo lok mukati ki bot ladit Chief Justice i kom lok me dero me kwan. Gine dong odong ni ka wan ka pe wan ki anga? Okore ma megwa acel acel tye adi? Ki dong an atamo lok eno ni myero wacit kwede anyim. Wawinyo lok madwong tin i kom gure me pong dwongo kacelo ki mok ma kimoko madwong kunu. I kin mok eno-ni, kimoko ni luditwa aryo omedde ki dorwa, ento ni bene bolo mo obed tye ma kicako nyinge, ma tic eniko weng bitine i te bolo eno-ni. Ki dong an atye ki yomcwiny tutwal me lwongo dok luditowa me loko lok ni cobbe eno-ni ocobbe, lok eno-ni ocobbe nino ma tin kitye ka waco wan watye ka keto gure me pong dwongo i tic. Mok ma kimoko i pong dwongo tye ka tine ki ludito. Atye ka lego ni ka watye maber, wun wubin wukatti wutittiwa lok i kom bolo manyen ma kimoko lokke i pong dwong. An apwoyo wun tutwal. Lutwa i kin mok ma kitimo i pong dwong En aye ni, yelle ma lalam mapat pat ma watye ka yelle kwede-ni, pire tek ni omyero kinong bolo mo ma kijengo jami-ni i tere wek kijenggi ducu i te bolo acel. Ci dong oweko pong dwongo omiyo katala botwa ni wanen kit me cako en bolo manyen-ni eno-ni. Cwinywa yom me miyo adwogi me tic botwu ni en ma waloko kombeddi en-ni dong watye ki bolo manyen. Nying bolone nongo watwero cakone i yo mapat pat, ento wawacci wacak ni roco paco. Meno aye bolo manyen ma kombeddi tye i dyewa kany, waco ni roco paco. Ma tyen lokke ni, pol tic ma watye ka lok iye eni, dero kwan, doro paco, roco cukul ma gupoto, neno kit me yubo yub mapat pat, pito yen, ducu dong wabijengogi i te bolo acel-li ma walwongo ni bolo me roco paco. Amito ami pwoc madit bot Senior Counsel Francis Gimara pien ingeyo wek bolo macalo man obed tye, mitte ni kiter jamine i te cik, kicone i te cik pa Miri. Ci en okonyowa labongo penyo pi ap mo acel me coyo jami-ni i te cik pa Miri. Opwoyo tutwal Francis, opwoyo tutwal kony madit ma imiyo botwa, opwoyo tutwal. Bolo eni tye nining? Bolo ni ene-ni tye ki kicika mapat pat. Dul ma bidoro bolo-ni walwongo ni lumok lok. Koni wun wubenenogi, koni bene wabikwongogi kany. Ka i leb munu kitwero wacci board. En ma mono lwongo ni organogram dong Pius oketo tye malo eni wun wutwero nenone. Meno dong kicika mapat pat ma tye en i te bolo me roco paco. Ki dong bene watye ki odi adek, kicika adek ma pigi tego tutwal. Acel walwongo ni ludoo paco. Ka weng ma wacito, dano tye ka kok Ni kitwa olokke, jami macol tye ka timme i kin paco, gwok madongo tye ka timme i kin paco. Omyero walok kitwa, omyero wador paco, wadore, wador lutino, wador gang. Ci dong oweko dul acel ma bikemme ki doro paco i rwom mapat pat ma gin doro i lwom pa Acholi gikubbe ki ludito kaka, ludito kaka kubbe ki jo me doggola ka dwogo malo, walwongogi ni ludor paco. Jo ma gubikonyowa me doro gurup eni macalo wegi kom en aye mego lapwony Dokta Gladys Oyat, en tye ka mo kany, cung malo lapwony, ki Dokta Pido, lapwony Dokta Pido, lupwonye keken dong, lupwonye keken tye kwene, Dokta Pido tye kwene, eyo. Ki ngat ma obedo coordinator en aye lapwony Amos Okumu Awira, Amos tye kwene? Atam ko pud eyo en ca. Eh, gin jo adek aye gibidoro dul ma walwongo ni ludor paco. Lumemba gitye kany kono wubinenogi. Ki dong wawaco ni omyero wati matek me roco dongo lobo i Acholi. Ci tye dul ma walwongo ni dul me dongo paco. Gin gibikemme ki okori me roco dongo lobo i Acholi. Koni bene wun wubinongo, wubineno angagi ma tye lumemba, jo ma gitye ka telo dul-li eno-ni, co-chairs, en aye ominwa Permanent Secretary Alfred Okidi, ma ocung ca, kacel ki ominwa ma pi gum marac pe twero bedo kwedwa kany, en tiyo pi World Bank i Addis Ababa, ma gilwongo ni Martin Onyach Olaa. En bibedo kwedwa i kare ma cokcok-ki. Ki dong coordinator en aye bibedo Chris, Chris nok rac tye kwene? Eyo, ma dong obedo ka tic matek tutwal i dul me Review Committee, en aye tye macalo coordinator. Lumemba koni wun wubinenogi. Watye bene ki ot nyo dul kicika ma gilwongo ni lumi-tam. Meno jo ma gin gikonyo me neno ni jami tye ka wot maber. Wan wacito botgi, wamiyo lok mogo madongo, matego ma pe wangeyo ngo myero watim. Gin konyowa ki miyo tam me neno ni dul tye ka wot maber, kerone tye maber, Peko mogo tye ma myero kikemme kwede. Gitic tye, gitye ka kubbe ki jo mukene. Meno gin ma lumi tam gibikonyowa kwede. I screen kibiketo tye i leb muno, tye i leb muno, tic ma pire tek ma loyo ducu pa dul acel acel-li kibiketone i screen calo lumi tam ka obedo kiketo megi tye malo kenyo. Jo ma gubikonyowa me doro dul pa lumi tam ene Professor Kinyera Obwoya, Prof. In itye kwene? Aha, kacel ki Monse, ah, en bene tye ka donyo dong ca. Owinyo ka alwongo nyinge ci otuko donyo oko cut. Monsenyo Matthew Dong. Gin aryone gibikonyowa me doro dul pa lumi tam ki ngat ma bibedo coordinator pa lumi tam en aye Michael Tebere. Michael itye kwene? Eyo, Michael Tebere ca. Eyo. Monsenyo dong tye ka donyo en, en dok obedo ki kacokke mo i diocese okwongo ki kunnu. Eh, ci koni bene wubineno angagi ma gitye lumemba me dul enoni. Ah, secretariat i anyim wabineno kombeddi pwod wapeke kwede. Ka ce gitic ononge ci wabinongo secretariat, gwok bicwalo kare ci wabineno iye. Te bolo me roco paco Magi aye tye kicika madongo. Magi aye wi tic madongo ma omyero oroco paco okemme kwede. Ki bene, yub me gure i pong dwongo, gure me pong dwongo mwaka ki mwaka obicito anyim, pien i mwaka mukato kiwaco ni i mwaka-ni dok omyero wabed ki gure. Atamo ni an agik ka kenyo wek iya omera ciga mo omed wiye. Apoyo, apoyo won kom lawota. Amedo matidi tic en ma gipoko-ni me acel kit ma en owaco ni jo ma gineno ni gitwero tiyone gin bene gudyere me tiyone, jo ma gucwiny weng. ma romo kwanyowa ki ka ma watye iye-ni me medowa malo. Me aryo, dul ma gingweko mapatpat-ti weng bedo calo cog wheel, pien pe angeyo wacone ki leb Luo ci dong myero adum aduma. Bedo calo cog wheel, tekke cog wheel acel peke ci nyo pe ngweco. Ludoo paco, lumok lok, lumi tam ki mukene-ni pigi tek marom aroma. Ka ma dong in itye iye-ni alego lutinowa, ka ma in itye iye-ni pire tek adada, piri bene tek adada. Dong idyere kono ikwonge kany, aye itito pingo ikwonge ka i cawa me kwonge. Te yat bolo ma kiketo me tic-ci bedo myero dok bene romo tiyo gin ma kiketo bolo eni iye-ni aye tic pa dul eni weng. Gitiyo calo dul tye acel keken. Atam polwa kany wadwoyo motoka. Cing aryo weng dwoyo motoka. Acel mako steering, acel cito ka loko gear. Tyeni bene nongo tye ka nyono acceleration, tye ka nyono dwoko speed piny. Hand brake bene tye. Tyen motoka tye angwen nyo makato. Dul eni weng tye integral. Tekke ngat acel onyocce ocito piny dul eni, tek dul acel onyoc ocito piny, roco paco ibedo ki peko. Ento ka wapyem, mono lwongo ni positive competition. Wa ni wan aye myero wanen ni watimo megwa ma ka gimito ni wati pi cawa aboro watyeki, cawa angwen nongo watyeko. Ka gimito ma oyito marom man, wanya wang aryo. Pien tic acel eni jolo kor lawote, Nongo lawote bene tye ka jenge i kome, jolo kor en. Ka watimo enoni, waye icito anyim. Ki dong me agikine, amito ingi, mito inen kong ni kit gin ma ducu wabino mere i kacokke. An dong abedo i kacokke pa Acholi o alip atamo ni ka pe alworo arem ci dong alego wabedo ki pyem tal en ma gi. Awacciwu dong, tic pa lukwena onyo itwero yabo gin ma giwaco ni Acts of the Apostles chapter 4 verses 32 eni lwak luye kwo iye i kom Lacwec ki lok mere. Ci koni ka ginyuto dul mapatpat-ti, gin bene gubucikke i nyimwu. Ci dong mi wot anyim, wubedo lucungo dwar. Ka ginyutogi, walego bene ni gikwongio. Dul me aryo obubedo lumok lok, ka ginyutogi, gikwongogio bene. Dul me adek, lumi tam, gibinyutogi, gikwongogio bene. Dul mukene en aye ludor paco ki dul me dongo paco ki dong organizing committee ki task forces na nen ambassador owaco ni secretariat gibinyutogi ci bene gubukwonge ci atamo ni ca eni en aye dong alwongo wegi kom me timo tic eni. Apwoyo. Otimiwa kica, watamo ni makato ducu jo ma guo con dong gubedo abeda pi dakika ma odikke odikke. Ci atamo ni pi dakika 5 keken utwero rweyo tyenwu ki bene ka yok tye cok kany dakika 5 keken wek wamedde ki yub dakika 5 keken wek wamedde ki yub. Ofoyo. Waking up, it's a brand new day. All the news feels like Monday morning. Slow it down, take a breath, rewind. Got a feeling if I spread my wings, I'll fly. There's a hope down in my heart, telling me God's not yet done. There's a peace I can't explain. Better days are yet to come. There'll be days when I lose my way. Let your word be my guiding light. There's no limit. Wapwoyo dano ducu, walego wadwog wanung ka pedo wek yub omedde. Wapwoyo tutwal. Bin wek inen latela moni mubucung i dog okori moni-ni, wek en bene okwongnge i nyimwa. Walego ludito ma tye tung cinga ma lacam, wabino wanongo kabedo ma mewa. Boko lok mere mit, ento walego ni yub pud pe otum. Walego ki woro madit ni wanongo wunu kabedo wek yub ma megwa omedde. Wapwoyo tutwal. Wan wapwoyo tutwal. Wamedde ki jolowu ka nongo kabedo ki woro madit. Wanongo wunu kabedo wek yub ma mewa ocakke. Omera JB, atye ka lwongi wek ibin idong kacokke ma mewa. Be atamo ni wan dong odugo i ot ma watye atera me neno lutela ma mewa i dul mapapat ki me neno ni gukwonge. Kwonge-ni obiwoto kuman, Wabitimo dul ki dul, ci dong pe me balo kare, wamito ni dul eni ma gitye iye gin aryo bene keken-ni omyero ginyutgi, ento pe dong angeyo anga ma obinyutogi. Lucung dwar, ma lucung dwar en aye gitye co-chairs. An ki rwoma pe atwero nyutogi, ci wuwek gin gunyutte kengi kengi. Ma lucung dwar eni tye Chief Justice Owiny Dolo Cigamoi gin ki Ambassador Olara Otunu. Ka gunyutte, gibibino anyim kany. Ladit wonwa me tipo, His Grace John Baptist Odama, Archbishop Emeritus and the Apostolic Administrator of Gulu Archdiocese, en aye obitimo enoni, ci dong alegowu wunyutte, an pe atwero. Wek ka awac macek-ki, pingo watye ki yub me kwonge? Bur ma Acholi tye iye-ni tut ma pe wacce. Tic ma kobeddi kipoko bot lutela ma gitye kany man tic ma minne onywalo ngeye. Mito laa pa kwariwa, mito laa pa Rwot me polo. Mito bene ni jo ma gudyere me poto i bar me tela pe gunen ki wang macek, gunen matut. Man gin mapek, man gin mapek. Pien wutingo ter pa Acholi long i wiwu. Cen aye oweko watamo ni pire tek ni tin-ni wanyutwu i nyim Acholi ki lutela ducu gukwonge i nyim Acholi ki i nyim Rwot me polo. Man aye oweko watye ka timo yub me kwonge. Ci dong jo ma gubikwongo en aye jo aryo ma kobedi gucung i nyimwu ni, His Grace Archbishop John Baptist Odama aye bikwongo jo aryo-ni ene-ni ma gilwongogi i program ni Lucungu Dwar, Lucungu Dwar me yub man. Ci ladit wonwa me tipo, walegi ni icung ki malo kuca. En lucungu dwar aryo-ni gucung ki ka ma gitye iye-ni. Ki wan lwak bene watye ki dwon, watye ki gam, kono abiwacciwu apwoyo. Wun ludito aryo mucung i nyim Acholi tin ma lwak gujengo gengi i komwu. Gure me Pong Dwong, in Honourable Justice Alphonse Chigamoy Owiny Dolo ki in Ambassador Olara Otunu, wuye me dyere ki cwinywu ducu pi laro paco, wuye me teno kwot ki rwodi ki ludiro kaka, ki lutela me tipo, ki lutela ayera, ki mege, ki bulu, ki lwak me Acholi ducu, labongo apokapoka mo keken, wuye me cung kacel, me cung matek macalo lucung dwar me gure me Pong Dwong ki wegi kum me roco paco. Wuye me tic dyewor ki dyeceng macalo lucung dwar me lweny man ma ojingo me laro Acholi ki i to paco. An aniang, pi man aye acikke me tic ki kerona weng me cobo tic ma kiketo i wiya. An olara, aniang, aye, acikke me cobo tic ma kiryebo i wiwa kumeno. Ber, walego pi wun. Walego ni Rwot me polo otelwu, oket cinge i tute. Lwak, lwak wubigamo eyo, obed kumeno. Wapwoyo matek. Ber walego lucung dwar aryo ni mi bedo piny. Ladit Archbishop yena mi weko icung kenyo pien ngat mo myero onongo okwong lumok lok meno Right Rev pe obino ci olego ni in icung mi kakare. Ci kit man ane owinyo, ka dong otum wan weng wabigamo ni eyo obed kumeno. Apwoyo. Lumok lok ducu wun wucung malo. Lumok lok wun weng wucung malo. Wucung kacel wek obed mayot. Wun wucung kacel lumok lok ducu. Atamo nying lumok lok tye i screen ki bene tic ma kiryebo i cinggi bene tye i screen. Wun ludito paco ma kombeddi ginyutowu i nyim Acholi macalo lumok lok ki i te bolo me roco paco, wuye me dyere ki cwinywu ducu pi laro paco. Wun wuye me teno kwot ki rwodi ki ludito kaka ki lutela me tipo ki lutela ayera ki mege ki bulu ki lwak me Acholi ducu labongo apokapoka mo keken. Wuye me cung kacel, me cung matek macalo lumok lok i te bolo me roco paco. Wuye me tic dyewor ki dyeceng i lweny man ma ojemo me laro Acholi ki i to paco. Eyo, an aniang, ayee, acikke i nyimwu ni abitimo kit meno. Ber, walego pi wun, walego pi Rwot, walego Rwot, walego ni Rwot me polo otelwu, oket cinge i tute. Eyo, obed kumeno. Ber wapwoyo Your Grace, in dong iromo dugu ibedo piny i kin lumok lok ngat acel obedo i Canada. Ci dong kubedi atye ka lego His Eminence Sheikh Musa Kelil en obukwo ludoo paco ci ka inge ni in itye i kin ludoo paco a malo icung acunga wek lwak kuneni ka dong wamedde anyim. Apwoyo. Me waco lok acel ni ominwa ma tye i Canada ma en bene ocung ki kunu ci okwonge, en aye ominwa Ojok Aci. En tye i Canada, en bene okwonge kacel ki lumok lok. Ber, wapwoyo. Ci walego ni ludoo paco oa obino cung kacelo. Man ni en aye dul pa ludoo paco. En. Ludoo paco kit ma naka nen awaco, polle gitye kany mukene gipe kany. Ento lutela me dul pa ludoo paco en aye lapwony Dokta Gladys Oyat kacel ki lapwony Dokta Pido Saverio ki bene ominwa lapwony Amos Okumu Awira meno aye lutela me dul-li en pa ludoo paco. Wun ludito paco ma kombeddi kinyutowu i nyim Acholi macalo ludoo paco i te bolo me roco paco, wuye me dyere ki cwinywu ducu pi laro paco, wuye me teno kwot ki rwodi. ki ludito kaka, ki lutela me tipo, ki lutela ayera, ki mege, ki bulu, pi lwak me Acholi ducu, labongo apokapoka me kaka, wuye me cung kacel, me cung matek macalo ludoo paco i te bolo me roco paco. Wuye me tic dyewor ki dyeceng i lweny man ma ojimo me laro Acholi ki i to paco. Eyo, aniang, aye, aketo i nyimwu ni abitimo kumeno. Ber, walego ni wun, walego ni Rwot me polo otelwu, oket cinge i tutewu. Ber, wapwoyo matek. Kombeddi wabicito ka nyuto ki kwongo dul me dongo paco, dul me dongo paco. Ki inge ni in itye i kin dul eni, a malo ibin i nyim Acholi kany ci wabimedde anyim. Ma ngat ma obudorowa i yub eni en aye Right Reverend Bishop Godfrey Luwum, ladit alwongi ni. Wun ludito paco ma kombeddi ginyutowu i nyim Acholi macalo lutela labongo apokapoka mo keken, wuye me cung kacel, me cung matek macalo dul me dongo paco i te bolo me roco paco. Wuye me tic dyewor ki dyeceng i lweny man ma ojimo me laro Acholi ki i to paco. Eyo, an aniang, aye, acikke kumu ni wabitimo kumeno. Ber, walego pi wun. Walego ni Rwot me polo otelwu, oket cinge i tutewu. Obed kumeno. Ber wapwoyo dul man me nyute i nyim lwak Acholi ke me kwonge bene. Ci wabicito i dul mukene ma gilwongo ni Dul lumi tam. Dul pa lumi tam, Laditwa Right Reverend Bishop Sabino Ocan Odoki en aye obukwongogi. Ladit walegi ni ibin anyim. Ki bene i kingi watye ki laminwa acel ma tye i lobo Ulaya, en bene obucung ki kunnu. Apwoyo. Ludito ma gubedoro dul pa lumi tam en aye Professor Kinyera Obwoya kacel ki Monsenyo Matthew Odong ki dong ngat ma bibedo macalo coordinator botgi en aye Michael Tebere. Ci dong jo ma gin lumi tam dong gucung malo. Walego ni ocung ka twere obin weng kacelo kany. Atamo ni an bene atye i kingi. Pe atamo atama, an atye i kingi. Apwoyo. Wun ludito paco ma kombeddi kinyutowu i nyim Acholi macalo lumi tam i te bolo me roco paco, wuye me dyere Ki cwinywu ducu pi laro paco, wuye me teno kwot ki rwodi, ki ludito kaka, ki lutela me tipo, ki lutela ayera, ki mege, ki bulu ki lwak me Acholi ducu labongo apokapoka mo keken. Wuye me cung kacel, me cung matek macalo lumi tam i te bolo me roco paco. Wuye me tic dyewor ki dyeceng i lweny man ma ojimo me laro Acholi ki i to paco. Eyo, en aniang, aye, acikke i nyimwu ni abitimo kumeno. Ber, walego pi wun. Walego ni Rwot me polo otel wiwu, oket cinge i tute mewu. Ci watye ki dul acel ma dong odong na nen ambassador Olara Otunu olwongogi ni secretariat. Dul eni en gilwongogi ni organizing committee ki task forces. Wun weng ki pete wubin wucung inyim dano kany. Ngat ma ladit ma obikonyowa me doro eni obibedo Right Reverend Bishop Wilson Kitara. Ladit, walegi ni ibin anyim. Pwoyo. Wek awac macek kuman ni, kombeddi ene ni, jo-ni eni weng ma wunenogi ni man jo ma gudyere adyera, ma gilwongo ni Secretariat kikome pe ya watye kwede. Jo-ni ene-ni gudyere atikane wek yub me pong dwongo me mwaka-ni otimme. Ci dong watoro dul aryo kany ma gilwongo ni lumemba me Organizing Committee gitye kany, ki jo ma gidoro task forces mapatpat bene gitye kany. Man aye jo ma gitye ka tic wek yub me gure me pong dwongo i mwaka-ni ocobbe maber. Jo aryo tye ka telo wigi, en aye jo ma bene gitye ka doro yub ma tin-ni ene-ni, en aye Mego Christine Lutara kacel ki ominwa John Bosco Komakec Aludi. Wun ludito paco ma kombeddi kinyutowu i nyim Acholi, macalo lumemba me Organizing Committee ki luwi Task Force pi gure me pong dwongo mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Wuye me dyere ki cwinywu ducu pi laro paco? Wuye me teno kwot ki rwodi ki ludito kaka ki lutela me tipo ki lutela ayera ki mege ki bulu ki lwak me Acholi ducu labongo apokapoka mo keken? Wuye me cungo kacel, me cung matek macalo Organizing Committee? Wuye me tic dyewor ki dyeceng i lweny man ma ojimo lweny me laro Acholi ki i to paco? Oyo. Awanya ada. Ye. Ber, walego pi wun. Walego ni Rwot Lubanga me polo otelwu, oket cinge i tutewu. Eyo, obed kumeno. I kin dule eni, ominwa acel ojok acir, en bene ocung ki i lobo Ulaya, gin ki ominwa Anon gin bene gucung kunnu. Wapwoyo, atamo ni Doro yub me nyuto lutela mapatpat ki kwonge otum. Obedi dong wamito wot anyim. An amito lwongo ludito aryo eni wek owiny dwon ki bot wegi kom. Wegi kom wabiwinyo lok ki botwu. Ludito aryo eni, en aye ludito ma gitye ki neno mabor, gitye ki neno matut, gitye ki neno pi Acholi. Kitgi pe inen size komgi, kitgi gin lugir, gin lukirikiri. Ticgi kono ka gucako gin moni gimito otumo maber ci ki woro madit wegi kom alwongowu ni wubin wumi dwon. Ladit Sheik ki bishops ducu kacel ki Monsenyo ma wukwanyo karewu me bino wek wuribbe ki lutwa me Acholi wek wun wubed caden dok wugo laa i kom jami ma tye ka timme dok wumedde me lega pi wan. Wapwoyo tutwal, waminu pwoc madit tutwal. Pwoyo tutwal bino me bedo kwedwa, pwoyo timo tek me bedo kany ki luditowa ma gin aye gubano yo, gutelo yo. Watye kany ki Justice Okello Moro, pwoyo tutwal bino kany ladit. Acakki me yubbi nio wa kombeddi tye ka cito anyim kwedwa. Watye ki Ambassador David Mwaka ma ocung matek tutwal me miyo tela paco kany. Cwinywa yom adada ni ladit Apple lawoko otuco i kom caa ma mitte kikome litap en oo kany. Wapwoyo tutwal ladit, wajoli ki yomcwiny madit tutwal. Amiyo pwoc bot wun ducu ma wukwanyo karewu me bino kany. An pe abeloko madwong. Mukwongo amito awac mere kuman ni, Tic ma i nyimwa ni tic ma ojimo oryebbe calo got agoro, tic ma minne onywalo ngeye, tic ma weko komi myel oyo onyo kong i komi. Ento lutela ma kobedo gin gukwonge i nyim Acholi ni, Mina gen ki kero ni ka jo-ni en aye guye me poto i bar, wek gikemme ki gemo ma tye paco-ni, gikemme ki en to paco ma kodi oryebbe i nyimwa-ni. Mina gen ni twere me labo Acholi ki i bur ma watye iye. Ci apwoyo wun lutela ducu ma wudyere wupoto i bar wukwongnge tin i nyim Acholi ki i nyim Rwot me polo, ni wubed wutiyo dyewor ki dyeceng ki gen ki kwok matino wang ma watayo peko-ni. Me aryo, amito awac kuman ni, Kadi bedi wakwongo dano i dul mapat pat, kit ma naka nen ladit Chief Justice owaco, dul-li eni dul acel, tic-ci eni bene tic acel. Wangweko mere iye kare mu wangweko mere iye kare mukene wek okony tic me cito anyim oyotoyot. Ento pe tic. Myero walok lok me ada pi gum ma myero walok lok me ada pi gum marac-ci. Gen ki ada peke dong botwa. Gen ki ada pe odwon adwona keken, orwenyo arwenya kulu. Dano orwenyo arwenya kulu. Dano gitye ma gumiyo gen, gibico nino mo ginongo ni cing dano okato i lim ma lwak ogweno agwena wek giketi i dero kwan. Gico ginongo ni gin mo ma onongo myero pe otimme, otimme pi bwami ma watye kwede. Cwiny dano tye ka poto, gipenya, giloko, giloko bot lok me ada. En gin ni wanyut bot lwak me Acholi ni gen omyero pe watim gin mo pire tek adada. Ci dong, wan aryo-ni pe wabitimo kica i kom wan, gwok bene pe wabitimo kica i komwu ma mako lok me gen. Jami pa lwak omyero kadi piny odiwa calo ngo pe wagudi. Kadi odiwa calo ngo, twero iwoto ki tyeni. Twero icito labongo cam me dyeceng nongo kabalagale ka moni ci icuto aryo ci oromo. Twero mutoka moni ma wa omyero pe odony i jami pa lwak. Pire tek adada. Ki dong awaco mere me agikki ni, jami en ma watye ka lok pire-ni kadi ka gipek calo ngo, twere ka waribbe, ka watudde liking ma wateno kwot. Kombeddi botwa i acel apokapoka ming ming dwong i kinwa calo cen mupoto. Tyene bene peke. Kono ot lega ma ngat moni lego iye, kono kaka ma en oa ki iye, kono wibye, te bolo me wibye ma en tye iye. Ento to paco en mukemowa ni pe opoko kinwa kumeno ba. To paco ni ocito ci ogwaro wan noko weng calo peko me kato angec. I kare pa Amin kipoko i kin jo ma UPC, jo ma DP, kono Katoli, kono CMEC, kono anga kipoko? Ma kicwalo dano i camps, kiwaco ni man lamogi waweko gin gubed i ganggi, pa yer aye gucit i camps. Kiwaco ni man dok Katoli wun wubed woko, CMEC aye gucit i camp. Ci dong cen ango ma weko tekke yamo ocako kutowa manok ci wacako cimo wang luwotwa ki mone ki jami madongo ma omyero pe otimme kulu? Makato ducu i kin jo pa Kricito, ladit Archbishop, makato ducu i kin jo pa Kricito, kin jo pa Kricito i nying Kricito, gidag luwotgi i nying Kricito. Gitimo roro ki apokapoka madit i nying Kricito. En Kricito ma owaco ni, Wubed i iye acel, onwoyo ni wumare, onwoyo ni wubed ki mar i kinwu, ci dong watwero bedo ki adagadaga wa ka alegowu, alegowu. Wan watye ka konyo korwu akonya. Wuti matek, rommi pa Kricito orwenyo oko, wan warwenyo oko. Wuti matek me dwogowa cen i adwol pa Kricito. Wulok botwa lok ma omyero wawiny, pe lok ma wan wamito winyone, lok ma omyero wawiny. Pien i kin peko ma watye kwede-ni, ma dong onuro acwali ma loyo ducu, En aye jami ma tye i nenowa, ma tye i tamwa, ma tye i cwinywa, col cwiny, nyeko, aranyi. En aye ma dong onurowa ma loyo ducu. En oweko tic pa ludor paco pire tek ma loyo ducu, tic pa ludito kaka ki tic pa lutela me ot lega ki lunyodo pire tek tutwal. Tic ma wakemme kwede ni tung cel mako en jami ma pe nen-ni, ma tye i nenowa, ma tye i tamwa, ma tye ka timo, ci dong katti woko i yo mapat. Omyero wakemme ki meno i te okore me doro paco. Ki dong tung cel, kombeddi ma gilwongo ni dongo lobo-ni opoto oketo teng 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 i Acholi. Ineno moja manonok ento polle dong dongo lobo. Muno lwongo ni material well being peke ka ipimo rwom mapat pat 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 peke. En aye oweko watye ki dul pa luryeko jo ma gitye ki ngec matut ma gin obekemme ki neno kit me roco dongo lobo botwa i Acholi. Nyuto adogo kore aryo pire tek ma loyo ducu, doro paco, en ma pe nen-ni, ma tye i cwinywa-ni, wek kitwa odwog cen dongo lobo i Acholi. Tic aryo-ni myero wakemme kwede dyewor ki dyeceng. Ki dong awaco mere me agikki ni, Wan ducu tye jami mapatpat ma odiyowa, tye tic mukene ma onurowa, jami tic bene peke i cingwa. Myero wadyere wek acoli. En oweko apwoyo tutwal lutela weng ma gitye kany pien gin ducu gudyere adyera. Ci dong kwena me dyere omyero oa ki botwu Ocit omee i Acholi lung. Ka wan weng wadyere, wapoto i bar ki pyem, wakeco, ci gin mo bitimme, Lacwec biketo wamwolle i nyime ci waloko kitwa. Apwoyowu, apwoyowu tutwal. Apoyo, apoyo ambassador. Ludito ma megwa, lukwat pa lacwec, wun acwelo luwota, amito medo matitidi. Wan ma gimiyo tic botwa, ka ipo maber, acwelo ma gugure pong dwongo, guwaco ni ambassador Olara Otuno ki an wamedde ki yeyo yec me kwanyo acweli ka ma gitye iye me cito ka ma wamito ni gubed iye. Ci wanongo ni ticci pek, tic onyem tutwal, purne wan aryo pe watwero. Omiyo dul dano ma tin gikwongogi-ni gumedde i komwa wek wati tic eni kacel ci bene wabelo. Kwonge pingo wakwonge me tiyo tic eni? Ka gioro dano, cit i gang pa Cejario Kacane i Gamata. Latin pe kwonge ni wang ma acito ao wa kunnu apenyo pi taa eni pe kwonge mako ngwec. Ka gioro in me cito ka yenyo ka wat manyen, gimiyo lim i cingi me cito i gang mukene ca wek ginong dano ma bino ka medo kaka i gang moni, pe gikwonge. Ento kwonge tye i kaka ducu i wi lobo, dano me wi lobo-ni weng gikwonge. Ka inen gin ma dano dong okwonge iye, nongo lokke dong pek. Acholi kwonge ni ngo? Tare ma tung bot ka cawa ni mede ki mar, ka mine dong pe mede ki cogo ka mar. Ci ka waco ni gin ma an atye ka wacone ni lok ada, ka awaco ni wang ma atimo gin mo ni, nongo wang ma atimo. Ka akwero ni gin ma wun wuwaco ni an aye pe atimo, nongo dong awaco ki cwinya weng. Acwali bene kwong ki nying litinogi. Ikwongo meni pingo? Ikwongo litino pingo? Pe awinyo ka wan okwong ki nying wego, awinyo nying mego ki litino aye. Ni ka awaco goba gin mo otim mamana, gin mo otim latinna. Tyen lok pa kwong bot Acholi en neno. Te lokke ni gin ma dong an alwongo wi lobo i kom latinna ni ka pe atimo ci an aye akelo peko i ganga. Nongo Acholi dong oye ni gin moni aye etimo. Kaka du Nyangkole kwongi rac adada, pe aromo wacone kany ka jo mukene ma gingeyo. Lik, gin ma waco lik adada, ka owaco bene dong lweny i komi. I buk Baibul, Buk Maleng wacciwa i Genesis ni kare ma Abraham dong latinne Icak dong romo nongo dako, ci ooro laticce ma en geno adada nyinge Eliejer. Luloka waco ni Eliejer oloyogi ci gin waco ni Eliajali. Ci ooro en ka ma myero ocit iye. Pien Lujudaya ginyomo wat, ginyomo nyanero. En ka ma dong wan ka ma in dong pe icito iye-ni, ye gin waco ni cit kunnu. Ci laticce-ni Eliejer okwongnge i nyim Abraim ni en iye ecito wa kunnu inongo dako ki Icaka. Ocito i yo ma oo olego ni Rwot Lacwec onyutte nga ma bi en aye ekelo i gang pa Abraim ci weko gang pa Abraim bedo matek. Ci ocito bene i dog kulu. Kit dano ma en owaco ni Lubanga ocwal wek en enen ni man aye en-ni bene Rwot Lacwec ocwalo. Ka ogamo Rebeka, obino i gang pa Abraim macalo dako pa Icak. Ka gimiyi tic, calo kit ma wan watiyo, bed langolkop wek ati tic en man aye me tiyone-ni. Milion apar ni cit iketo i bank account ka cani pe ikwong. Ngat ma pe waco ka ikwong ni iye o i bank pe ikwong. Ca awaco man, wan ma wakwong Dok atamo man wang me acel ma litino Acholi gikwong me tiyo tic mo-ni ma lwak omiyo igi ma gin giye me tic pi Acholi. Pe apo mo ka otimme ci pe angeyo. Waketo i wiwa, wabed kwede i cwinywa twon yec madit adada. Yec mapek. Ento adwogine, ka watimo ma lubbe ki kwong ma wakwonge, bedo gin mo me aura, bibedo gin mo mamit adada, gin ma gibiwacone ka giloko lok kom Acholi nongo kicoyo i buk mwaka alip adek, mwaka alip apar, mwaka alip miya acel nongo pud giloko lok eni kit ma Acholi oa kwede ki i daba ocito wa i got malo. In ki i cwinyi ingeyo ni abedo ngat acel kin dano alip ki alip ma ojolo Acholi, cwaro dude, mako kadala, ci Acholi oa ki i daba ocito wa malo. An acwako lok pa omera madit Ambassador Otunu. Gin ma tye ka timme-ni wun lutwa, Rwot Rubanga aye dong owaco ni karene dong oromo. Rwot Rubanga aye owaco ni karene dong oromo. Tye lok mo-ni ma dano waco ni Rubanga konyo jo ma konye kengi, God helps those who help themselves. Ci jo mapol waco ni enoni pe kicoyo i Baibul, ni peke i Baibul. An akwero woko, tye i Baibul. El buk me Deuteronomy, chapter 28. Cak kwanone i o wa i verse mo mabor. Rwot Lubanga goyo tane i ticci ma in itiyo. Meno camarine eno, ni tic ma in ia ka tiyone aye Rwot Lubanga goyo tane iye. In dong ilego Lacwec, iwaco Lacwec, oda-ni do kot kome tye ka cwer ma ki yamo ki ngo, ot-ti dong acweyo o kany wek ocung. God helps those who help themselves. Wan watye ka timone, legawa bedo lega matir ma rwatte ki Deuteronomy chapter 28. The Lord God will bless the sweat of thy brows. Gin wan walego bot Lubanga en eno. Ka onongo mitiwa mogo onongo waye cako mwaka apar wiye aboro angec, ento ka nongo pud nino pa Lubanga kur, Nongo adwala mo ngolle naka wiro wiye nongo pe timme. Ento kit ma awaco bot dano kabedo weng, kare ma wacako lok wan ki ambassador Olara Otuno, first meeting wa ambassador obedo obedo i boma. I'm talking to ambassador. Our first meeting was restaurant in Boma ma waloko lok-ki. Tamwa pat pat mo, en mito ni gicit yo tung poto ceng, an amito ni gicit tung kunyango. Meeting wa me adek, I think meno dong obedo ki i Nakasero. Ci dong wanongo ni watye ka telle nono, yo ma wan wawaco aryo-ni weng tye kakare. Yo ma cito tung poto ceng ki yo ma cito tung kunyango-ni waromo bano giko, ci dong wacito wadok tung Sudan. Kite ka cokkewa cakke kwede en nino. Ni mo ma dok ber loyo lawote nyo mo ma kong myero olub kor lawote, ngat acel telo yo peke, gin weng myero owot kacel. Wa o i pong dwong, wa o kany tin. Tic pud ocakke acaka, pud pe watimo gin mo. Waloko dong ki Acholi kabedo 11, me 11 lawoyo pa dibe. Me acel waloko ki cim ma iwinyo dwan ngate mo kit ma giloko i radio. Jo me koca ma dwonga. Waloko ki lamego Christine nongo watye i Kampala i nino me nipo me nyom pa Hillary Onek ki min ode. Ci waloko kwedgi ki cim cawa acel ki dakika apar wiye. En ma pe ineno kom dano-ni, iwinyo ma in itye ka lok, iwinyo cing, iwinyo kijira. Wan wapeke kunnu. Ka dong lacen wacako dong ki Puranga, wacito lira pa Lwo, Wacito omiyo anyima pa Jule, Oryang, Koc, Paico, Atyak, Mucwini, Lawumaca, Padibe Lawor. Bibedo lit, bibedo lit adada ka waweko gen pa Acholi ma aneno ki wanga, gen ma Acholi tye kwede-ni, wan ma wakwonge kany-nyi aye wabalo gen eno-ni, waweko gen eno pe ocobbe, bibedo lit adada. Acholi tye ki gen, Acholi tye ki pyem cwiny, pien dano weng waco ni Nyutiwa ngo ma wan myero watim. Dano weng giwaco i kabedo ducu. Ci watitigi ni, En ma wabino iye-ni, wabino calo ka icito i te yat, nongo ocek mapol ma nongo kiketo maembe, nongo ocek adada. Kec oneki, In pe ibiyenyo gweng nyo ibiyenyo odoo ni igo ma tye malo, kun ma dong tye ka lyero ma naka ibedo abeda-ni bene iromo kwanyone ipwono kome ibedo abeda ki dudi-ni bene. In pe dok iwaco ni iyit malo ma kun man-ni bene oceko lili adada. Ma watye ka wot botgi-ni, man-ni ma dong tye ka lyero kit-ti, ma watye ka wot botgi-ni me yabo wanggi, me medo kero botgi ni tic me atiya ma pire tek pe mito gavmente gubin iye tye, pe mito ngatti mo oa ki woko tye. Jami mogo ma waneno ma naka yam pe waneno tye ka timme ma jo ma romo jukone juko bene kit ma kineko mac aling twic Ki itimo kuman ci kany doko macol cut, dok itimo kiti ci mac tuki bino piny doko maleng. Tye tic atiya i Acholi, jami ma tye ka time i Acholi ryemo ne yot tekke pyem tye, tekke dano gungeyo ngo ma myero gutim. Ocito owacigi ni, Dul ma dong tek i Acholi ma romo tiyo ticci en-ni wa i te dero aye dog kaka acel acel me Acholi tye o alip ki gin mo. Ka gutiyo megi eno-ni, Ka local government otiyo ma meggi, calo lok man me kec ni Acholi dong lukec loyo ki i Uganda, lit adada. Acholi dong ngom gi ber loyo ki i Uganda, ento gin aye lukec loyo. Kec yam bedo i Acholi cabit aryo, kilwongo ni odonge, cabit aryo keken. Man dong cakke January wa i December nongo ot Acholi ot kec. Ci ka dog kaka gutiyo ma meggi, ka local government otiyo ma ka meggi, pien ka Acholi odonyo ka puro gwanna macalo food security, Gina bene gengo puro gwanna i cawa-ni i Acholi, i kin jami ma gengo ma ineno oko, ambassador lwongogi ni tangible, ma ineno oko bene en aye ni i Acholi ka ioro wa i cawa-ni ma wan otwero motoka lawoni pud wanongo dyang lak kene, dyangi Acholi lak kene ioro, lak kene wa kombeddi-ni. Te lokke ni pe romo puro gwanna pien gibalo oko liweng. Ento gamente me district, gamente me sub county, litino Acholi larok peke iye. Ka watudo tol, ka wateno kwot, wakati ki mok, dog kaka acel acel me i Acholi okati ki mok ni tek tyen gwanna 50 nyo makato pe i gangi in won gang inongo lok. Ka district bene owaco ni jo ma gitye ki dyang, lok ni dyang oro woto kene ni, tek inongo dyangi tye ka wot kene pud pe otimo bal, ka gimako i koko akoka ki ciling alip 50, dyang acel alip 50. Ki dong ka obalo jami pa dano, ko i koko alip 50 icito i account me education i Acholi, dero, dero, dero kwan. Ki dong ngat ma dyang ma mego obalo jamine ni iculo jami enoni. Ngati mo ma dyange oye woto kene peke. Mito gingi, mito cik mucwiny ma bene giketo i tic. Aneno eno ki wanga. Wanyuto ki bene ni wamito ni kwan omedde i Acholi, kero me kwan, wel litino ma pien dano cako kwan dano 900, en atam tummi nongo dong dano 300 keken, en amwaka tummi nongo dano 200 nyo 140. I kin jami ma weko jami ma kit eno-ni timme, kec. Kec tye paco. Wan ma yam wadongo i caro, nicakke i kilaci adek, P3, mio kilaci abiro, P7, wacamo nino aryo, wang aryo nino acel, pe wang adek. En gang watyeko kilomita 5 ki wiye. I a odiko, Kwon malyet, dek ma gipiyo tung kany wun wuwaco ni ngo ni gitimo ni dek ma gitedo ki odi kiguro, wun lwongo ni giguro eh, wan lwongo ni gipiyo dek mapek. In icamo komi dwogo dok icamo wa otyeno cawa 12 ni nongo komi yot nongo komi pek. Kombeddi ni gin na mege wa i Acholi tedo ma latin camo odiko me cito i gang kwan peke, latin cito ki iye nono. Ci ikwano ityeko tam nining? Ityeko tam nining? Nongo kwan odok cen. Kombeddi ni kiporo, aneno statistics pa Professor Lonzi Kany, Wakiso, kono ko ikwanyowa i ganga rural area bene, rural district i ganga Mubendegi, ki bene miniwa percentage population tye kun adi, ka wek wanen dano ma nongo first grade, dano ma nongo second grade. Ento, I kabedo weng, pien ciling ma giculo ki lupwonye dwe ki dwe pe dong o ka mo, pe timo gin mo. Lapwony tye ki latinne, mito ocit i cukul mo ka kwan ka maber, pe dong romo. Inongo lapwony maber ma myero gubed i Sir Samuel Baker School tye wa Ntare, tye wa Teso College Aloet, tye wa St. Mary's College Kisubi, litino tye ka kato adada, me litino ma kato ni pacen acel keken aye nongo Acholi, ento nongo wod Acholi nyo nya Acholi aye tye ka pwony kunu i Gayaza. Pingo? Pien jo ma kunu iculo school fees tam acel milion aryo ki wiye. I kom milion aryo ki wiye-ni ciling pa PTA tye iye. Me medo i kom salary nyo mucara pa gamente-ni, gin lunywal ma litino gitye kunnu, cul ma giculo-ni kimedo, ento weko lupwonye mabeco ringo ki kany cito ka ma lunywal medo wi ciling, cul bedo maber. I Acholi kany twere, twere ko. Pe ni Acholi dege, twere ko. Puro pamba, pamba en awaro ni. Ka inongo alip 500 komi gum, alip 300, alip 400, kono o alip 700, kibuki ki adilang wa naka ni, ni do onongo ciling lapore pe alip 700, ni inongo ciling me ming. Ciling alip 500 aye ciling ma ngat mupuro gwana matoke, matoke, gwana ma, sorry, labolo matoke nongo i dwe aryo keken ki i Cingiro, ki i Bushenyi, kabedo mukene makato. Dwe aryo dong iloyo ngat eka ka pam acel pi mwaka acel kulu. Ci dong inya alip 200 ka 12. Milion aryo ki alip 400. Kuman, kakare, cwerane nino ducu rac. Ci labolo eno-ni mukene gilwongo ni coffee, pite i kine. Ciling milion 15 meno mwany keken. Ci dong kong cukul Sir Samuel Baker ni dong guwac ni tam me acel milion aryo loyi nining? Wan bene pe wa o kunu. Kono Sir Samuel Baker wac ni alip 800, alip 700, alip milion acel. Ci iwaco ni, Labolona-ni aye abiculo ki school fees. Mwanyna-ni dong tima jami mukene me dongo lobo, me mino kero. Ento, man gin ma wan wawaco ki dano ci wawaco ni wabidwogo i lok eno-ni. Man mono tye ni doro paco wek dano oa ki tic man ma wiwa pe tye ka neno anyim ki a ki iye mat ming ming tic atata lworo pur watye ka waco i kaka ni gukati ki cik ma gengo enoni. Ka lacen pien ni gulu ka ma wan watye iye ka ma wacung iye ni gulu pe ni town nyo city keken area me gulu ni weng kot cwe iye i Uganda loyo kabedo weng ki i Uganda nikwanyo Entebbe aye gipyem apyema. Dok bene ka ma wan wawoto iye ni weng labolo tye iye. Dok bene labolo macek ka ma dong dano opuro labolo iye calo koc, ka ma dano opuro mwanyi iye, nyak ma nakanaka nongo jange tye ka rene i kom ngom ma pe amedo ameda i kom gin ma ineno ki wangi. Ticwa me aryo, wan ma wakwonge, in ma itye ka winyo lok, in bene dong ikwonge. In ma ineno, dok i gangwu. Wek acol oa ki i pur man ma medo can ameda-ni gicito i pur ma kelo kom lim kikome bot dano. Mwaka ki mwaka nyim soya mukene kwa dok nyinge nga gini wabimedde ki puro enoni meno wapuro me pocket money ento lim kikome tye i kom mwany, tye i kom labolo ma ticce yot, tye i kom jami macalo cashew nut, pul munu, macadamia. Nen Mister Langoyo owaco lok kom gin ene ka icamo ngwece, fene, yes. Myero, pien ni. Acholi dong tye i wigi ni pam aye jami manyen pien an atemo awoto do i kin dano. Cuka yam muno matar ogoyo dud dano pi puro pamma. Alego lacwec ni myero pe kigo dud ngate mo pi puro gin ma kelo lim kikome-ni. Ento ka kaka oketo cik, ka district me Acholi weng guketo cik, timme. Lok mwaka en nongo Acholi pat adada. Nongo in pud ikwo, ibineno alokaloka i Acholi, nongo in pud ikwo. Ento myero waket gi kono nene i lok me roco paco, dano weng lugingi calo ambassador olaro otunu, ka nene dano keto gingi kit eno-ni. Atamo lacwec nongo waco ni aa an dong jo-ni gukeko yet adada wek dong atim tango dwe aryo keken alokaloka gubino i Acholi. Ki cwinye ducu apo i kare me yub me pong dwongo nino mo wadayo adaya i wiye. Cawa abongwen watye ka lok i cim ci gin mo obino iwaci jal in icamo mono ci kit ogamo kit ange ni pe ocamo ci awaco ni kong dong iye ko pe bene atye ki yo mo me diyo in enforcement ape kede ki iye ni a i cawa ni cit iyeny ka mo keken inong gin mo icuti pien tiyo pe ingeyo bene ni pe icamo pe ingeyo bene ni cawa dong oo angwen pe ingeyo ni cawa abiro myero breaking Lacwec bidwoko gum enoni bote. Lacwec bidwoko gum enoni bote. Ka wan weng wapyem kit pyem ma omera madit tye ka pyem eni, tic acel ni yot adada. Tek wapyem. Tek wajalo kom wako. Labongo lworo, mono lwongo ni selflessness. Ni pe iparo piri. Dok bene, wan ma wacito i wotwa-ni, pe wan aye wagoyo program ni diki wabino patiko. Aa. Wan gilwongowa alwonga, kabedo ma wacito iye-ni weng rwodi aye tye ka lwongowa. Rwodi gicwalo lok ci dong aniang ni rwodi gicwalo lok bot litino ma a i kabedo ni aya, an dong aero mony. Eno ba gwogi. Acel waco ni eno ba gwogi. Kit ma gioro litino awobe kwede en ni eno ba gwogi. An aero mony dong. Ci inongo ni bedo kunnu, gwok ma kigwoko ki lwak, gwok ma kigwoko wan, wan ma wacito ni pe wawilo cam i otel ka mo ma wacito ka lok iye. Lupaco gwokowa. Wacamo ki kunu, wabino dong wabuto abuta. Meno kit ma cwelo tye ka pyem kwede. Kobedo watye ki kabedo ma romo adi ma dong giwacowa ni miniwa nino mukene tye i yub. To bene alego ni ka wuwinyo, mito wuwot bene nong kare kadi icit i acel aryo mo keken o wek inen gin ma tye ka wacce-ni ni ticci watiyeko Pien pe wan keken aye dong watye ka piko jami-ni me kaka cwalo akaka ki jami-ni. Pe. Watye ka loko lok ma dong golo ki i cwinygi, en gin ma onongo gikuro-ni keken aye dong en watye lokone-ni. Ci ka inongo kare ma iwinyo ni diki wacito Palabek, diki wacito Lacek Ocot, wacito Patongo, nong kare o i acel mogo wek inen ki wangi, iwiny ki iti, iwiny bene tam ma cwali tye ka katti kwede. Tiyo gin ni yot. Ka pe otimme ma wan aye wabalo ki i nge kwong eni, Rubanga aye pwodowa, pwodowa malit adada. Ento an angeyo angeya ni ka ma dong wao iye-ni dok cen dong pe. Wabino iye ki cwinywa weng. Dok bene in ma pe ibedo i kin jo mukwong kany-nyi, in dong lakwonge. Pien tur mukene peke mapat acoli. Gangu mukene peke, kakani bene mukene dong peke mapat acoli. Angeyo angeya ni ma nongo pud awoto pud tyena me adek pud pe, ma nongo awoto ki tyen aryo eni. Lwak me Uganda biworowa adada ni man i Acholi kikome. Lwak me Uganda bene bilworowa ni Acholi pe gituko. Pe ni wan walik nyo wan wagemo pe ineno anena keken ci wan aa pe atuko ki dano ni. Pien dano mucwiny, dano mucung calo wir ot. Ento pe kombeddi ni ngat a woro in peke. Naka Chief Justice ma latin Acholi ni wire mere ki kome i ofice ki tyen ni ngweco ki motoka kwa angwen kwa adi pe dong apo bene. Ento ka okato ki cimo toke laming tuggi peke. Ento amito ni kiwora ma dong aweko bedo Chief Justice ni aa Chief Justice macon ni jo gi pe tuko icito ganga jo ni. Man kobedo ni ka iwinyo giboko Acholi giboko ni jo ni ngeyo tedo adada. Ke nen lok en ni ni Acholi ngeyo tedo adada. Ni jo ni ka imyel jal myel la jo ni mit adada. En gin na myero kibok ni Acholi eno. Acholi myero kibok ni kit ma naka ne professor waco ni Deans i Makerere tye adi? Tye 17. Acholi kono? Oh, Acholi tye 8. Koma wel Acholi nok, dano 2 million kara. Acholi tye 8. Meno i kabedo ka Acholi en aye. Ni Patong Akwe, ka ma yam an akwano iye, onongo gilwongo ni Patong Catholic Church Primary School, wan ki Monsignor. Ni jo-nu gukato i mwaka-ni dano 50, dano 100. Ka okato 40 keken, nongo lunywal waco ni, Ngo mutimme? Nongo in mac nyono kany lyet. In mac adok i kom lupwonye, in lapwony inyono kany lyet. Ka cwara aye dong itimo marac-ci, pe, pe lapwony me P7 keken, cako nakanaka ki ka ma kicako pwonyo cwara-ki ka kwene marac. Man kombeddi ladit Your Grace ki luwoti, Kono pa tong akwe dano kato adek, adek en adek-ki, kitimo karama ne okato adada. Wan yam wakato 40 wiye, ka kikato 30, en ma soya latin pa widi nyinge calo. Ine, ingeyo ko bene ni twol ororo okatiko ki i ot. Nongo lupwonye weng, litino weng, nongo dano weng koyo onyo i kome. Nongo wakato 30, 30 wiye. Wakato 40 wiye, wakato 50. Cukul ma tye i rural area, pa to onongo tye i rural area, training center ne obedo i yo acel, i gudo acel keken, pe aryo, kare cana. Meno i ka ma Acholi kabedogi eno, kabedo ka Acholi pe i kato dano adek. Sir Samuel Baker School yam tye A-level schools 12 i Uganda i kare ca 50 wiye ki 70 wiye. 12 bene romo kwaniko. Ka ikwano iye ci pe icito i university nongo gin orac kedi. A-level school. Northern Uganda onongo tye aryo keken, Sir Samuel Baker, Lango College. Eastern Uganda, Teso College, Nabumali, St. Peter's College, Tororo, Busoga College, Mwiri. I Buganda tye Namilyango, Kisubi, Budo, Gayaza. Western Uganda, Nyakasura, Nyakasura ki Ntare. Gin 12, French waco ni creme de la creme. Kobedo ka kiwac ni kikwan cukul 50 ma A-level gitimo peny maber adada, alworo ari dong myero awac ni pe nongo cukul mo ki i Acholi. Ka ma Acholi dong tye iye en eno. Yam ka iwaco ni me O-level, cukul muywek Nyapea, Komboni, Nongo dano weng kato ci dong iyenyo A level ka mukene. Kun dok iwinyo nying Nyapea, dok iwinyo nying Komboni, dong pe iwinyo. Gulu High, school pa President Milton Obote, school pa Ambassador Olara Otuno, Under Secretary UN. Pe iwinyo nyinge. Acholi pe kenyo, Acholi tye ka mukene. Ento ki pyem cwinywa, watimo jami-ni eni. Wamiyo tela bot lutwa, gitye ki gen i komwa, giwinyo lokwa, ka icito iloko kwedgi bene ingeyo ni giwinyo lokki, gimito tic ki lok ma in ibiloko-ni. Gin ma wan myero watim eno. Ladit Archbishop, ludito ma megwa, laceng ta awaco gin ma wun wutimo i kare me kuko kuko, an abedo la. dwon ma oa ki bot wegi kom pe wabidok iye. Ento lok ma guloko-ni omoko jami adek. Nanen an awacciwu ni ludito aryo-ni gitye ki neno matut i Acholi. Ludito aryo-ni bene i kitgi gin lugir gin ma dong gucako wang otum onen i lok ma guloko. Ci angeyo ni ker ma mewa tye i doko piny, camwa bene tye, ento wadoro program watyeko ci dong wacito wanong gin mo amata. Ladit Apollo lawoko owacci en bikato manok ibidwogo enen kong mwaka enoni ka ciko lok ni en bikato manok idwogo. In kono? Ci kobeddi, programwa tye nyuto ni wacito i lok me leyo tam. Wao i caa me leyo tam. Leyo tamme-ni obitimme nining? An pud dong kimina twero me cung kany. Ci ka in itye ki tam mo ma imito leyo botwa kany, iromo ilo cingi ci gikelli gin lok. Legana dong tye kuman, wawaco lok wiye wiye, wiye wiye. Jo mukene waco ni ton atona wek caa oromwa. Atamo ni lamera Christine, oh, microphone acel dong eno. Aneno omera ca oilo cinge, mi ire kare me lok. Ki ladit ca-ni bene, cak ki kany. Ton atona. Apwoyo. Apwoyo matek mada, Chief Justice, Ambassador Olara Otunu, ludito kanica, ludito Acholi madongo, ki omegina ki lumegina. An nya kilwongo ni Atiko Walter, an atye Senior Economist, atye Macroeconomic Advisor to Governments. Apwoyo matek mada kit wucako kwede, kita wacako wunu kwede. Gin ma pire tek adada i wi lobo-ni eni en aye woro Lubanga. Meno an aketo ni tic namba acel ma myero wamako wunu matek, ma bene alego luditowa me tipo me tic iye matek adada, pien yo ma watye ka wot iye yone pe leng kit anane kiwaco kwede. Lok me namba aryo, awinyo kiloko lok kom kwan. Kwan ber mere mada, ento system ma watye ka tic kwede nationally nyo i Uganda kanyi bene pe cwalo dano ka mo. Kwan ma kicako ca aryo kigiko wa ca aparacel ka lutino ceng aryo latin tye i gang kwan, ceng adek latin cito ka tuku nyo ka payo gin mo me timo kit gin mo pe kibedo akwan nino duc. Ki lok akwan bene anongo ni me wek wan oceko kicako ki piny ki i primary. Awinyo lok me school fees tye dwong, kitye ka loko lok me school fees ni cene peke. Wan dong watamo i bunga tyer ni wamito cako sacco me school fees ma lunyodo me school eno ni ma lutino gitye ni gigamo cene gitiyo kwede ento cene eno ni giculo kwede ki school fees. Man pire tek mada. Ki bene alegowu ni wamedo wunu vocational training i lok me kwan. Ki bene ka wayero PTA ki SMC, myero wayeru dano ma gukwano, ma giryek, ma gimiwa bene tam. Man pire tek mada. Gin mukene ma amito wacone ni, lobo weng ma i wi lobo ni dongo ki litino awobe ki anyira ma kilwongogi ni gin aye engine of growth, engine of growth. Lutino Acholi gin omiyo wan komedi pe watye maber tutwal pien ludito madongo me Acholi watye alip gitye alip 500 keken. Anyira tye mon tye 1.2 million co tye 1.1 so ratio pa ludito madongo ma myero gumi tam ki lutino matino odoko nok tutwal. Gin mukene ma amito wacone at a lower level ni Kiket by law, jami ni weng timme ento myero waketo iye by law obed tye. Ka ngatti moni pe tye ka cwalo latinne i gang kwan, myero by law obed tye ma kiwaco ni ka pe en cwalo latin i gang kwan kimake en ocit ka timo community work. Gin mukene me by law bene ma amito ni kiket iye en aye ni myel moni ma kibedo ka myel nino duc nino duc i te myel kono kwene te lyel kwene ni Ka ma noise tye iye i caa weny eno ni jone pe bedo ryek. So myero wangeyo wunu ni lok me disco alego ni kiket iye by law pe tye lyel mo ma kimyel iye ki disco. Ka Acholi mito cito anyim. Gin mukene ma amito wacone ni ki meya ni in revenue ma migi romo medde anyim pien aneno ca mukene ka lutino wa tye ka penye nongo dano tye ka wot ki ki music system inge mutoka tuk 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 gitye ka disrupting litino wa ki bene ka itye i main street kany accidents tye ka time nino duc kitye ka goyo dano pien music dong dong odoko pyemo so ket iye taxes magwar wek jo ni eni pe gubed a making noise. Ki gin mukene ma alegowu gamente ni myero gitim wek Acholi ocit anyim, gambling i Acholi myero kijuk oko, kiruc oko, kimi taxes magwar adada wek jo-ni oring owek oko. Aya, boda boda macalo engine of growth ma gitye ka tic eni, boda boda economy pe tye maber tutwal ento inongo ni boda boda ni Jo ni gibe gitye. Alegowu ni, jo ma wutye ka neno roco paco ni, kiciket bodaboda ki lok kwedgi ka gingweco ki dano gungwec maber. Pien cene moni ma tye i jeba pa Acholi, ladit moni onongo accident-o nyo ogoyo dano kineko, tye ka kwanyo cene ki i jeba pa Acholi. So lok me bodaboda bene myero wamedde iye wunu. Ki gin mukene ma amito waco ca kono nok mere ento wutima kica manok. Aya, gin mukene me cito anyim macalo wan economist waneno ni ni Acholi myero wabedo ki bank pa Acholi, bank pa Acholi, bank pa Acholi ni kadi cene eni cito i school fees ento wan wacato shares, shares en ma ngati moni wilo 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 ni pe amito gicak bank kikome ento gicak calo sacco ma dano cito deno loan ento interest rate i wiye ma goba ma iculo obed matidi man biweko bene Acholi cito bene maber. Neno ma megwa macalo economist waneno ni lucat wil ma Acholi lucat wil ma Acholi ma gitye i Gulu city ka pe walarogi by 2026 nongo nucu ne peke gudoko gang meno dok medo unemployment i Acholi. Gin acel okene bene ki boda boda ma myero walok kwedgi wek gunge pien boda boda bene nucu ne obebedo pe by 2026 ento pi jami manok keken customer service, time management, kit iloko kwede ki dano, kit icato kwede wil ki jami ma in ikelo. Gin mukene ma amito waco ne ni wan ni oweny pe wacito ka tic bot gamente. Ngat man ocak private sector development. Ladit amito waco lok acel mukene ni Ki tung kany in nane iloko lok me puro nyim. Nyim kome tye alip aboro kilo acel i gulu kany nyo ka mukene ni. Nyim pa coli en aye kicelo ki roket ma cito i dwe. Roket tye bilion acel ento nyim pa coli kibino kiwilo kany alip aryo ki 500. Myero wamedu wunu wel nyim wek cen obed i jebowa. Man gin neno mukene ma aneno. Aya, kic, kic. Kic ma wan watye kwede kany-nyi, iwinyo icito ka moni ni mwono moni biyo kic mini ma limme ni in dong idok kwede gang ento ocite ni en gwoko. Ladit wapwoyo wapwoyo awaci ni ton ni tic tic wek jo mukene bene gumi tam. Wek dong atyeke eni atyeke eni keken. Ladit alegi bene alega keken ni lok acel ma dong pire tek adada loyo jami mukene weng mac i gulu pe genne mac i Acholi bene pe genne. Yang con nongo all economics nongo giyubo ot yat calo ot yat anaka ni ka dong dano cito iye kunu ci kiwaco ni dongo lobo be bedo tye. Ento new economics komedi waco ni infrastructure development mac namba acel ma alego alega ni in ki kumi kwany jo mukene ma politicians ku gucit bot president wamito mac i gulu wamito mac i gulu wamito yo maber i gulu apwoyo caa nok anoka na pe waloko madwong. Wapwoyo matek gin itim wac nyi Pius co nyingo piny wan wabilubo lok muloko ni lacen. Wapwoyo. Aa nanen awaci ni ladit ca ni guloki ki Doktor Kitara biloko ki lawoti ki mego mo bene omyero oil cinge do. Pe atye neno. Aa an ma lalok-ki nyinga kilwongo ni Winy Ilari. Won kom me ongak i balo. Yam con ludito dini ki jo ma tye kenyo ni oweng, ka in inongo latin pa lawoti i wang yo tye ka tuko, in ikwanyo odoo itengo dude cit i gang kwan. Kombeddi-ni, ni twero pa lutino, kong in igud latin pa ngati mo, latin cito duti ki tugi twinio. Pingo in ituro twero pa latin? Wan eni-ni ma wakwano, ka ginongi ka gono cente man ma kilwongo ni app matino-ni, kinongi ki labal atek, kitengo dudi ngatti mo. Lanyuri ni wai ni itimo ber iweko latinna koni pe doko lakwo. Lutwa, lok me pong dwongo an abedo tye iye. Lakwong lwongo kacokke me wi atir obedo winyi lari won kom me ongak i balo. Omiyo amito wacone kuman, wawore wunu, wamare wunu, wagenne wunu, tic ma kikiti, ma kimini, tii calo jami ma megi, pe wa pe olaro tunugi-ni. Pe iwac kumeno. Gicaa man tin ma kibedo ka wacone-ni, wan wubedok mwa paco, waket i tic. Wapwoyo. Lok agik kakany, waribbe wunu. Wapwoyo. Ladit Pius, mi kong bot mego eni ka dong wadok dok i ngeya kany. Edward Ayeba. Otika Edward, sorry. Mama eni. An apwoyo mada wun luyub yub man ki ludito kanica ducu. Ento an abiloko lok ma pe obiyomo i jo mukene. An dano maditi, mwakana dong pyerabiro wiye aboro. Ento co-chairs, wun lutino i ngeya, amito waco lok acel ni meno ngat acel obino oloko, kono dok iloko ngat acel obino oloko, ci dong weko ni pol kare wun dong ituko bedo ka winyo wun keken. Atamo ni ko wek kong dok ka wulwongo gin akite eni eni pe dok wulok tutwal. Ki me aryo, an kiketa i yo gin man me lob leb ki culture me loko leb Acholi ki me cono leb Acholi. I gin-ni eni onongo myero wuket kong jo gurup mukene-ni bene omi tamgi gin ango ma dong gutimo. Ento man pe omiyogi. So an abino ni eni awaco gini myero dok cika atika ceng mukene dok adwogi kit meeting eni. Pien dong nen calo dong wuyubo gine moni eko, jo mogo muketo gin, wuyero gi nining? Jo muketo i offices mapat pat, wuyero gi nining? An pe awinyo lokke, wuyero gi nining? So an abe waco ni lok ma nongo an atamo ni meno jo okene pe obiloko, ento that is my nature, atuco en bur moni ni. Ber wapwoyo mami eno ni koni abilego ambassador Olara Otunu wek ogam wiye wiye. Apwoyo. Mi bot David Kitara, Doctor. Ton atona ladit. Apwoyo matek luditowa i rwomwu mapapat. An atye ki lok acel keken. An nya Professor David Kitara Lagoro. An lok ma amito waco bot Acholi aye ni madok i lok kom yot kom, lok me cam, gin ango ma icamo? Lutwa wan okwedo kwed wanongo ni gin ma icamo aye gin ma weko bedo gin ma bedo i wii. I dano ki wi dano tye gin ma woto iye aryo aryo eni. Ma tyen lokke ni, mukene bene oneno ni litinowa pe timo kwan maber pien gin ma gicamo pe rwatte ki gin ma tye i wigi. Ci an dong tin-ni amito leko wun lutwa ni waneno gin ango ma myero gicam. Atika ni pi wun, pi wan jo ma dodongo-ni, wadoko cen i lok me cam ma yang wan ocamo. Dek agura ki gin ma tatar tutwal ma a ki woko-ni pe rwatte. Kwon kali aye gin maber ma nongo myero ka twere wunen ni watimo gin-ni kare ki kare, nino ducu bene en aye cam ma myero wan wacam meno. Dek ma kigur dek ngogi-ni, ee, nyuka, ka nyuka bedo nyuka kal ma kiketo cwa iye. Ci lutwa, an atamo ni lok me kongo, lok me kongo tye matek. Ci an pe abidonyo iye kombeddi, amito wacciwu mere ni gin ma wan ocamo en aye gin ma mako wiwa, ma giwaco ni What is in the gut determines what is in the brain. Apwoyo. Ber, apwoyo. Mi cutcut bot lawote eno-ni. Ka ibimiyo tam, miyi tam. Apwoyo, apwoyo. Apwoyo ludito co-chairs aryo-ni, ludito dini ki jo mukene-ni weng. An atye ki lok acel keken. Nongo atamo ni mego Janet loko, ento dong pe oloko. An nyinga Okumu, Professor Charles Okumu, atye i Gulu University. Atye won kom me team man ma neno leb Acholi. Leb Acholi i pong dwongo kiwaco ni Kit ma ladit olara waco ni low hanging fruit. Wabino i faculty of agriculture ki waco ni eno ni timo ne yot mo ma kiloko i kome. Wan i ceng adek wabedo calo committee ci wabedo ka lwot Acholi language board ci lok wa eno keken. Apwoyo. Apwoyo, apwoyo Edward, ter dok bot mego cani ci kobedi wabikwanyo dano maromo adek keken ci. Ci atye ki lok ma romo aryo adek, ento abiloko aryo ma pire tek. Amito apwo initiative eni pire tek. Obino i karene, wabedo late manok ento omyero kitim con. Ci amito ami labol acel keken gin mo kit ma neighbor wa tye ka timone. Ka in icito Kampala, jo ma gicito i Mukwano Shopping ma gitye i dye Kampala, lungolo ma tye i Mukwano Shopping Arcade weng langi. Ka pud pe io ka ipeny guo kunu nining? Jo ma gilego ciling nakawa traffic jam bino kede i lugogo enoni, mege ma ma tye kine mwaka 50 gini weng langi. Guo kunnu nining? Pingo gucito kunnu? Alego ni omyero waket tim mo kong gukwede. I dye Kampala, boda boda ma giringo at least one in ten nongo lango. Guo kunnu nining? So myero we must have also a secret mo. An jwi ka boda mo otinga apenyo eno ni anga? Ka awinyo lebe tye calo lang lang apenyo. Pe apenyo kit oo kede ento why are they moving there? Gubo moving gitye ka cito kunu nining? Now eno ni lapeny ma atenyo wiwu ka wiwu opo Dong con con, around 2005, onongo akwano, kare eno pud atyeko kwano lakit mo, onongo akwano newspaper everyday. Investigative journalists ocoyo article i kom lulega eni ma gilego mere jami i teng yo-ni. Pe gwokke. Inongo itweyo dyang, lee dong pe gwokke. Cam apwura keken ni wan mogo watemo pur pien itamo ni Ka dong atito ki, aitito nining ka pe a experiencing? Puro cam eni pe tero dano ka mo. Pe tero dano ka mo. Atamo ni wan opwoyo lamego. Okay. Ka coc mukene tye, wek lucoc ma mewa gugam, ci wabiketo piny Apwoyo. nino ma lacen waloko iye. Mi ki lamego eno ni ka dong adwok dok malo kany. Apwoyo. Kipwo Yecu Kricito. Ber, an nyinga kilwongo ni Lalam Betty Kilama, aa ki i kaka i Balu. An apwoyowu tutwal. Apwoyo tutwal luditowa mulwongo kacokke kacel ki wan ma wabino ka winyo lok me kacokke. Ma lubbe ki lok ducu ma wawinyo, lok kom kwan, lok kom gwoko kabedo murumowa, Lok kom bedo ki cwiny acel ki jolo alokaloka i jami mutine. Atamo ni aa malo ka cwakone weng lawang acel ni ka waketo cwinywa ci wabiwot kacel wek Acholi odong maber. Ento angiyo ni jami ni eni ducu pore nongo cente tye i cing lutino Acholi ma cwinygi beco. Watye ki acholi ma cwinygi beco ki acholi ma kong kur ni kicako ka gigamo ki i wiye bene gitye. Ci onongo amyero wek wamedu ki tam ni wanyayu kong nenowa ocit malo manok i yo ma wan wabinongo ki lim wek wami ki kit ni i kin acel tye ni Ka onongo watamo ni Wabedo ki neno ni wakwanyo kong gumo acel ma Acholi romo cako timone macalo project ma nyayo lim ma wok ki i gure wa ni ite tela ni eni ni waromo keto calo ot yat acel i kabedo acel i Acholi kany ma ki ilo kero ne ocero malo matek adada ci ibinongo ni ot yat eno ni binyayo cente, bicoyo lutino Acholi i tic dok bibedo macalo labol acel matek adada. Ci anongo ni i yo ni eno ni olo jwiko pekki mogo ma watye kwede i Acholi. Ki ma agikkine, en aye ni wamare, oweko amaro lok pa mego mua ki woko, mego Akidi, ma oloko lok kom mako cing lutino, cwalogi ka ka moni. Alego ni wan ma watye kany, in ma itye ki kero, watye ki litino Acholi ma myero imak cinggi, ka ikerogi kunnu niwok i te gure-ni eni-ni, kibiwacigi ni gure-ni aye omini tic. Ka oo i yango, yang i bal bol paco ni eni-ni weko dero ma wan wayabo-ni wabedo ki dwan pien wacwalo mapol. Apwoyowu Ber, tutwal. apwoyo ma peya ikelo microphone kany. Dero me kwan giyabo oko. Wamito bene winyo ki botwu ni an adyere atye ki wel cene ma kuman. En leyo tam bedo kumeno. Lok ma wabiloko madwong-ngi waneno ni pe oterwa ka marac. Mi ki ladit eni, ci tekke dong adwoko microphone kany, caa tye marac. Zero, pe ikeci, aneno waci cingi tye wire ka wii. Ladit, loki. Ladit Chief Justice kacel ki Omero Ambassador Olara Otunu, lutelawa i cwiny kacel ki wan ducu ni weng, an nyinga Canon Alfred Omony Ogaba. An amito loko lok acel keken ma kokona tye bot Acholi, ni Acholi wanenu cak calo gin ma kelo cente i cingwa. Cak. An aneno i kin gang Acholi guro dyang, an akwanyo mega, ngat okwanyo mege, ci kiguro i akul. Akul-lu eno kinongo dano mo en aye kwayo dyang. Ka awacci nyangkole aye kwayo dyang, ci inongo ni i akul-lu eno nyangkole nyeto cak lita pyerangwen, lita pyerabicel, Nino ducu, nino ducu, ento in i won dyang ma dyang mege, ka imito cak, in bene iwilo cak awila. Ci wanenu cak calo gin ma kelo cente, ma bene ryemo, ryemo can, pien cak in inyeto kelo cente nino ducu, nino ducu. Waloko tamwa, waloko nenowa. Ka waloko lok kom dyang, wanenu cak calo gin ma kelo cente. Pe imi centeni bot ngatte mo, pien ka imiyo cak, nongo imiyo cente lacul school fees, cente lagwok odi, en neno. Man loka manonok ma atamo ni Apwoyo. myero alok bot Acholi en neno. Apwoyo Apwoyo. ladit Omonyo Gaba. Kel microphone dong kany, mi bot Honourable. Mego, abimini kare. Apwoyo. Gipwo Yecu Kricito ber luditowa weng. An angeyo ni jo wa ni eni pole gudyere adyera wa jo ma kono lumok tam, wa lumi tam, wa jo ma tye i secretariat pole gudyere adyera. So jo ma nongo gimito dyere bene pud giromo dyere. Nyinga kilwongo ni Aol Betty Ocan, atye lamemba me palament pi ma cung pi lwak me Gulu City. Nongo dong pi Acholi weng pien city ni city pa Acholi. Me acel, an amito waco ne ni meno ka onongo twere ludito mogo madongo dongo macalo ladit lawoko mukato woko-ni, omyero kibed ka nongo lok ki botgi. Aneno jami mogo ma woto i social media, jami ma pe konyowa tutwal. Ci social media platforms pa Acholi kiket en jo madito-ni eno-ni jami ma konyowa, pwonyowa. Wek en aye obed ka wot i platforms ma kiti eno, jo ma giromo timo research. Me aryo, amito wacce ni can dwong tutwal i Acholi ba. Can dwong adada. Kadi wa lawo maka man acito ka lega. Ber pa kwanne bene mito watem niang. Onen ma kwano i UCU be pe angeyo kome, owacce ni en etye one of the best students. Ento dong university dong owaco ire ni pe dong giromo proceeding ki en pi en pe dong romo culo cul mo. Omyero dong otim applying for date year. Dong tye ka koko. Of course jami ma kiti eno ni wan macalo members of parliament nongo bene tye ma cing opongo dok bene tye ma nongo tek adada. Ci dong awaco ki awaco ki oneno awacce ni latinna kwan is not the end of life. Ka dong miti ni itim applying for date year you apply but keep your life guard your life jealously pi en iromo bene Pud kwan ka idwogo kiromo laying strategy, kiromo neno kit yo ango ma myero ki supporting kede in. So lok me kwan eni li litino wa mapol gitye ka nongo peko madwong, gimito kwan ento nongo yo mo pe. So dero pa kwan omyero kicak neno kit myero kikonyo kede lutino ni. An tyen atye ki cene manonok ma bene nongo amiti ami Kare can ki wa olo alip acel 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 ka gibino en ki kacokke kit eni. Ka dano bino kede, wot ijuke, wot ikonyo en gin jo ma nongo gitye marac adada desperately i lok me kwan eni ni. So an tin abimiyo alip miya aryo moni atye kede, jo me dero pa kwan gubin gugam alip 200 ki bota. Amito bene awac ni mac botwa i Acholi. I Acholi kakany mac dong ladit mac dong tye ba mac tye pien ki generating i Aswa ka ca Aswa one and two meno generation ki dong ka ma dong ki miyo waco transmission tye ka wot ki sub stations be dong tye i olwiyo kany wa i kor ka eni watye ki sub station so wamito ni ki med mace ocit malo ma romo ma romo dwoyo cuma, cuma matino tino. So, mac dong tye. Me agikki, waromo loko lok matek adada pi kwan, ento ka dong pudi waweko litinowa matino tino-ni ma gudongo i camps, ginywa, gicito giyaco litino anyira ci gicito giweko oko, giweko oko. Litinowa pe gubibedo maryek, pien litino en ma kiwekogi-o ni gidongo i ic eni, gibedo ka dongo ki trauma. La mego dong nongo tye kene, nongo laco otenyo. So obed ticwa matek me nenone ni wakonyo awobe ki anyira ma ma gicito i miti-ni i mar, gugwok adwogi me mar maber. Adwogi me mar aye dong litino ma Rubanga aye miyo ma pe kiromo wilo ki i dukan. Co tic pa Acholi bene omyero obedi me lok matek bot litino wa awobe ki anyira. Gugwok litino ma Rubanga minigi wek kara litino enoni gubed litino maryek. Daktar owaco otyeko weng ka wacako feeding gin ki i ic maber. Kare ma nongo adam kitye ka yubone matek-ki, mwaka zero to six, omyero wanen ni meno litino kiminigi the best feeding and the best gin, kiminigi pwonye maber. Apwoyo, lok mere tye dwong ci wek walok ogik kumeno. Obed ticwa weng. Kiromo bino ka gamo ciling alip 200 me dero pa kwan-ni. Kinge ni litinowa mapol gitye ki peko me kwan. Apwoyo. I nino mukene tye wabimiyo ki lucung i wi bye. Archbishop bene tye ka yubo nino ma gilwongo ni Provincial Prayer Peace Week. Nino pa lucung i wi bye bene tye. Lakodi lok eno ni in iromo bino i lok. Tye ki ngec ki diro mapapat weng gitye kany ento gubidok ki diro eno ni o. Pe gubinongo ca me. Me kwan, an abolo example, kare ma amega okelo dero kwan i pece, an won komma me LC3 chairman obedo pe, an macalo area councilor, acito dero kwan i mega, dano tye ka kwan. Atingo lutino 73 aweko alobing kiculogi. Pe acito bot government but alobing in a special way. Tino 73 kiculo. Anyira abic alobing i St. Jude kiculogi. Ci kwan pire tek loyo. Labongo kwan nene pe wapong kany. Amiyo pwoc bot ludito dini. An ma acungi abedo i council mwaka 25 i Pece. Ber, Bajet apwoyo ma onongo mego. waketo obedo tye kunu pi lutino kwan. Jo mukato first grade nyako ki laco kigamo i parish acel acel. Jami ma wukelo wan bilubo ku wabionyo cente manok nok. An mega tye alip abic keken wutim kica apwoyo. Wapwoyo, wapwoyo. Caa dong tye marac, kec bene tye ka neko dano. Waromo gikone o. Wutima kica. Doro yub pi yot. Na nen ladit bishop owaco ni ka nongo waketo dano i dul ki dul kono wanongo tam madwong. Kubedi abimiyo dakika aryo. Ka itye ki agwilingi mo ma imito miyone ni, wac macalo announcement ni an a en atye ki cene ma kuman. Dakika aryo. Waco lok ni an amito tyelo kor dero kwan keken. Giwaco ni gure me pong dwongo, politik pe iye, dini pe iye, gin mo keken pe iye. Weka ami nen calo gin mito telo kor dyer, amin, dero kwan. Keco bene obedo peke iye. Tima kica dano bino kany ocakke ca aryo me odiko ka acung kany me waco ni ca dong oromo nongo oromo. Ok, giwaco ni Lok me lim pe wacako rayone tin ka ngat mo tye kede ico piny ci ikel gimiyo. Honourable, nen calo kiniga mo tye icwinyi, wan wamaro kuc ci ka ibino con okono wamini kare so wek kong wawiny lok dakika acel keken. Dakika acel keken. Na nen wacako bedo kany wa odiko jo mukene nongo peke oyena koni dong wabicito ka boko nying luwotwa gilok. En pi kiti ni ni oweko wabimini gilok. Opwoyo. Gipwo Yecu Kricito. Gipwo nakanaka. An nyinga Okello Geoffrey Charles. Atye lamemba me Parliament ma cung pi lwak me Nwoya East. Ape ki lok mo ma megane kany. Bene an abedo ngat me acel mukwongo donyo kany. So pe agalo cawa, pe abalo cawa pa ngat mo, be ape ki lok mo. Atye ki woro keken. Ento amito waco kuman ni nane wawinyo nying jo ma gukwongo cako mino kony. Wan pe wangeyo lok eno-ni omyero kiwek dano madwong gunge, wek jo ma mito nying obed i kin jo eno-ni guwac nyinggi. An amito kico nyinga i kin jo ma obimiyo ciling milion Wapwoyo. apar-ri, Wadongo cingwa wek ba. wamedde nying. Wapwoyo. An angeyo en Geoffrey maber ki pi kite ni oweko aye. En bene owacci nyinge omyero obed tye. Wan opwoyo cok ma megi. Ah, kobedi dong amito dwoko giloko malo kany. Na nen akwaniwu ni wabiwinyo dwan ki bot Wonwa me tipo, His Grace John Baptist Odama, ma ki leb munu giwaco ni a special message to the people of Acholi. An pe atwero timone. Oyena me lwongo ladit Ambassador Olara Otunu me lwongo ladit Archbishop. Nane awaco ni ludito ni gitye ki neno matut, kitgi bene tek, gitye ki luging me nene ka gin mono ocakke otum kakare ki kare. Ladit Ambassador, alwongi. Apwoyo tutwal ma peya alwongo His Grace, amito awac mere macek kuman ni pe wupar ka cente mo pe tye i taci tin. Pe ipar ni tin pe nino me rayo cente. Tin mere miyo ngec ni yub tye kuman. In icito ilwodo ki i gangi ci imoko mic ango ma omyero imi awene i rwom mene. Ento ento ngec ducu pe imiyo botwu tin, ento tin pe nino me rayo cente. Ki dong bene wek awac ni tyen lok mukelowa kany tin, Mukwongo dano gumito ngeyo ni ngo ma obedo ka timme nicakke gure me pong dwongo. Ci wamito ni wabin wami ripot i nyim Acholi ni jami mogo ma lalam obedo ka timme ma dwong pwod odong me timme anyim tye kuman, kuman, kuman. I kare ni by-laws, ominwa George Ocaya onen, lapwony Filda Lanyero Ojok, atamo ominwa Paul Ber, Professor Sunday Angoma tye jo mapol ma gitye ka tic iye. Gudiro bene dong mabobor ento kare pe me miyo ripotte tin, gin dong gibikubbe ki ludoo paco ci tic eno-ni cito anyim. Ma tyen lokke ni, tye wi tic mapol pol ma tye ka timme, pe wabedo ki kare me miyo ripotte i kombeddi ene-ni. Ci i kin dog tic-ci eno-ni bene, en aye peny ma mego Janet Nyeko openyo ki Professor Okumu. I kin tic ma tye i adwogi me pong dwongo, en aye dul ma gitye ka neno lok kom leb makato ducu gin ma gilwongo ni Language Board. En aye dul ma nongo gigure me neno ni ngo ma omyero kitim kit me coyo lebwa, kit me nyayo lebwa, kit wek dano guloki guco maber. Ma ngat ma tye ka telo dul-li eno-ni aye ominwa Paul Ber. DSO Paul Ber tye ka telo dul-li eno-ni, dul ma guneno lok me leb Luo i kare me AP, Action Paper, obedo Professor Okumu. En dong obino lacen manok, ka onongo obin con kono en obedo i kin jo ma gucung kany ma wapwoyogi pi tic ma gutiyo macalo AP Papers. Ci dong dul me leb Luo tye ma ominwa Paul Ber aye tye ka telo dul-li eno-ni. A Mego Janet Nyeko oloko lok maber. An apwoyo en tutwal pien en nino ducu loko jami ma tye i cwinye, ci meno konyowa tutwal. En owaco ni, Wan dok waloko tutwal. Pingo waloko dok tutwal? Iwaco kakare, mego. Neno watye kuman. En-ni wot manyen. Ci oweko dano ka mapol i redio, i kin paco gitye ka waco, Wubin wuwacciwa kong mono ngo ma wun wutye ka waco pire-ni. Ngo ma en aye kwena me pong dwongo? En oweko wabedo ka lak i kin piny, pud kitye ka lwongowa me medde me wot i kin piny, pien wamito ni dano myero guniang maber Peny ma gitye gupenywa wek niangi omoti. Wamito bene ni en kwena me pong dyongo bene omee kin piny. Ci meno dugo kore mukwongo. Ento kore me aryo omege waco kakare, omyero pe dok walok dok bene tutwal. Walok mere maromo wek dano guniang, wek lok omoti, ento pe dok okat kakare. Ci iwaco kakare, ci myero waloki, ento walok bene ki lapor. Watim aryo ducu, waloki ki bene wawiny. Watim aryo-ni ducu. Ci wan wacoyo piny lok ma iwaco, wabitemo me cito anyim kumeno. Ladit ma an abelwongo ni obin wek omi dwon botwa, an onongo pe angeye ki i Uganda. Arwatte kwede tyen mukwongo ki dong tyen mapopol ki loka nam ma onongo an atye i United Nations. Gin muweko an arwatte kwede ki Acholi, amito rwatte kwede ki Acholi. Amito wan lutwa. Wamiyi pwoc madit adada bot His Grace Archbishop Tela mucwiny dok tela me ada otiyo matek wek kuc odwog kany. Ci dong kombeddi kit ma wungeyo kwede ni en dong ngat mukene bibino cocok-ki me leyo ka tic ma en obedo ka tiyone-ni. Ento wan wamito wami pwoc madit dok madit ladit Archbishop pi lanen to lanen me ribo dano. Me aryo, amito miyo pwocca bot luditowa aryo magi. Chief Justice ki Ambassador. Jo-ni Rubanga omiyogi botwa kare eni-ni me kelo lok me roco kwo, roco paco, roco dongo i kakawa. Pe abitero kare malac, atye ki lok madwong ento aneno dong dano ool. Rom aroma ka dong calo cupa eni-ni opong dong, ka ibionyo pii mukene i wi ene-ni koni dong Balle abala. Gin ma a amito miyo kombeddi botwu tye kuman, Wuwinyo i wi redio ki kunu television kunu ngo ni karena me nongo yweyo oo. Ada, i dul ma mewa me Katoli, ka in tye lapiskopi kunu archbishop, ka mwakani oo dong pyerabiro wiye abic, myero in icoyo waraga bot Papa ni karena dong oo, mwakana dong pyerabiro wiye abic, imito kong amedde kwede kunu dong acit ka yweyo. Acoyo waraga ene-ni, ci abedo ka kuro adwogine. Papa omiya mwaka acel ki dwe cokcok angwen nen calo. Gin ma en otimo, kare ma aniang dong lacen, omiya ni aweko tic nino dwe ma en ocimo an me bedo Archbishop, nino dwe pyeraryo wiye aryo dwe me adek mwaka elfu acel miya abongwen pyerabongwen wiye abongwen, ni a itimo dong megi-ni ci iyweyo. Ka ineno mot, abedo Archbishop pi mwaka pyeraryo wi abic. Kare ma dong ocwalo lok enoni bota, ajolo ajola, aye. Ci kombeddi, Pol dano dong gitye ka penyo, Archbishop ibibedo kwene? Ibitiyo kwene? Ibiyweyo kwene? Ka mene ni? Awaci aa, ku, mot. Ee, pingo Archbishop manyen ma nyinge tye Raphael Pimony Wokorach, Bishop me Nebi, Papa oilo en me bedo Archbishop me Gulu. Ci ya wutwero dongo wutwero dongo cingwu yes me pwoyo Lacwec. Ci i nge dwe aryo kulu dwe adek myero wubin me bedo i Archdiocese me Gulu. Installation bibedo i nge dwe aryo kunu adek. Pingo kombeddi en tye ka tic me Telo wi lega ma tye i Namugongo pi lok eni-ni pwodi pe wangeyo ninone. Ci myero awac botwu, alwongwu lutuwa, alwongwu lutuwa. Pingo? Kwona mukene adongo kany. Atiyo calo rector me gine Alokulum pi mwaka abicel. Ka imedo ki i wi 25 enoni, doko adi kono? 31. Kakana dong kombeddi ka awaco ka maleng tye dong Acholi, kakana tye Acholi, atye dong Acholi, pe abiweko Acholi. Abikwayo Archbishop manyen ka twere miya obed arii dong kany. Wek amedde ki tic ma an abedo ka timo i kinwu, calo lok me kuc, lok me kwan, lok me ngo ma wun wubedo ka loko. Abedo ka tiki gin ma wun wubedo ka loko gini weng, aneno dong lokka atika ni wutyeko weng dong. Awaco eni ber apwoyo apwoyo pi enene matek adada apwoyo. Ee, ci loka odok acel keken, odong acel. Uh, myero awac botwu lutua, lutinowa mogo ma gumakogi gucito woko gubedo opii i, i, i gine i canduk kunu ngo I bunga kuca-ni, mukene gitye ka dwogo. Cwinya obedo i komgi mada. Awaco ni, Myero ca mo myero awac lok enoni bot kakana. Pingo? Gitye dong, mukene pe gingeyo tung kwene myero guciti. Calo yot wacon kany i Acholi kany, ka rwot mo ma tye ki kabedo jolo bene jo ma dong gitye ka lak ata-ni ni myero gudongo i kaka ma mege. Awinyo dwon pa jo me gine-ni, awinyo nying pa kaka me Paira obedo ka jolo dano mapol. Ka awaco dong goba wun ludito wutwero waco bota, Ee, Archbishop pe kumeno, kok kun manok, wan wabitito lok ada-ni boti. Ci kombeddi-ni atye ka ka kok pi jo eni. Gibino bota bene, gikoko ki dwon malong ni, Archbishop, itye dong wonwa, timwa ber. Wek wabed ki kaka, pe watwero bedo labongo kaka mo pi kare malac. Aa, en pe ber. Cwinywa tur marac adada. So, atye ka kwayo wan wanen lok enoni. Lok mukene ni wek kong gubedi pingo wuloko wuloko maber wuloko maber eni yo me dongo me kaka eno. Amito pwo lacwec me miyo botwa jo aryo eni tamgi orwatte maber wek gutel bene wiwa i kom lok enoni. Aco bene kwonga me gani kany, kona abikwano me agikine. Ribbe mewa eni myero pe odoko cen, owot anyim. I yo weng me kwan, me pur poto, me gwoko kabedowa maber, ki jami mukene me nane professor me yot kom oloko bene maber en gi weng watemo me keto gi i tic. Eni adwogi me ngo? Ribbe mewa i pong dwong. Ci amito pwoyo bene i nyimwu kany luwotewa en gi en. Bishop. eh, Bishop Nelson onono nweng. Apwoyi mada. Opwoyo. Pingo en ocako gurup ma gilwongo ni Acholi Religious Leaders Peace Initiative? Ocako en. Kare ma giketo an dong Archbishop adonyo adonya, pingo ngat ma an aleyo i tyene ni obedo vice pa bishop ci dong i nge Giwacca ni, Bed bene vice chairman. I nge mwaka aryo, giloko dong an adoko chairman. Ticce obedo dwong kite ma nongo aneno ambassador owaco. Atiyo ki eni kono pi mwaka mene ya pe dong angeyo maber. Omera Bishop McLeod Baker, An alwonge en omera, angeyo pingo wabedo kwede kare ducu. Kadi bene obino i gulu kany, bino, awaco bote ni, Gin eni, ot eni megi. Kadi an pe, an atye, bin mere idony adonya, dony iye kunu. Buti, anyuto en bot bene padi ma gubedo kweda ni eni omera, myero wugwoko en, kadi an pe kany, wugwoko en maber. Aloko bene bot lutedo, wunen en, ka wan peke, wugwoko en maber. Eni yo ma wan wabedo kwede nio wa kombeddi, nio wa kombeddi. Ci yo eni tye yo ma pire tek ni warwatte kumeno, waribbe kumeno, wabedo kaka Acholi, dano ma Rubanga maro matek. Rubanga maro Acholi adada. Wamedde ki tic mabeco i kinwa, kite ma an abedo ka neno, abedo ka winyo, abedo ka bene ka tic i kinwu. Apwoyo, apwoyowu me maro an. Dano mukene gulok ki doggi ni wa. Acoyo following more or less what was here. Ki kony pa Lacwec aye me dyere ki cwinya ducu pi laro paco i te bolo me roco paco. Aye me temo kunu me teno kwot Ki lutela dini, LP, that is I start with them, ki rwodi, ki ludito kaka, ki ludito lutela me ayera, ki mege, ki wege bene, aco kany, ki bulu, ki ngini ngini, ki lwak me Acholi ki dano ducu labongo apokapoka mo keken. Aye me cung matek macalo latela dini ka tic dyewor ki dyeceng i lweny man ma ojemo laro Acholi ki i to paco. Apwoyo, apwoyo. Wagamo kin man ni eyo obed kumeno, obed kumeno. Wapwoyo wonwa Archbishop mi lok mabeco ki mi kwonge bene. Wan dul mapapat wacwako ni eyo obed kumeno. Ma peya wanongo lega me giko yub, mami abilega alega wek alwong ambassador me pwono wan weng ki me pwono jo muminwa kabedo. Ladit ambassador macego cego apwoyo. Ka jo ma peya guneno. Website dong tye, tye i screen, ci nicak ki ceng tin wutwero nongo ngec mogo kun a ki i website kenyo. Ominwa Permanent Secretary, Office of the President, Ladit Alex Okello omiyo mot madit. En opoto i bar ki million me peke ento oweko dwan ni eni-ni opwoyo tutwal. Kany dyekal ma watye iye-ni, gang ma watye iye-ni, man watoto ma tye i Gulu ma gu ci pwoc madit tutwal bot lutela me watoto. Yubbi ene ni ma wao do i dyere ka wabimedde kwede nge mato pii. Amito jo ducu ma gin tye lumemba onongo ladit tiyo matek adada me yubo yub matin. Gin aye bene gitye ka tic dyewor ki dyeceng me yubo yub me gure me pong dwongo me mwaka-ni. Wapwoyowu adada, wapwoyowu tutwal. Pwocca me agikki dong cito bot ludito ma gukwanyo kare me bino me bedo kwedwa, me nywako nenogi kwedwa, me kwongo lutela, ki me miyo laa i yub man. Wapwoyo adada ki wun ducu ma wubino. Wapwoyowu. Lacwec omediwu gum ki kero ki yotkom i wot man ma wacako wang ma wacobo. Wapwoyo tutwal. Apwoyo. Ber, wapwoyo. Wao do i ca me lega. Honourable Geoffrey Okello kom lok en bene odyere me keto million apar en tye tung kanyi. Oro kuman wabimako cal ki kany ci legana dong tye ni luditowa ni ki jo eni Wuayo wubino wuribbe ki luditowa ni wabicung kany wamako cal. Meno dul me acel. Dul me aryo, luditowa ni ki jo man ane okwonge gibimako cal. Me adek, luditowa ki wan eni weng waromo rye nyime kany ki kanyi ci nongo oromo. I nge eno ni wacito ka nongo pii amata. Apwoyo. Kamera man bino iyubwa. Alego ni Honourable Geoffrey tel wi jo mubedo kenyo ni me bino kany. Kit ma gitye wot bino, ayela pe, amito waco ni wan bene ludor yub watemme ki tekwa me gwoko cawa, ento pe olare. Wutimiwa kica ka wanyono tyeni. Ber wapwoyo atamo ni eni olengeo ladit Chief Justice watye lego ni idire manok Archbishop odire manok ladit olar tur odire manok ka jo mukene bene romo goyo piny ayela peke. Abic, angwen, adek, aryo, acel, jero gurup eni otumo wapwoyo. Jo man anen gukwonge, jo man anen gukwonge ni gubin, jo mukene romo cung bene ki i nyime piny kany. Jo man anen wakwonge ni wabin anyim. Wapwoyo. Okay. All right. Abicako kwan, abikwano dong kubedi. Abikwano cakke i abic. Cakke i abic me o i zero. Abic, angwen, adek, aryo, Edward pe atye neni, acel. Atamo ni watyeko apwoyo. Ki dong wan mukene ni weng wapwoyo, wapwoyo binowu, wapwoyo matek, wapwoyo. Naneno abedo ka waco ni pii amata tye. I ot madit ca ni wan weng watye mitte kunnu.